Eelmise aasta lõpus valmis tuumaenergia töörühma raport selles osas, et kas, kuidas ja mil moel kaaluda Eestis tuumajaama potentsiaalset rajamist ja selle otsuse peab ühel hetkel tegema Riigikogu. See juures ma täpsustaks, et otsus ei ole mitte, et kuhu mida rajada, vaid otsus on, kas põhimõtteliselt tuumaenergiat Eesti energiaportfellis kaaluda. Siis otsustasimegi tuumaenergia töörühma või toetusrühma, tuumaenergia Riigikogus oleva toetusrühma poolt korraldada siis sellise esimese informatiivse seminari, kus meil on täna ka erinevad ettekandjad esialgu, mõttega just anda nii Riigikogu liikmetele kui asjast huvitatud osapooltele esimene selline sissejuhatav tutvustus. Esiteks, mida töörühm uuris, mis on selle järeldused ja siis ka erinevaid vaateid siis peegeldustena sellele, et nii kohaliku omavalitsuse poole pealt vaadet, võimaliku arendaja poole pealt vaadet, ka skeptikute poolset vaadet, et luua siis see esimene arutelu platvorm võimalikult avatud ja ühtse arutelu jaoks. Eesmärk ongi, et tuumateemasid ei saa arutada või ei tasuks arutada nii väga võrd emotsioonide pealt, vaid see peaks olema avatud arutelu, kus vaadatakse üle kõik erinevad vaatenurgad, arutatakse need läbi faktipõhiselt ja seejärel on võimalik kujundada oma arvamus sel teemal. Ja tänane päevakava ongi siis niimoodi, et praegult annan teile siis üldised juhised, mis on meil tänane plaan. Seejärel esineb meile Anna Bradford, kes on siis rahvusvahelise aatomiagentuuri esindaja, rääkimaks siis sellisest üldisest tuumaenergiaohutusest, jäätmekäsitlusest ja muust. Seejärel annab Reelika Runnel Kliimaministeeriumist ülevaate töörühma raportist ja selle järeldustest. Siis Ainar Sepnik esitab siis kohalik omavalitsuse vaadet. Seejärel Madis Vasser keskkonnaühenduste kojast esitab siis sellist võib-olla vastasvaadet või ütleme teissorti vaadet, et kuidas seda käsitleda. Seejärel Kalev Kallemets Fermi Energiast räägib ühe võimaliku arendajana, mis võiks olla vaade siis tuumaenergiale, miks seda vaja on, kuidas. Siis teeme väikse kohvipausi, millele järgneb siis parlamendi erakondade debatt ja arutelu kuuldu ja üldiselt tuumaenergeetika Eesti Energia tuleviku osas. Ja üritame siis lõpetada veidi enne kella 2, sest siis hakkab meil täiskogu istung. Et see on selleks piiriks täna. Aga samal ajal, kui meil on siin saalis inimesed, kes saavad küsida küsimusi, on meil ka võimalus küsida küsimusi kõigil, kes seda vaatavad ka otse ülekandes või ka saalist, et võib ka saali küsimused püsti panna Slidosse. Slido ühenduse andmed on siin olemas, need peaksid korduma ka ettekannete vahel, et on võimalik siis sinna küsimusi püstitada. Üritan teha niimoodi, et iga ettekande järel vähemalt kaks küsimust küsida ühe saalist, ühe Slidost, kui vähegi võimalik. Üritame siis ajakavasse niimoodi ennast ära mahutada. Aga, et ajakavast ka paremini kinni pidada, siis ma pikemalt siin ei jutusta hetkel, vaid kutsun hoopis siia. So I would like to invite Anna Bradford from the International Atomic Energy Agency to give her overview. Please, Anna. Thank you and good morning. Thank you for inviting me here today to talk about nuclear safety and waste management, as well as the agency's activities to support our member states in these areas. A little bit of my background, I'm originally from the United States. I have a bachelor's degree in mechanical engineering and a master's degree in environmental engineering. After I graduated, I worked for an engineering consulting company that supported US government nuclear project cleanup. And then I went to the U.S. Nuclear Regulatory Commission, which is the regulatory body in the U.S. of the civilian use of nuclear materials. I was there for about 21 years, and when I left, I was in the area that I oversaw the area of licensing new reactors, such as small modular reactors, as well as large reactors like the AP1000. And then I've been at the International Atomic Energy Agency for the last 2.5 years
In mainly the same area. My division is the Division of Nuclear Installation Safety. And so as you can tell from the name, we oversee safety in all types of nuclear facilities and help our member states with that. So I'm going to talk a little bit about that today to give you some of the details on what we do and how we can assist. So our role at the agency overall to promote the safe, secure, and peaceful use of nuclear technologies and applications. I'm going to talk today about nuclear safety in general, the role of the IAEA in the global nuclear safety arena, what are our safety standards and how are they used and how do we develop them, the peer reviews and advisory services that we can offer to our member states to assist in a wide range of areas. I'll touch on international legal instruments that support safety globally, talk a little bit about what goes into the regulatory framework when a member state wants to develop or has nuclear power, and talk for a few minutes about spent fuel and waste management because, of course, that's always an important consideration. So this is the department within the agency, excuse me, that I am from. That's the Department of Nuclear Safety and Security. We are focused solely on safety and security. We are not promotional of nuclear power. We don't advise countries whether to undertake a nuclear power program or not. We are only focused on the safety of that process and of the facilities. And within this department, there are five divisions. The first one at the top, Nuclear Installation Safety, that's my division. Then we also have divisions focused specifically on radiation waste and transport safety. We have a division focused on nuclear security. We have the Incident and Emergency Center, which is, of course, the center that reacts when there's an issue and there needs to be communications and focus paid to it. And then we have a coordination officer that helps coordinate all these activities to make sure we're all working together well. And lately, we've also had team members that are assisting Ukraine. And then we have also team members that are looking at the radioactive water release as a result of the Fukushima accident. So these are all the sort of overall areas that we're involved in within my department in the agency. So what is nuclear safety? This is defined in our IAEA glossary, and the definition is the achievement of proper operating conditions, prevention of accidents, and mitigation of accident consequences, resulting in the protection of workers, the public, and the environment from undue radiation risks. And so the fundamental safety objective, and to put it in more layman's terms, is just protecting people and the environment from the harmful effects of ionizing radiation. And the role of the IAEA, we have a variety of activities that support the achievement of high levels of safety globally. We assist with the implementation of legal instruments, such as conventions on nuclear safety. We are responsible for developing internationally recognized safety standards, which I'll talk more about in a few moments, as well as the implementation of those safety standards. We provide a wide range of support and assistance to our member states in developing their safety infrastructure or maintaining or improving their safety infrastructure for those member states that already have a nuclear power program. We assist with the exchange of regulatory and operating experience because, of course, it's very important to learn from others that have gone through something similar. And we facilitate stakeholder engagement, communication, and public understanding. I'm going to touch on many of these areas, such as the peer reviews and the advisory services and capacity building. So the IAEA safety standards, you may be familiar with these. Our statute authorizes the agency to establish or adopt safety standards for the protection of health and to minimize the danger to life and property. And these safety standards are binding for the agency itself, because we also handle nuclear materials and do activities in the field, so we have to follow our own safety standards for safety. And then we also use the safety standards when we do things like peer reviews. The member states, they can use the safety standards to the extent that they prefer. Some of them adopt our safety standards almost word for word. Others reference them in their own regulations, but make some additions or some changes. But most of our member states, I would say, use our safety standards as a basis for their own regulatory program. And how do we make sure our safety standards are up to date? About every 5 years, we review our
our safety standards to ensure that they don't need to be updated, maybe to reflect experience, things we've learned in the use of those safety standards, or maybe evolving knowledge such as small modular reactors or development. So about every 5 years, we look at them to see if they need to be updated, and if so, we start the process of updating those. At the moment, we have about 132 published safety standards. We have 10 new ones under development as of earlier this year. The figure on the top right is, maybe you've seen this, this is a graphic that shows all of the safety standards. Of course, you can't read this here, but it just it groups them into various areas, such as waste storage or nuclear installation safety. And then at the bottom, it shows the hierarchy of safety fundamentals, safety requirements, and safety guides, which I will talk about in a moment. So I mentioned that the fundamental safety objective is to protect people and the environment from the harmful effects of ionizing radiation. The document on the right is our fundamental safety principles. This is the overarching principles and objectives that we use that sets the framework for all of our safety standards. And there's 10 principles within this fundamental safety principles document. It's not a particularly long document because it's at a very high level, but then the other 131 documents that I mentioned all support the principles mentioned in this document. This document was developed and endorsed by several UN organizations. It's not just the IAEA. For example, Euratom was involved in the development and has endorsed this, as well as the World Health Organization and some other organizations like that. So this shows, I hope, no? For some reason, principle one, there is a principle one. For some reason, it's not showing up on this slide, but principle one is the prime responsibility for safety rests with the person responsible for the facilities, which we would usually call the licensee. So the person who's using the nuclear materials or operating the nuclear facility are responsible for the safety of that facility. They cannot delegate it to somebody else. They are responsible. Principle two talks about the role of the government. In the longer terms, it says an effective legal and governmental framework for safety, including an independent regulatory body, must be established and sustained. And then, as I said, we have other documents that tell you how you can do this. What does the regulatory body need to be able to do? How can you go about establishing such a regulatory body? Number three talks about leadership and management for safety. Effective leadership and management for safety must be established and sustained at the highest levels of the organization and throughout the organization. So, like I mentioned, everything else that we talk about in our safety standards are related to these. This is a very interesting document. I recommend it to you if you want to take a look. As I said, it's not particularly long, but it lays out all the important principles that the IAEA believes need to be there to have a safe nuclear program. So how can we support our member states in achieving or maintaining high levels of nuclear safety? One thing we do is a peer review or advisory services, and these have to do with the application of safety standards. So for example, an integrated regulatory review service is a peer review service that we do. We get experts from member states, so this is why it's a peer review. We would come with maybe 20 experts in various technical fields, go to one of the member states, spend about 2 weeks there looking at everything they've done, and then generate a report of our independent assessment of how that member state is doing in relation to how in conformance with our safety standards they are. And then we give that report to the member state, and then they can use it to make adjustments or improve, or they can ask us to come back in a few years and assess them again. They can ask us to provide training. Perhaps they were lacking in one area and they could use some assistance, so maybe as a follow-up activity, we would go and provide some assistance to them. So the one I just mentioned was just the IRRS, the Integrated Regulatory Review System, but we also have peer review services related to waste management. That would be our Artemis reviews. Operational safety, we do operational safety review teams at specific nuclear power plants, so not a member state regulatory framework in general, but a specific nuclear power plant. We can go there and look at their how they're addressing safety, their leadership and management for safety, are they actually applying these things? We also do missions to research reactors in our member states, as well as education and training. And of course, I already mentioned the Ukraine and the Alps Fukushima. And as in the bottom right, you can see the picture of the Artemis peer review that we recently did to Onkalo in Finland to look at their deep geologic repository.
So in 2023, we conducted over 60 safety-related peer reviews and advisory missions, and this is a very important part of what we do. So capacity building, of course, you need to be able to maintain the competence of your staff and of your organizations in these areas of safety, and that's something that we can assist with. We want to make sure that the capacity is sustained and member states have adequate programs in place for building capacity in nuclear safety consistent with our safety standards. And the umbrella approach, which is shown here, we believe that building and sustaining capacity is a systematic and integrated approach that includes education and training, human resource development, knowledge management, and knowledge networks. And in 2023, the agency conducted over, just in our area of the nuclear safety, conducted over 150 safety-related capacity building activities such as workshops, training courses, seminars, webinars on a wide range of topics. For example, we provided workshops on the siting of nuclear installations, how to determine if a site that's being considered for a nuclear power plant or other facility is appropriate for that facility, to discussing how to share knowledge in general, to training people how to use our incident reporting systems at the agency. We also support our member states in applying the international legal instruments that they have signed up to. So for example, the Convention on Nuclear Safety, which Estonia is a party to, we help implement that. So for example, in March 2023 was the review meeting that's held every 3 years for the Convention on Nuclear Safety. The signatories to the convention, they come to the agency in Vienna for about 2 weeks. They do peer reviews right then and there of each other's nuclear program and provide feedback, suggestions, and recommendations on what can be improved. And then at the end of that 2 weeks, there's a report that's issued by everyone in attendance, which is about 900 people, so it's consensus of everyone in attendance and the member states in attendance on what are the areas that member states should focus on to continue to improve nuclear safety. And then we also have something similar on the safety of spent fuel management and safety of radioactive waste. And then we have codes of conduct on radioactive sources as well as research reactors. So I'm just showing these as another tool that is used to maintain and promote nuclear safety and that the agency helps for the implementation. So a regulatory framework for nuclear power, I apologize for the structure here. I see it's not showing up normally on the screen. But so a regulatory control has to be established over all facilities and activities where safety is concerned. This is a basic tenet of the IAEA safety standards. And there has to be an adequate demonstration of safety and compliance with legal and regulatory requirements. And what goes into that? There should be a nuclear law establishing the goals and objectives. There should be an independent regulatory body. There should be regulatory requirements that consist of regulations and guides, a clear and understandable licensing process for licensees and the regulatory body to use. And then, of course, there should be inspection and enforcement as part of the implementation of these regulatory approaches. So we have many standards on regulatory framework. How do you build a regulatory framework? How do you maintain it? How do you improve it? You can see some here on the screen. For example, licensing process for nuclear installations, as well as establishing the safety infrastructure for a nuclear power program. So as I said, we promote and support the establishment of comprehensive regulatory frameworks to ensure the safety of nuclear installations throughout their lifetime. So that's from siting to construction to operation to decommissioning to waste management after those facilities have been decommissioned. Safety applies during all of those stages, and we have safety standards for all of those stages. I just wanted to touch for a minute on long-term management of spent fuel and waste. Of course, this needs to be considered ideally from the very beginning of the thoughts of a nuclear power program. You can see on the left side that spent fuel is typically stored for a few years. Some countries decide to reprocess it. Some decide to go for long-term storage or perhaps disposal. I'll talk about each of these steps and further slides, but I will just say reprocessing or not is a national decision. Some member states do go down that route and some do not, and there's multiple aspects to that decision. So spent fuel maintenance, once the spent fuel is
used, it's been used in the reactor, they're ready to discharge it. It's typically kept in a cooling pond for several years, maybe 5 to 10 years at the reactor site while it cools down and the radioactivity decreases. And you can see at the bottom here some of the safety standards we have that apply to this. Typically, then it goes to, I apologize again for the way it looks on the screen, but typically then it can go to long-term storage, such as dry storage, where it would be stored while it further cools down, or perhaps while a long-term disposal facility is being decided on. And then disposal, of course, is the long-term, we believe, the safest issue. A lot of member states are choosing deep geological disposal as a suitable alternative. There are different concepts of this disposal. Some of them are horizontal, some of them are vertical, perhaps borehole disposal or something like that. And as I mentioned, you should start thinking about this ideally as early as possible when thinking about nuclear power program so that the safety can be demonstrated during the construction and very long-term operation of spent fuel disposal facilities. As you probably know, a few countries are well advanced in this and licenses have been granted. Others are at a more beginning stage. And of course, an important part of this is stakeholder and public involvement, and acceptance is really a major component of a nuclear power program in general, but also spent fuel management. And again, you can see in the bottom right-hand corner here, one of our safety standards that applies specifically to disposal of radioactive waste. So what are some of the IAEA's recent activities in Estonia? As you know, we recently conducted an integrated nuclear infrastructure review, an INEAR mission. In 2019, we also did the Artemis mission that I mentioned, which is Integrated Review Service for Radioactive Waste and Spent Fuel Management, Decommissioning, and Remediation. And in 2019 was a follow-up mission to the Integrated Regulatory Review Service, which the original mission was requested or performed in 2016. And I would like to commend Estonia for requesting these missions because it shows that you want to improve, you want feedback from independent sources so that this kind of the culture of nuclear safety and continuous improvement is supported. So the INEAR mission itself, just a moment on the regulatory framework related recommendations or perhaps suggestions that came out of that report. One of the main conclusions was that Estonia needs to give further consideration to the development of its legal and regulatory framework. I think that's sort of commensurate with where you are now in the thinking about whether to develop a nuclear power program. And then the report had 6 recommendations, 2 of which are regarding the regulatory framework specifically. Estonia should further analyze the risks and benefits and the implications of having 2 acts that establish the legal framework for safety, security, and safeguards, and define the responsibilities and functions for its future regulatory body, as compared to having 1 comprehensive nuclear law. And Estonia should determine an appropriate position of the regulatory body in the governmental structure to ensure its independence with the necessary mandate to define the final conduct of the regulations. Independence of the regulatory body is something that is very prominent within the IAEA safety standards, and we take it very seriously. I will say that during the INEAR mission itself, one of my staff from the safety division participates. So this is coming straight out of the senior nuclear safety expert that participated in the mission. So just overall, I would like to say that a decision to embark on a nuclear power program, it represents a long-term commitment to safety, certainly. It requires national and organizational infrastructure that will remain effective for the duration of the program, which can be decades, including the regulatory framework, waste management, and decommissioning. And of course, the IAEA will continue providing support to its member states that are embarking on nuclear power programs by providing guidance and recommendations by its safety standards and other technical documents, and also by conducting peer reviews and advisory services as requested by the member states throughout the life cycle. So thank you very much. I was very happy to go over that, and I'm happy to take questions. Jaa, kas on kohe saalis küsimusi? Madis. Thank you very much. On waste management, what's your position on this concept of rolling stewardship? So not burying the wastes, but just basically managing them indefinitely. Mm-hmm. What's the pros and cons of that? I think there are definitely pros and cons to both. I think that some member states might not have the correct kind of geologic,
I'll call it infrastructure, but geological structure within their own country, maybe to have a deep geologic repository. So perhaps in that case, above ground long-term storage would be better. But I think in general, permanent disposal is the preferred option. But in terms of technical pros and cons, it's pretty specific to the member state itself. But I can perhaps give you more information on that in reference to one of these documents, if that would be helpful. Kas on veel küsimusi saalist? Kuna Slidas hetkel küsimusi ei ole, siis ma saan anda saalile rohkem võimalusi. If not, then I'll ask myself. So currently, how many countries are in a similar state contemplating as new nuclear? Not yet having a nuclear program, yeah, but contemplating it. Many. I don't have the exact number. I don't know if Aline, do you know the number of, or Eric? I would say about 26 countries. 26. So about countries. 26 countries. So we are. In your process, but more also. Yeah. We have about 26 countries in the INIA process itself, so declared, and where we follow like we did for Estonia. But we have more than 10, 15 countries considering also entering into this process. So that's Aline Desclézeaux. She's another director from the International Atomic Energy Agency. So we are not alone in this process. Oh, absolutely not. No, absolutely. There is a very wide spectrum of member states in various states of a nuclear program or consideration of a nuclear program. There are some that have had research reactors for decades and only want to have research reactors, but there are those who have research reactors who are using that as a first step to move towards a nuclear power program. So there's definitely a wide spectrum of progress. Rain Epler? Yeah, thank you. In terms of this, one of the recommendations regarding the regulatory body and its position in the, let's say, public structure or governmental structure, what's the best practice in your opinion? What's the suggestion there in terms of subordination and its position in the, yeah, overall state structure? Yeah. Thank you. This is, I mean, of course, different member states do it differently. Ideally, as I said, the regulatory body would be very independent, meaning separate from the promotional side of the government. So if I use the United States as an example, because that's the one I'm most familiar with, there's the Department of Energy, which invests in and promotes nuclear power, and there's the Nuclear Regulatory Commission that oversees and is completely dependent from the Department of Energy. It doesn't matter to them if is there nuclear power or not. What matters to them is if there is nuclear power, it is completely, not completely, it is very safe. So in my mind, that independence is very important, and as long as it's located somewhere in the government that provides that independence, that's what the IEA would recommend as a best practice. Veel küsimusi? Madis again. Do you know, or do you have any examples of where EIA has given like a negative assessment of a country, and what's the lessons there? Not a negative assessment, but I would say in these reports, some countries receive more recommendations and suggestions of areas of improvement than others. It's not our place to tell a member state whether or not to embark on a nuclear power program. That's completely a sovereign and national decision. But we can show the steps that we believe need to be taken so that that is done safely. And we can show areas where we think perhaps improvements are needed. So some will have a few recommendations and suggestions for improvement, and others will have a longer list. So we now also have a question from online. So the question is, what period or what time period or how long time period are you talking about when you're talking about life cycle management of waste until the end? So the life cycle for installations for the, and waste or just for the waste? Just this waste. Is for waste. Just. I mean, so I focused here on the spent fuel, but there's also low level radioactive waste, which of course the lifetime there is much shorter. Spent fuel would need to be managed for hundreds of years. Typically, it's pretty passive. Spent fuel is pretty passive. I think once you have it in a deep geologic repository, it can often be just kind of monitored. It doesn't need to be continuously manipulated, but usually hundreds of years need to be assessed for safety purposes. But actually, this is not where we are in a new territory, because Estonia has this Paldiski repository, which I think we have to end in 2040.
5th century or 26th century or 24th, I don't remember exactly which century, but Estonia already has to take care of that. Nii et Eesti peab nii kui nii juba Paldiski tõttu sadu aastaid tegelema selle tuuma järelevalvega. So in that sense, we are not quite new to the process. We okay. actually have from Soviet era that we have to take care of anyway. So from that perspective, it's not a fully new challenge. But I think we have finished with the questions for now, and I would really like to thank you, Anna, for coming and giving this talk. As I understand, you also gave the final report of the INER mission report to the Minister of Climate just yesterday. So very good to have, very good timing. Thank you. Thank you so much. Thank you again. Always happy to talk about nuclear safety, and if anyone would like to reach out to me to have a more specific conversation, I'm happy to do that, so thank you. Ja tõepoolest, kui kellegil on küsimusi, mis jäid veel küsimata, siis Anna on olemas siin täna, et saab ka kohvipausi ajal küsida, ja online, kellel on küsimusi, võib neid alati delegeerida, kas näiteks minule, ma saan edastada Annale või edastada Anna kontakti. Aga lähme edasi. Ja järgmine ettekandja on Reelika Runnel, tuumaenergia töörühma koordinaator, kes siis annab meil ülevaate raportist. Nii, aitäh. Mina olen Reelika Runnel, olen riikliku tuumaenergia töörühma koordinaator ja töötan kliimaministeeriumis nõunikuna. Kiirguse ja tuumaohutuse osas on mul valdkondliku töökogemust kokku peaaegu 17 aastat. Et sellest küll viimased 2,5 aastat on siis sellised intensiivsemad tuumaenergia küsimusega tegelemise aastat. Et seal hulgas olen olnud ka nii-öelda rahvusvahelisel tasandil siis tuumaenergia ja tuumaohutuse ja ka tuumarelvastumise teemadega tegeleja. Et olen kokku üle 3 aasta olnud siis Eesti välisteenistuses Eesti eriisindajana ÜRO rahvusvahelise aatomienergia agentuuri juures Viinis. Aga lähme siis töörühma aruande juurde. Et kõigepealt sellest, et millest see töörühm üldse lähtus selle aruande koostamisel. Et töörühmale anti mandaat 2021 aasta aprillis Vabariigi valitsuse poolt, kes siis määras ära, et millega, mis küsimustega ja mis ajaraamis töörühm siis tegeleb. Ja et töörühma ülesandeks sai siis valitsuse poolt see, et analüüsida, kas või millisel juhul saab Eestisse tuumaelektrijaama rajada. Ja meile pandi ülesandeks siis analüüsida seda ainult siis nendest nii nimetatud väikestest moodulreaktoritest lähtuvalt. Siis me ei analüüsinud suurte tuumaelektrijaamade rajamise võimalust. Ja töörühm võttis siis analüüside koostamisel aluseks ka aatomienergia agentuuri poolt koostatud juhendi nimega teekaart riikliku tuumaenergia taristu arendamiseks, mis siis sisaldab 19 olulist tuumaenergia kasutusele võttu analüüsi punkti, mida üks riik, kes selle energia kasutusele võttu kaalub, peab siis põhjalikult hindama. Nüüd, et nendele küsimustele vastused saada, mis püstitati töörühmale nii valitsuse poolt, kui ka sisaldusid siis aatomienergia agentuuri juhendis, et tellis töörühm selle 2,5 aasta jooksul valdkondlikelt ekspertidelt siis analüüsid ja töörühma lõpparuanne ongi suuresti kokku pandud siis nende analüüsi tulemuste pinnalt. Eks siis kuigi töörühma liikmed olid sellised kõrgetasemelised ministeeriumite ja ametite esindajad, siis sisulised analüüsid viidi ikkagi läbi ekspertide poolt, millest enamus olid siis rahvusvahelised sõltumatud ekspertid. Abi saime analüüside osas ka teiste riikide tuumaregulaatoritelt, et üks meie suurimaid nii-öelda koostööpartnereid oli Soome tuumaregulaator STUK, kes meile ka paar analüüsi tegi ja kes meid selle protsessi vältel siis nõustas. Et lisaks siis aatomienergia agentuurile, kes
kes oli protsessi kaasatud algusest peale ja kelle juhenditele siis kogu see protsess ka suuresti tugines. Ja analüüsisime siis ainult nii-öelda tuumaenergiast küsimusest lähtuvalt, et kuna tegemist oli siis tuumaenergia töörühmaga, et meie eesmärgiks ei olnud ära lahendada kõiki Eesti energiasektori probleemkohti. Et see töörühma raport ei olnud siis mõeldud siis konkureerima Eesti energiamajanduse arengukavaga, mis pakub seda tervikvaadet, vaid katab siis ainult tuumaenergia kasutusele võtuga seotud teemasid. Ja siis nende analüüside tulemustest lähtuvalt nii samuti siis Aatomenergia agentuuri poolt saadud tagasisidele, et oktoobris toimunud inirmissioonil järeldas töörühm, et õigeaegse planeerimise, piisava rahastuse, poliitilise rahva toetuse korral on Eestis tuumaenergia kasutusele võtt teostatav. Et seda siis tõesti siis eeldusel, et on need saavad täidetud need tingimused, mis on tuumaenergia kasutusele võtuks vajalikud. Ja tuumaenergia toetaks meie 2050 aasta kliimaeesmärkide täitmist ja ka pikaajalise varustuskindluse tagamist. Aga mida tuumaenergia töörühm siis ka rõhutas, et kuna see tuumaenergia kasutusele võtt ühes riigis, kus puudub varasem vastav kogemus, on pikaajaline protsess. Ja et selles protsessis on ka sellist veel asju, mis ei ole päris kindlad, et on sellist ebamäärasust, siis ei tohiks kindlasti selle tuumaenergia ootuses edasi lükata juba planeeritud taastuvenergia projektide arendamist ja et taastuvenergia arendamisega tuleb jätkata planeeritud mahus ja suurendada taastuvenergia osakaalu. Et tuumaenergiast räägime me ikkagi pole 2030. aastate teises pooles, aga et see ei ole kindlasti selline imerelv kõigi energeetika valdkonna probleemide vastu. Et tuleb paraleelselt arendada ka taastuvenergiat ja tuumaenergia oleks siis sellise roll siis pikas perspektiivis meie pikaajalise varustuskindluse ja kliimaeesmärkide tagamisel. Nagu ma juba mainisin, siis analüüsis tuumaenergia töörühm ainult väikeste moodulreaktorite kasutusele võttu. Rahvusvaheline Aatomenergia agentuur defineerib moodulreaktoritena siis üldjoontes kuni 300 megavattise võimsusega reaktoreid, mida siis on ideekohaselt võimalik toota tehases need komponente ja koha peal tarnitakse ta juba suures valmidusastmes ja koha peal siis asukohas toimuks siis selle jaama monteerimine. Eks kuigi väikeseid reaktoreid on arendatud ka minevikus, arendatakse ka praegu, siis nende moodulreaktorite puhul on tegemist siis sellise uue kontseptsiooniga, et kus tegemist ei ole enam sellise koha peal käsitööna valmiva nišitootega, vaid sellise standardse lahendusega, mille siis ehitusaeg koha peal on lühem, nii samuti ka siis loastamise pool, et saab kopeerida teiste regulaatorite varasemat kogemust antud reaktori loastamisel. Et siis ta tehnoloogialt võivad olla väikereaktorid, väikesed moodureaktorid, siis olemasoleval tuumatehnoloogial põhinevad või siis uuel nii nimetatud neljanda põlvkonna lahendusel, mis kasutavad alternatiivset jahutust sulasoola kaasinäol, et kuid turu küpseks käesoleva kümnendi lõpuks saavad siiski olemasoleval vesijahutusega tehnoloogial põhinevad reaktorid. Kas siis survevee reaktorid, keevavee reaktorid, millega on maailmas ka tegelikult enim kogemust selle tehnoloogiaga. Et see on tuumaenergia kasutamise algusaegadest kasutusel olnud ja töörühma soovituseks oligi, et Eesti, kes et kui me seda teed läheme, et tuumaenergia kasutusele võtuga jätkame,
et siis peaksime me valima endale ikkagi esimeseks reaktoriks sellisel tehnoloogial põhineva lahenduse, millega on piisavalt kogemust, mille kohta on võtta meil naaberriikidest piisavalt oskusteavat ja millele on tagatud ka kütuse ja vajalike varuosade tarne kindlus. Ja selle kütusel on väga oluline roll, et tegelikult Euroopa Liidus on ette nähtud, et tuumareaktoritel peab olema kütus võimalikult kätte saadav erinevatest allikatest, erinevatelt tarnijatelt. Kahjuks enne Ukraina sõja algust sellele tuumareaktorite käitajad ja riigid väga palju tähelepanu ei pööranud. Ning mitmed Euroopa Liidu liikmesriigid on sõltuvalt Venemaal toodetavast kütusest. Et kuid nad said oma selle õppetunni, aga et tegelikult on Euroopa Liidus siis nõue, et sul peab olema seda kütust võimalik hankida erinevatelt tootjatelt, tarnijatelt. Ja et see kütuse kättesaadavus on ka üks oluline küsimus reaktoritehnoloogia valikul. No sellel uuel moodul põhisel lähenemisel on esimesed reaktorid kasutusele võetud Hiinas ja Venemaal. Meile tinglikult sobivaks peetavad referentsreaktorid alustavad tööd käesolev kümnendi lõpus. Näiteks üks reaktor Kanadas on Ameerika Ühendriikides arendusi ja ka mitmed Euroopa riigid ta juba avaldanud soovi ja teinud plaanid nende väikereaktorite kasutamiseks nii pea kui võimalik. Aga et konkreetne tehnoloogia, mis siis Eestis kasutusele võetakse, et see siis selgub asukoha valiku protsessi käigus, et riigi eriplaneeringu käigus, et arendaja poolse taotluse alusel esitatakse siis ka siis kasutusele võtta soovitav tehnoloogia, mille ohutust ja sobivust siis peab hindama tuumaregulaator. Siis asukoha valikud saaks alustada olemasolevast õigusraamistikust lähtuvalt, kuid seda asukoha lõpliku asukohta kinnitada ei saa ennem, kui ei ole loodud meil vastavat riigiasutust, et kes on siis võimeline selle tehnoloogia, selle asukoha ohutust kinnitama. Aga kui me asukohtadest juba rääkisime, et siis tegelikult töörühm maatas ka, et kas Eestis üldse on selliseid piirkondi, kuhu oleks võimalik geoloogilise keskkonnatingimusi arvestada siis tuumaelektrijaama rajamine. Ja selgus, et Eestis on tegelikult 16 piirkonda, mis teoreetiliselt siis võiks sobida tuumaelektrijaama rajamiseks. Nendest 16 piirkonnast ühe välistas siis kaitseministeerium riigikaitselistel põhjustel ja ülejäänud 15 osas viidi lisaks siis läbi ka sotsiaalmajanduslike mõjude analüüs. Ja et sealt siis soovitati, et jätkata asukoha uuringutega täpsemalt neljas piirkonnas, et kus siis lisaks sobivatele geoloogilistele keskkonnatingimustele oleks tuumaelektrijaama rajamisel ka regionaalarengu selle mõõde. Ja kus see siis toetaks ta piirkondlik majandusarengut ja aitaks seda piirkonda siis järgi majandusarengus. Et nendeks oli siis läänerannikul Varbla piirkond, põhjarannikul Loksa, Kunda ja Toila piirkonnad. Et piirkondade nimetused on tinglikud, sest et kui me praegu vaatasime ainult piirkondi, et mitte konkreetseid asukohti, et siis mõned need piirkonnad on üsna suured, et näiteks Toila piirkond läbib viit erinevat omavalitsust, et nendes nimetustes siis ei maksaks väga kinni olla. Aga täpne asukoht, nagu ma tegelikult eelnevalt mainisin, et siis selgub riiki eriplaneeringu käigus. Ja tegelikult vaatasime ka siis juba neid sellele Eesti kaardile otsa ka sellest aatast, et nii nagu Anna Bradford mainis, et
et see jäätmete lõppladustamine, et põhjus, et miks mõned riigid hoiavad praktiliselt nii-öelda lõputult endal seal vaheladustamisel, et kui tõesti riigis need geoloogilisi tingimusi ei ole, kuhu seda lõppladustuspaika teha, et siis see on üks väga oluline küsimus, et millele peab olema vastus juba ennem, kui me teeme selle otsuse, et kas me tuumaenergiat kasutama hakkame või mitte, sest et kogu elutsükkel peab saama kaetud ja et ennem kui tuumajaama rajama hakkame, peab olema selge, et mis saab sellest kasutatud kütusest ja tuumajaamas selle eluaja lõpus. Ja vaatasime ka siis paralleelselt ka Eesti geoloogia sobivust siis lõppladustamiseks. Ja et leidsime, et neid Eesti geoloogia on sobiv geoloogiliste lõppladustuspaikade rajamiseks ja et neid kohti tegelikult on Eesti peal rohkem kui tuumajaama rajamiseks sobivaid piirkondi, aga ideaalvariandis, et need võiksid siis olla samas asukohas või võimalikult lähestikku, et mis lihtsustaks ka siis nii-öelda seda jäätmete transporti ja ka nii-öelda seda asukoha valikut. Neid radioaktiivseid jäätmeid tekiks nii-öelda sõltuvalt siis tehnoloogia valikust, et ligikaudu 12 tonni aastas ühe 300 megavattise reaktori kohta. Ja kui me arvestame tuumaelektrijaama elujaks 60 aastat, et siis 60 aasta peale kokku oleks kasutatud tuumakütus siis 720 tonni. Ilma nii-öelda pakendamata või nii-öelda puhtal kujul oleks oma mõõtmetelt sarnane või võrreldav umbes kolme suure merekonteineri suuruse kogusega. Pakendatult muidugi nii-öelda rohkem. Ja jäätmete puhul kehtib see reegel, et saastaja maksab. Ehk et siis need ei tohi jääda, et riigi tulevaste põlvede kanda see kohustus, vaid et riik peab looma fondi, kuhu kogutakse siis tuumajaama operaatorilt makseid jäätmete lõppladustamiseks ja jaama lammutamiseks. Ehk siis see on selle tuumajaamas toodetava elektrihinna üheks osaks. Et see on sinna siis arvestatud, et see jäätmete käituse dekomissioneerimise fondi tasu. Ja nende, sealt on siis fondist on võimalik teha siis jaama eluaja lõpus neid tagasimakseid, mille eest siis ka see operaator ise ehitab valmis need lõppladustuspaigad ja lammutab selle jaama siis ära. Et lõppladustamise osas on siis valikuteks sügavgeoloogiline lõppladustuspaik sarnaselt nii-öelda Soome-Rootsi näitele. Arendatakse ka puurauk tehnoloogial lõppladustamist, mis on sobilik siis väiksema jäätmekoguse jaoks. Aga arutelud käivad ka regionaalse lõppladustuspaiga rajamise ümber Euroopas. Kahjuks need küll alati nii-öelda taanduvad sinna, et kelle territooriumile see teha. Sest et mitmete väikeste tuumaprogrammide puhul, et on selge, et ei ole võib-olla mõistlik, et igal riigil on oma lõppladustuspaik, et kuigi nii-öelda rahvusvahelised kohustused seda ette näevad, aga riikide kokkuleppel on võimalik leida ka nii-öelda regionaalseid lahendusi. Ja on valikuks ka kasutatud kütuse ümbertöötlemine. Et seni on seda võimalust kasutanud valdavalt nii-öelda tuumarelva omavad riigid, sest seal on mõningaid nii-öelda problemaatilisi aspekte tuumarelvastuse seisukohast lähtuvalt, kuna selle protsessi käigus eraldatakse siis kasutatud kütusest plutoonium. Aga Eestile nii-öelda soovituseks oleks ikkagi, et jätta õiguslikult vähemalt selleks võimalused lahti. Et kui tulevikus siis osutub see nii-öelda majanduslikult otstarbekamaks valikuks, et siis kindlasti tasuks seda kaaluda ja et oleme töörühma poolt seda võimalust ka analüüsinud. Et Eesti jaoks oleks võimalus siis seda kasutatud kütust ümber töödelda Prantsusmaal. Aga et tuumaenergia kasutamiseks sellise riikliku võimaldava nii-öelda raamistiku loomisel on hästi oluliseks siis luua sõltumatu asutus, tuumaregulaator või kiirgusohutusamet, kes siis tegeleks lubade väljastamise järelevalvega ja ohutushinnangutega.
Selle kiirgusohutuse ameti saaks luua tänase Keskkonnaameti kiirgusosakonna baasilt, kus meil on juba tegelikult 18 inimest, kellel on sellised valdkondlikud baaskompetentsid olemas. Aga sinna juurde oleks vaja võtta circa 60 uut töötajat, et mitte küll korraga, vaid järk-järgult. Mingitel perioodidel oleks neid töötajaid rohkem, kui on nii-öelda see ehitusfaas ja see aktiivne loastamise periood. Jaama käitamise nii-öelda etapis töötaks siis seal regulaatoris kokku circa 80 inimest. Ja see on koos tugipersonaliga. Et neid tuumavaldkonna spetsialiste oleks kuskil paarikümne ringis. Ja kuna Eestis meil praegu kohe kõiki kitsa valdkonna nii-öelda spetsialiste võtta ei ole, aga kui me soovime, et see regulaator oleks algusest peale toimepädev, tuleb algusaastatel mõningad pädevused välisriikidest sisse osta. Samal ajal, kui me koolitame nii-öelda oma spetsialiste välja, et toimuks siis selline järk-järguline siis üleminek. Selle riikliku raamistiku loomine, õigusraamistiku, tuumaregulaatori loomine, päästevõimekuse arendamine, hariduse valdkonnas õppekavade täiendamine ja selline baaskompetentside loomine läheks riigile maksma alates siis nii-öelda sellest ettevalmistuste algusest kuni jaamas esimese elektritootmise alguseni. Suurusjärgus siis 73 miljonit eurot pluss pääste siis võimekuse kulud. Et pääste võimekuse kulud, kuluhinnang kuks saadi 10-aastase perioodi peale 54 miljonit eurot, mis tehti siis konservatiivsel lähenemisel arvestades suurte üle 1000 megavattiste tuumareaktorite ja ohuraadiuseid ja vajaminevat võimekust. Nüüd siseministeerium on siis ise innanud, et tõenäoliselt on see summa ikkagi oluliselt väiksem. Et me võime arvestada siis sellises suurusjärgus 100 miljonit eurot siis neid ettevalmistuskulusid, selleks, et meil oleks võimalik Eestis tuumaenergiat kasutada. Ja seda eeldusel, et tuumaelektrijaama enda ehitab erasektor. Et riik seda projekti ei rahasta, et riik loob ainult siis selle võimaldava keskkonna. Iga-aastased püsikulud hakkaksid siis olema tuumajama käitamisfaasis kuskil 6,5 miljonit pluss päästevõimekus. Et siin võime öelda kuskil 10 miljoni euro kante aastas. Et mis siis oleks siis see roll, et mida riik peab täitma ja see riigieelarvest vajaminevad vahendid, et tuumaenergia võimaldamiseks. Aga tuumaenergia kasutamine tooks meile ka tegelikult nii-öelda tulu ja riigi nii-öelda tulud tuumaenergia kasutusele võtust ületaksid kulusid juba ehitusetapis. Sest et sellised suuremahulised ehitusprojektid elavdavad majandustegevust ja et juba seal nii-öelda täiendavate maksulaekumiste näol saaksid need tulud kulud ületatud. Ja et jaama nii-öelda käitamise etapis hakkaksid riigi tulud ületama kulusid vähemalt 19 miljoni euro võrra aastas. See eeldusel, et tööle hakkab vähemalt üks reaktor ja et siin on arvestatud siis tulude puhul ainult täiendavad nii-öelda maksutulusid, riigilõivusid ja talumistasusid. Et seda, et millist täiendavad nii-öelda tulu tuumajaama omamine võiks tuua, et näiteks tuumajaam kui satelliitrajatis piirkonnas, mis tooks riiki uusi investeeringuid, uut energiamahukat tööstust, et seda ei ole siin veel tegelikult arvesse võetud. Et tuuma energia kasutamise nii, et läheks siis otsuse tegemisest kuskil circa 11 aastat. Need ettevalmistavad tegevused on nii-öelda pikaajalised. Et lõppkokkuvõttes on selle tegevusega alustamine või mitte alustamine siis riigikogu otsus. Et kui riigikogu otsustab, et tuumaenergia kasutamisele võtt pole vajalik, et siis liigume oma energiavalikutes mõnes teises suunas,
Kui aga siis nende ettevalmistustega, ehk siis selle riikliku regulatiivse raamistiku loomisega tehakse algust, et siis võiks see kuskil 11 aastase perioodi jooksul siis elektri tootmine alguse saada. Et see on üsna selline nii-öelda idealistlik senaarium, et kuna me räägime nendest väikereaktoritest, et kui tuleb nendes projektidest hilinemisi, tasilükkamisi, kanduvad need edasi ka meile. Aga on võimalik teha mõningaid menetlusi paraleelselt ja et kui kõik läheb hästi, et siis võiks see ajakava umbes selline välja näha. Et järgmiste sammudena olekski meil siis vaja alustada positiivse otsuse korral siis regulaatori loomist, õigusloomega, pädevuste arendamist ja asukoha valiku protsessiga. Et nagu ma mainisin, et siis selle riigi eriplaneeringu protsessi ka saab algust teha juba praegu olemasolevat õigusraamistiku arvestades, kuid seda asukohta kinnitada ei saa ennem, kui meil on olemas regulaator ja olemas ka nii-öelda siis need vastavad määrused, mille alusel seda tuumaohutust hinnatakse. Aga jah, et kuna Eestis ei ole veel seda poliitilist põhimõttelist otsust tehtud, et siis hetkel on aeg selliste arutelude ja debattide pidamiseks, sest et nagu ka Aatomenergia agentuur mainis, et tuumaenergia on selline energialiik, et kui sa oled selle kasutusele võtnud riigis, see on väga pikaajaline kohustus, mille riik endale sellega võtab. Et tuleb arvestada siis jah, et sajanditeks meid tegevusi. Et seda kindlasti seda otsust ei tohiks teha kergekäeliselt. Ja tegelikult, et kui ka praegu tehtakse positiivne otsus, et see ei ole hetkel veel nii-öelda selline rangelt sidu või põhimõtteline, et selles protsessis on võimalik ka nii-öelda ümber mõelda otsustada teisiti. Et on ka riikide näiteid, kes on lausa jaamad endale valmis ehitanud, kui ta on ka otsustanud, et neid mitte tööle panna. Et see on nii-öelda poliitiline otsustuskoht, et kas neid ettevalmistavaid tegevusi alustada või mitte ja eeldusel, et jaama enda ehitab nii-öelda erasektor, et siis riik riskib selles protsessis nii-öelda ainult selleks tuumaenergiat võimaldava raamistiku loomiseks tehtud siis investeeringutega. Aitäh! Aitäh, Relika! Juba näen küsimust. Aitäh, Relika, hea ettekande eest. Minu küsimus puudutab jäätmete ladustamist. Teatavasti põhjanaabrid on, ma ütleks, head ja kvaliteetset ladustamispaika loomas. Kas meie poolt on kas või mingit sellist mitteametlikku kompamist olnud, et kas meil nendega oleks võimalik selles osas mingist koostööst rääkida? Aitäh. Jah, see on väga hea küsimus, et on küll tegelikult, aga et sealt on kindel ei, et nemad on endal seadustega väga ära piiranud selle, et nemad ei võta teistelt riikidelt ja siis lõppladustuspaiga nii-öelda selle mahutavuse osas on arvestatud ainult enda siseriiklike vajadustega. Et uurisime tegelikult juba nii-öelda selle Paldiski dekomissioneerimise vaatest. Aga üldiselt see on võimalik valitsuste vahelisel kokkuleppel. Sellepärast on huvi siis nende regionaalsete lõppladustuspaikade vastu ka kasvanud. Et on ettevaatlikult arutatud ka leedukatega. Leedu endal Ignalina dekomissioneerimiseks ja kasutatud kütuse tarbeks. Et ka peab selle lõppladustuspaiga rajama, et tegelikult on ju lihtsam, et kui seda tehakse ühiselt ja et ühiselt sinna investeerides. Et nii-öelda see on tulevikuks aruteludeks täiesti nii-öelda arvestatav teema. Aitäh! Võtan ka ühe küsimuse Slidost. Siin on küsitud, et kui suureks hindate riski, et pärast 100 miljoni euro eest eeltööde tegemist erasektoril ma riigi toetuseta siiski jaama rajamisse ei investeeri? Kõigepealt ma ütlen, et see 100 miljonit ei realiseeru ju kohe, et need riigi kulud nii-öelda kasvad järgjärgult, et algusaastatel me räägime võib-olla paarist miljonist aastas, et jõuame sinna siis ehitusetappis ja sinna 10 miljoniliste aastate kuludeni, et riik, et kui selgub, et jah, et sellest projektist asja ei saa, et siis ongi riik
riskid nende summadega, mis selleks hetkeks on välja käidud, et see ei ole kindlasti siis 100 miljonit, aga jällegi, et kas no, et riik võiks seal osaluse võtta, panustada siis rahaliselt ka selle jaama ehitusse, et see on poliitiliste valikute küsimus, et töörühma poolt jätsime meie nii-öelda selle soovitusena sisse, et riigile peab jääma võimalus soovi korral siis selles projektis osalus võtta, et aga kas seda tehakse, seda otsustavad siis poliitikud. Nii, kuna huvi on suur, siis ma arvan, et siin on kõige rohkem küsimus kohta, et siis siit natukene lasen üle, et praegu on kolm kätte olnud, et ma need praegu võtan, aga siis pärast saab ka küsida veel lõunapausi ajal. Ja õnneks olen esimene käsi kolmest. Mul on küsimus, et mainisite ära, et nii Kanada kui USA on samuti ju võtab kasutusse selle uue siis tehnoloogia. Olete nagu uurinud ja teate ka, et kas nad siis selle kümnendi lõpus saavad valmis, mis tapis see kogu see ehitus on või siis arendus ja mis on olnud võimalikud komistuskivid? Aitäh. No, Kanadas Darlingtonis projekt on nii-öelda ajaraamis eelarves, et nad väga rangelt seda jälgivad. Tuumaenergia puhul ongi, et tuumatööstus kipub nii-öelda üle lubama. Ja et mida ei suudeta siis neid lubadusi täita, et mis siis on nii-öelda tekitanud sellist nii-öelda skeptilist vaadet, et nende nii-öelda lubaduste suhtes. Aga ka Ameerika Ühendriikides, et on nii erasektor kui valitsus teinud väga suuri nii-öelda investeeringuid just nende väikereaktorite arendamisse, aga on ka esimesi tagasi lööke, et New Scale'i reaktori osas, et kus siis oli asukoht valmis, et aga et ehituseks ikkagi ei läinud, et sest et ta need jaama ehitumise kulud olid kasvanud ja investorid ei olnud siis enam mingil hetkel huvitatud, et kuigi noh, eestlaste jaoks, et see hind, millega nad ka seal nii-öelda kallinemise puhul oleks suutnud elektrit pakkuda, oleks olnud atraktiivne, et küll aga polnud see atraktiivne enam ameeriklastele, aga noh, et samas ei tähendanud see seda, et selle reaktori arendusega on lõpp, see oli üks nii-öelda viiest projektist, et mis siis praegu nii-öelda ära tühistati, aga jätkatakse nii-öelda teiste arendustega. Et eks seda näitab nii-öelda aeg, aga on nii-öelda projekte, mis on ajakavas, püsivad praegu veel eelarves, et millel me ka siis nii-öelda silma peal hoiame. Aitäh. Aitäh, Riina Solman, Riigikogu liige. Suur tänu, Reelika, selle hea ülevaate eest ja ma oletame nüüd, et see kõik on teostatav, mida siin te olete näidanud meile seine peal riigi poolt, siis minu jaoks jäi ohukohaks see tuumakütuse tarnimise moment, et seal oli kommentaar ka juures, et see peab olema ju pidev ja see peab olema saadaval, et äkki kommenteerite seda poolt veel, et me oleme näinud siin, et kui kriisid süvenevad, siis riigid muutuvad protektsionistlikest, et kuidas me nagu selle ohukoha siis elimineeriksime, et meil on kallid investeeringud tehtud erasektori ja riigi poolt, aga kütust ei saa. Ja, et seal tulebki jääb mängu jälle uuesti see reaktori tüübi valik, et see tuleks siis valida selline tehnoloogia, mis kasutab sellist nii nimetatud traditsioonilist tuumakütust, mille tootmiseks on mitmeid nii-öelda riike ja võimalusi, et kellega on võimalik neid kokkuleppeid teha. Mõned nii-öelda väga eksklusiivselt tehnoloogial põhinevad reaktorid ongi sellised, millel on ainult 1-2 kütused arnijad, mis on suureks riskikohaks. Et siis see jah, et riskide maandamine sõltub siis sellest reaktoritehnoloogia valikust, aga on rahvusvaheliselt ka tehtud sellised noh, nii-öelda hädaolukorra nii-öelda meetmeid sellisteks olukordadeks. Noh, Ukraina puhul tegelikult oli näha, et kui Westinghouse suutis väga kiiresti hakata nii-öelda tootma nende reaktoritele sobivat kütust, et kui nad varasemalt olid sõltuvad Venemaal toodetavast kütusest, et siis neid lahendusi on võimalik leida ja et on ka selline meede, et rahvusvahelise aatomenergia agentuuri poolt nüüd loodud on rahvusvaheline uraanipank, et kui keegi teine sulle seda kütust ei müü, et aga sinul on vaja, et oma rahval nii-öelda tuled põlemas hoida, et elektrit toota, et siis on võimalik seda ka ÜRO kaudu nii-öelda hankida. Et selleks on nii-öelda meetmed loodud, aga et Euroopa Liit ja et Ukraina sõjas, et sai nii-öelda oma nii-öelda
valede poliitiliste valikute ja võib-olla ka nii-öelda laiskuse tegemata jätmise ja suure nii-öelda rahasäästmise soovi valguses valusa õppetunni selle tarnekindlusega, et just nende reaktorite osas, mis siis kasutasid nii-öelda Venemaal toodetud tuumakütust ja et oli need kütuse koostud siis sellise kujuga, et mida nii-öelda siis lääne et tootjad valmistada ei suutnud, aga nüüd nii-öelda kui oli tõeline vajadus käes, et suudeti ka see probleem väga kiiresti ära lahendada. Aitäh. Nii, kaks kiiret küsimust veel siis. Aitäh ettekande eest. Te mainisite mitu korda, et see raport käsitles väikesed moodulreaktoreid, aga ütleme, et kui nüüd tulevikus selgub, et moodulreaktorite edu ei ole siiski nii kiire ja te majanduslik tasuvus ei ole selline, nagu on loodetud, kas te hinnangul võiks siis ka Eesti kaaluda tavapärast reaktorit siis või milline siis oleks Eesti edasised valikud, kui Eesti on otsustanud tuumaenergia teed minna, kuid selle raporti käsitletud väikesed moodulreaktorid siiski ei ole majanduslikult tasuvad? No, Eesti jaoks kõige suuremaks piiranguks on meil Eleringi poolt seatud nõue, et ühe selle reaktori võimsus või ühe nii-öelda tootmisüksuse võimsus ei tohiks ületada 400 megavatti. Et meil on lihtsalt võrgupiirangud, et mis tõttu me ei saa neid suuri konventsionaalseid üle 1000 megavattiseid tuumaelektrijaamu meie võrku ühendada. Et kuigi me võiksime nii-öelda seda tahta, et see lihtsalt tehniliselt ei ole meie võrguvõimekust arvestades võimalik. Kui on jah, et saadaval siis nii-öelda mitte modulaarsed väikereaktorid, mis sellele nendele kriteeriumitele vastavad, et ei ületa 400 megavatti, et ja sobiksid tehnoloogilise lahenduse poolest meile ja meil on see regulatiivne raamistik välja või noh juba rajatud, et siis jah, et seda võib kaaluda, aga et tõesti, et seda noh, nii-öelda nagu näitab aeg. Aga et see, et need väikeste moodureaktorite projektid nagu täielikult läbi kukuvad, et on üsna väikese tõenäosusega arvestades, et kui palju nüüd suur riigid sinna need investeeringuid teinud on, et see et lihtsalt, et seda sellel ei lasta juhtuda, et need kõik nii-öelda projektid hävivad. Aitäh! Nii, ja viimane kiire küsimus. Ja aitäh, Priit Lomb, Riigikogu majanduskomisjoni esimees. Ma küsin, et aitäh ettekande eest ja selle viitele, et me peame olema selles hästi põhjalikud ja ausad, et lihtsalt saamaks selgust, et see jäätmete slaid, mis sul oli, 720 tonni, eks ju 60 aasta jooksul, et me räägime selle mõttes sel puhul ainult sellest konkreetsest jäätmest, traditiivsest jäätmest, aga kui selle pilti illustratsiooni vaarad, siis sellel asjale lisanduvad, eks ju ka see sama varjastus, mis seal on, et mul on ettepanek, et ka selles osas me peame olema siis hästi ausad, et kui sa nüüd noogutad, et sellele lisandub see kõik, et siis ma arvan kõigis järgmisteks nagu debattideks ja asjaoludeks tegelikult tuleb ikkagi näha, et sai ei ole mitte sai, vaid sai on koos kotiga. Et see peaks olema selle illustratsiooni osa kindlasti, et ärme pisenda seda, et see jäätmete hulk on kolm merekonteineritäit sellepärast, et koos selle varjastusega, vähemalt selle pildi järgi tundub mulle see, et see on oluliselt rohkem. Et see ettepanek, aitäh. Jah, et noh, et pakend sinna jah juurde, aga pakend ei ole jääda, et ta on jah siis pakend, aga see pakendi valik, et sõltub ka sellest, et mis lõppladustamistehnoloogia me valime. Et need pildil olevad, need vaskonteinerid olid nii-öelda Soome, näitajad Soomes Onkalo lõppladustuspaigas kasutatavad lahendused. Et kui minnakse siis süvapuurauk meetodil lõppladustamise teed, et siis seal on teissugused jäätmepakendid, et see ka jällegi on väga suures osas sõltuv, aga mis puudutab jäätmekoguseid, et jah, et see 720 tonni 60 aasta peale on ainult nii-öelda kasutatud tuumakütus. Tuumaelektrijaamas tegelikult tekib ka nii-öelda madalaktiivsed ja keskaktiivseid radioaktiivseid jäätmeid. Et seal kütusevahetuse protsessi käigus ja kõige suuremas kogus siis jaama nii-öelda lammutamise käigus, et need tulevad sinna juurde. Aga kuna inimeste hirm on seotud just selle niinimetatud tuumajäätmetega, selle kasutatud kütusega, et siis oli siin slaidil ja lihtsalt, et see, et kogused välja toodud. Aitäh! Aitäh! Ja minu mõelest isegi koos selle kotiga mahutavad poole ruumi ära. Et see ruumiliselt ei lähe väga suureks.
Aga jah, jah, ei nõus, see tuleb otsa rääkida. Aga tänu Treelikale, läksime küll veidi üle aja, aga see oli varun kõiks olulisema informatiivsusega osasid ka, et seda, et ma lasin seda kannatada siin. Aitäh veel kord! Nii, ja liigume siit kiirelt edasi, et siis Ainar Sepnik, kohaliku omavalitsuse vaade. Tere päevast kõigile, aitäh väga sisuka ettekande eespool, kus oli tegelikult hästi palju head infot ja mulle tahaks sisse juhatuks öelda kõigepealt, et mulle meeldis Mario väide, et emotsioonid, et tegelikult mina soovisin ka enda esitluses emotsioonidesse väga palju kinni jääda. See ilus taustapilt on siit ära läinud, et seal oli juhuslikult Kunda lähedal. Et see on meie Kunda rand, et ma tulen Viru Nigulast, Lääne-Virumaalt, kus siis, nagu te teate, et uudiskünnist on pidevalt, ühesõnaga uudiskünnis on selge, et tuumajaam tuleb Viru Nigulasse Kundasse, et te teate, seda on ammu öeldud. Aga tegelikult, kui me nüüd ettekandes tagasi lähme, siis kõik saavad aru, et mitte midagi pole otsustatud ja need on puhtad emotsioonid ja paraku sellega maja jooksul olen natuke nagu segadust külvanud. Ehk mina olen ka täna selles leeris, et räägime asjast siis, kui on nagu mõistlik sellest rääkida. Hästi põgusalt endast. Ma olen põline Lääne-Virumaalane, elanud, kasvanud Viru Nigulas, kus täna olgem ausalt laual on olnud mingil kujul kaardi peal on neid asukohti rohkem, aga on räägitud väga palju Lüganusest ja Viru Nigulast. Ja selles kontekstis ma ütlengi, et mina olen põline Lääne-Virumaalane, Viru Nigulas sündinud, kasvanud, elanud, olnud volikogus siis, kui Kalev Kallemets oli rohkem kui 10 aastat noorem ja ka mina olin noorem. Ja nad tulid suure tuumajaama mõttega Anto Raukasega. 2009-2010 oli. Et tänaseks on jutt hoopis teine ja olukord on ka teine. Ütlen kohe, et minul puudub igasugune tuumaenergeetika alane haridus. Ma ei ole majandusharidusega, ma olen pigem spordimees, müügiinimene ja lihtsalt väga palju läheb mulle korda minu kogukond ja ka loodus ja majandus. Aga ma jõuan sinna poole. Ma tahaksin tegelikult kasutada seda võimalust siin natukene võib-olla riigikogu liikmed ja saadikud, et kuidas päriselt läheb omavalitsusel, mis ei ole kuldses ringis ja mis on kaugemal regionaalsed kohad maa omavalitsused. Võib-olla te aimate, aga tegelikult ma ütlen teile otse ette ära, et väga raskelt läheb. Ma ei hakka haridus ja lauda tooma. Aga Viru Nigula vald on saanud ka Ida-Virumaalt ühe tükki. Meil on 3 Kunda linn, on kõige suurem keskus. Me oleme Tallinnast vaid 125 kilometri kaugusel ja tegelikult see on üks murekoht. Ma seda täpsustan ka miks. Et tegelikult meil on väga palju külasid, külateid, üksikud pensionärid taga letipead tipus, kellele peab igapäev lund lükkama. Meil on suht väike eelarve, laenukoormus ei ole suur. Aga aus vastus on see, et tegelikult me ei suuda investeerida. Meil on tõsised probleemid isegi oma osaluse katmisega. Ehk me teeme väga, väga hädavajalik asju. Ehk tegelikult elu maal on keeruline. Jättes hariduse nüüd kõrvale, et siis ma tegelikult ütlengi, et meil ei ole ainult õpetajad ja abiõpetajad. Tegelikult meil on kultuurid, spordid ja need palgatasemed on seal väga väikesed. Ja tegelikult meil on väljakutseid väga, väga palju. Ja reaalsus ongi see, et tegelikult me ei suuda täna väga head teenuste kvaliteeti pakkuda. Kui te loete sinne tasutused kokku, ma õhtul tegin seda, vaatasin, et raamatukogud olin välja jätnud, et tegelikult meil on umbes 20 maja, mida me peame nii-öelda kütma, toimetama, tegema ja see on päris suur koorem meile. Siin on tuuma energia ka seos, aga see on meelega natukene laiali valguv ettekanne taktikaliselt, et ma tahaks teile nagu pilti natuke ette tuua. Ja siin kohal öelda, ma näen siin saalis 2 oliniku vähemalt, kelle osas ma suudan nagu kiita, kes on Ida- ja Lääne-Viruma poolt, kes käivad piirkondades. Härra Poolamets oli siin ja Meelis Kiili on seal, kes on meie vallas tegutsev, et volinikud peavad käima nii-öelda põllul ministrit samamoodi, et ministritel on väga tihti, vabandust kohe, ma olen väga lihtne otsekohene maa inimene, et ma ütlen otse, nagu ma mõtlen, et ministritel on tihti kombeks tulla läbi kiirelt ja paar klõpsu ja siis minna edasi. Aga tegelikult võiks leida aega, et vahel 2-3 tundi olla piirkonnas ja tegelikult kuulata, kuidas ettevõtjatel läheb ja mis tegelikult toimub. Ma usun, et suures osas te olete minuga nõus. See tegelikult seis ei ole väga hea. Et aga samas ausvastus on see, et ajad ongi muutunud ja tulebki hoonetesse asju kokku panna.
et koolimaja ei saa olla ainult koolimaja, aegalt saab seal õhtul mingid asju teha, et tegelikult see ongi mõistlik, et iga kriis teeb meid selles mõttes paremaks. Aga suund on see, et meil ei ole väga head seisud ja see slide võiks olla see kõige problemaatilisem. Viru-Nigula vallas, et kui Virumaa laiemalt on väga suur tööstuspiirkond, siis Viru-Nigula vallas ma tõin välja suuremad ettevõtted. Ma tõin välja sisuliselt, ma võin öelda seda, et 6-st 1-st 5-l on väga suured probleemid. Et mul oli signaal, et Kunda sadamal läheb veel hästi, mis oli ennem Kunda Nordic Tsemendi osa, aga viimasel kuul, pooledisel kuul või kahel kuul on probleemid tekinud. Ehk Kunda sadam oli see veel, kes natuke aitas valda ja toetas. Alustaksin Estonian sellist. 2006 aastal rajatud tehas Eest, minu teada Eesti kõige suurem välisinvesteering, 153 miljonit, täna on umbes 200 peal. Täna investor ka veel mõtleb, et panna sinna juurde, sest on vajadus. Selle tehase vastu võitlesid inimesed. Ma täpselt ei tea, kas oli üks tuntud ajakirjanik Tammer ka seal pundis, aga minu teada oli. Et alati tavad trummi mingit 3-4 trummimeest, nagu te tihti teate. Ja tol ajal olgi tohutult vastu. Kõik on paha, ärge tulge meie juurde. Lõptulemus on see, et toodi väga suur välisinvesteering, seal tehases on täna 70-80 töötajat, tarneahelas on 500 töötajat. Ehk tegelikult ligi 500 inimest saab igapäevalt tööd, seal ei ole väga madalad palgad, eriti Estonian Celli pool. Et tegelikult nad oli vist, kui ma ei eksi 2020 Eesti aasta ettevõtte, nad on saanud keskkonnategusid ja täna nad on toetanud valda ja tegelikult kõik kiidavad ja kõik on rahul. Ja muide ka need skeptikud, kes algus vastu on, küsivad toetust. Naljaga mõttes. Aga te teate ise, mis selliga on, et ma kuulsin, et tipu ajal on nad 3,5% Eesti elektritarbimisest isegi tarbinud, et vahepeal alguses oli 2, et öeldi nüüd, et kärbiti kuskil 2,5 peale. Et selles osas ma ütlingi, et ausalt on nagu naljanumber see, et me teeme nendele mingi 5% soodustust, et kui te mõtlete, mis on selle ettevõtte tegelikult kulu, millised miljonid ma täpselt ei oskagi täpsustada, aga see on nagu müstiline. Aga miks ma tahan need ettevõtted siin välja tuua, ongi see, et tegelikult need on kõik tootmised, need on kõik meie piirkonnas, et siin osad on Kundas, Flexa Eest on Viru-Nigulas ja Wienerberger on Aseris, mis on seotud nüüd Veneturuga. Tegelikult on kõikidel, see on tohutud koondamised olnud, tootmised on maha tõmmatud ja tegelikult see mõjutab kõige rohkem meie enda valla toimetulekut. Ja seal allpool on toodud selline näide, mis on nagu ohukoht, et suurim maksulaekumine ja tööandja on Viru-Nigul vallavalitsus. Ma arvan, et see on ohukoht. Et ja tegelikult rääkides ettevõtjatega, Meelis Einstein, kes on siis Heidelbergi direktor, ütles mulle mingid kuud tagasi, et tipp alles süveneb, ehitusturg näitab väga hästi seda, mis tegelikult toimub, on ju, et võhi veel ei ole käes. Ja noh, ma arvan, et me peaksime jõudma sinna maale, et me kuulaksime ettevõtjat ja tegelikult saaksime aru, et see on see alus, millega me teid ehitame, bassein üleval hoiame ja nii edasi. Ühesõnaga, see on lihtsalt sõnum teile edasi, et käige rohkem piirkondades ja vahel võiks roosad prillid ära võtta, siis see on reaalsus tegelikult. Niimoodi. Ja sellest tulenevalt ma ütlen ausalt, et tegelikult meil ongi, ma eelpool juba mainisin, et tegelikult ongi päris raske. Et meil on kergliiklusteede projektid, majade soojustamise, renoveerimise projektid, kus me ei suuda oma finni panna. Me lihtsalt ei ole raha. Rääkimata teed ehitusest, kus Kunda linnas vesi voolab alla inimeste keldritesse, mis maksab 1,5 miljonit, meil lihtsalt ei ole seda raha. Aga siia ma rohkem kinni ei jääks. Ja nüüd see tuumenergia teema. Ehk siin see kaart käis enne täpselt samamoodi läbi. Et miks ma viitasin siin härra Kallemets, et kunagi ta tuli ühe jutuga, täna on jutt teine, aga mina ütlen nüüd siin praegu väga ausalt, et minule tol hetkel, kui kunagi tuldi rääkima, kui tuumenergeetika hakkas kuidagi meeldima, mina nägin sellest seost, kuigi mul mingit erialast haridust ei ole. Ma olen olnud pigem pooldaja, aga samas ma ei ole öelnud, et ma tõstan kätte, et teeme selle Viru-Nigul valda, kui see valik peaks seal hetkel olema. Ja ma arvan, et see ongi kõige suurem meie siuke viga, et Fermi Energia on olnud üks võimalik arendaja, rõhk sõnal võimalik, kes on seda asja vedanud. Minu hinnangul nüüd kui ma olen Fermi poole, mõtlen ettevõtjatena, siis ma arvan, et nad on väga õieti teinud, et tema ta on äri ettevõtte, see on nende siht ja see on mõistlik. Ja riik on nagu sabas lonkinud. Et selles kontekstis Fermile ma ette ei heida, samas ütlen, et see on võibolla kohati elanike jaoks agressiivne olnud, mõnes mõttes või kuidagi nagu, noh, mitte agressiivne, aga on tekinud mulje selline ja siin tulevadki välja need emotsioonid.
Ja riigi osas ma ütlen, et vaata, mul on väga hea targutada, et mina ei ole saadik olnud ja nii edasi, aga me läksime 2013 avatud ja energiaturul on ju, võtsime seda modalat börsi hinda pikki aastaid ja siis kui kalliks läks, saaksime karjuma, on ju. Aga siis keegi andis selle raha tagasi nende aastate eest, et ta odavad, ei annud, on ju. Et tegelikult me teadsime kõik, et 2030 on seis, kust põlevkivist peaks hakkama loobuma. Ja noh, see minu arust küsimus ongi nüüd kõige suurem küsimus riigile, et mis te tegite või miks me 10 aastat ei ole tuuleparke suutnud teha. Et tegelikult murekohad on ju seal, on ju. Ja selles kontekstis ma ütlen ausalt välja, et see kriitika, mis KOV-i kohta ma rääkisin, ega tuuma ja me päästa seda, nagu siin oli välja, mina arvan ka 2035 on unistus, võibolla räägime 2040. Ja. Et mina tahangi siin öelda, et see täna meid ei päästa, see ei päästa Viru-Nigul valda järgmisel aastal, selle rahaga me neid teid ei ehita. Küll aga siin kohal pean ma meie vallavanemad kiitma ja seda nagu suhtumist, mis oli ka tegelikult selle teise tehasega, mille kirjanen Lätti võibolla viib. Ja. Et me peame avatud olema, et täpselt see nimbi effekt on, et ei, minu taha hoovi ei tulge, tehke, me tahame spordihooneid lahti hoida, me tahame basseine, me tahame kõike saada, tasuta ka veel, aga jumal eest ärge seda tootmist siia tooga, on ja. Et see Estonia, selle on üks väga hea näide sellest tegelikult, et võiks olla nagu avatud, mõistlik ja Estonia selli puhul tegelikult Kundalin tookord menetles hästi kiiresti ja täna on see tegelikult edulugu. Et mida tahan ka mina öelda siin kontekstis ja ma julgen seda praegu välja öelda, et minul erialast haridust ei ole. Mina olen loll, lihtne inimene, kogukonna aktivist. Mina ei ole tuumaenergeetik, mina ei ole spetsialist. Aga kui ma lugesin seda raportit, siis seal oli väga palju teadureid, spetsialiste, valdkonna spetsialisti. Virumaa on energiatööstus täis, et me jääme kinni emotsioonidesse. Üks reaktor 75-80 inimest on ju, 250, mis iganes, toome praegu näiteks selle sama fermiplaani on ju. Meil on ju, seal on neid tuumaenergeetikud väga vähe vaja selles kontekstis, et meil on ju need keevitajad, need töösturid kõik, noh, et minu arvates on see nagu nii rumal täna jääda kinni võimaliku jaama, mis hakkab võibolla 15 aasta pärast midagi tootma, jääda kinni sinna, et kas meil on mingid spetsialiste kuskilt, nagu öeldi, nad tulevad kuskilt mujalt, meil on keevitajad, meil on teravad mehed, meil on valvurid, kõik muud, et selles mõttes see on nagu kõige rumalam aspekt selles osas, et mina arvan siin kohal, et kuulaks spetsialisti, kuulaks teadlasi, et ma arvan, et see on nagu väga, noh, kõige suurem viga meie puhul, et selle kohal, et mina ütlen, et mina ei ole see spetsialist, kes ütleb, teeme või ei tee või tuleb või ei tule. Et selleks me peame neid väga tarku inimesi Eestis kuulema, kes meil on olemas. Ja selles osas ma arvangi, et võibolla natuke seda paanikat ja infot nagu maha tõmbama. Et siit just kui praegu valgub, et tegelikult ma olen nagu pigem jah poole peale kaldu, aga ma arvangi täna, et see ei ole see koht, kus mina peaks nagu sõna võtma. Ja siis ma mõtlesin, et ma hakkan vaikselt kokku tõmbama, et see on Ehal Kivi, leti peal Eesti kõige suurem rändra ja siis ma leidsin üks pildi, mida on väga palju ajakirjanduses presenteeritud, see on võimalik Fermi tuumaelektrijaamne. Suurused on natuke parlangsist väljas, et Ehal Kivi on 7,6 kõrge, aga aus vastus on, jah, et tegelikult see tuumajaam seal ka väga palju suurem ei ole. Ja see vasakpoolne all võiks olla minu suvile seal leti peal või mahus, kui ma sinna suudan kinnist osta. Et selles kontekstis, miks ma seal alguses slaidis ütlesingi, et ma olen Viru-Nigulas pärit, seal elanud kasvanud, seal elab mu ema, vanaema, minu juured on seal, ma võin mürki võtta, et minu kodu või maakodu hakkab kuskile mahus või leti peal või Padaoru kandis olema. Sest seal on lihtsalt minu koht. Ja mind isiklikult absoluutselt ei eiriks, kui sinna tuleks tuumajaam. Kui teadlased ja targad inimesed on seda öelnud, et see on mõistlik. Aga kokkuvõte, et kas Eesti võiks siis seda kaaluda, võimaliku tuumaenergia arendamist. Et esimene punkt on nagu väga lihtne, mida kõik saavad aru sellest, et meil need tootmisvõimsused piisavad ei ole. Mina olen ka selles hinnagus, et munad peavad erinevas korvis olema. Seda me oleme sõdadega väga hästi aru saanud nii majanduses kui mujal. Et tuul ja päik on väga positiivne, aga teda alati ei puhu ei ole. Ja olgem realistid, et Loviisa on 70 kilti Võsult, Sasnovi Bor on Narvast 65 kilometrit. Ja siis ma küsin, et kas me peame kallinega elektrit ostma. Minu arvates ei peaks. Nüüd ma tõin lühikese positiivse mõju vallale välja. Et ma ütlen ausalt, et ma isegi ei tahtnud mingitesse miljonitesse võimalikesse lubadustesse sisse minna. See on täna
mõnes mõttes mõtetu jutt on ju, räägime asjast, kui Eesti midagi üldse otsustab. Küll aga on täpselt sama, mida Reelika ütles eelmises ettekandes. Kui meil tehakse ühte väikest teelõiku, siis toidupood läheb elama. Aga kui meil hakatakse tehtama tuumajaama, vahet ei ole siis Lüganusele või Letipeale või Kundasse või Haljale poole, siis see on meeletu lihtsalt pussimine ja majandusele selles väga raskes olukorras ja väga õige on selle 4 punkti puhul just see sama asi, et see ei tule viia Tallinna taha, ja, vaid see peaks minema regiooni, kus on sellest ka kasvu, sest meil on elamu fond täiesti puudulik, inimesed ei taha Rakveresse tulla elama, ametnikud, need geoloogiateenistuse puhul inimesed sõitsid Tallinnast, ja miks ma panin sinna 125 kilometrit? Siis Eesti üks väga suur probleem on see, et Estonia on selle juhtkond on Tallinnast, me ei saa tulumaksu raha. Tulumaksusüsteem tuleks ringi muuta, mingi pool peaks jääma kovvi, kus ta töötab. See on üks kõige suurem probleem. Meil on tee nii hea, rongi liiklus on juba parem, et sorry, meil ei ole mingit tolku sellest, et meil on Kunda Nordic Cementi juht on ainuke kõrge palgaline inimene, kes meil meie vallas on. Aga millest me siis neid teid ehitame ja asja teeme? Et selles kontekstis ma ütlingi, et seal on nagu neid plus, võimalike plusse päris palju, rääkimata kaugküte võrgust, mida minu teada saab Rakvereni vedada ja nii edasi. Aga nüüd tuleb see punkt, et mis Madisele kindlasti meeldib. Muidu Madis on Kundast, mina olen Miru Nigulast, meid lahutab 12 kilometrit, aga meil mõttemaailm on meid erinev. Aga mina ei tituleeri ennast tuma väikereaktorite spetsialistiks. Ma olen sealt vähemalt ühe korra käinud, Madis on üldse käinud. Aga me lihtsalt lõbime natuke. Ehk selle asjuures on väga oluline tegelikult kogukondade kaasamine. Ehk las teadlased teevad need otsused, las me uurime ja... Ja ma ütlen, et kogukondade puhul täna on nii-öelda Fermi seda tööd teinud väga hästi. Võib-olla kohe, et on oldki aktiivne, aga ma ei tea, mis taktika see nagu õige on. Isiklikult mulle see nagu meeldib, et on tuldud, räägitud, avatud, oldud. Aga selle asja juures on väga oluline see, et tegelikult looduskeskkond on meile väga oluline. Et mina võin ka just kui kaalukeelel toetada, et majandus on meil hästi oluline, aga meie jaoks on täpselt see sama meri, selle mahus, kalurid ja nii edasi. Aga siin kohal ma ütlengi seda, et mis nagu mulle hästi ei meeldi, et nagu ma ütlesin, et trummi taavad tihti mingid üksikud pulgavõided. Siis meil on volikogus, üks värske volikogu liige, kes on eluaegne rannakarul, kalur, mahust, tõusis püsti, ütles, teate, hakkas keegi minu käest küsinud või? Mina teiega toetan, ma ei näe mingit probleemi. Et tegelikult on mingi kitsas ringkond, kes loob mingit arvamust, et tegelikult kõikidelt ei ole küsitud. Ja me ei saa teha hinnanguid, et aga kalurid on vastu. Et lihtsalt selle asja puhul, nagu ma arvan, et me ei tohiks emotsioonidesse kinni jääda. Ja mina arvan, et me peaks lihtsalt avatud olema tänasel päeval. Kuigi mina võin ka olla lõpuks võib-olla ei poolel. Aga et me peame olema avatud. Muidu meil need maakohad surevad välja, me ei suuda mitte midagi teha, me ei suuda areneda. Meil on tegelikult rahvastik oli seal eespool. Meil on Ukraina kodanike pealt 200 inimest juurde tulnud. Meil rahvastik valla poole. Me ei suuda neid koolia püsti hoida. Me saime numbrit, meil varsti kohe on 30 last sünnib valla peale 2029. Seal oli nagu väga väike number, et koolime üleval ei pea. Ja hästi kiirelt jäätmete näide. Et mina olen ühe korra käinud Fosmarkis. Ma ütlen ausalt, ma olin enne natuke pooldaja ja minul see avardas silmi 1985 tehtud tehas on ja väga puhas, väga korrektne ja see jäätmete keiss, et selle mehe nimi vist oli Hans on ja täis fanat vend, et sa lähed sinna, ta räägib, et ta oli noorem kui mina täna. Kunagi hakkasim seda asja ajama, mõtlesime jäätmete peale, mõtlesime, keerutasime, sistigime seda ja nüüd 2021 me otsutasime ära. Ehk kogu see asja laevade peal, tehnoloogia areneb, asjad mõtlevad ja nüüd see läheb ühel hetkel maa alla. Et mis me täna nagu seda asja üles tõstame, et tegelikult see ei ole ju täna nii kriitiline, et kui te saate mu sellest mõttemaailmest ära. Alles hakatakse neid maa alla panema, et me ei peaks täna külvama kuskil kogukonnas lihtsalt paanikat võimalike jäätmetega. Ja lõptulemused, ja ma ütlen igaks ära, et see suur osa sellest ettekandest on nagu minu enda mõttemaailmi ja avatud inimeste mõttemaailmi. See ei ole Viru Nigul valla volikogu seisukoht. Küll aga meie eriplaan, Fermi küsis meilt nii-öelda nõu on ju, ja meie eriplaneeringu osas oleme avatud. Sest ma arvan, et kui me oleme protsessis, siis me liigume ka edasi. Käed risti rinnal, me võime varsti oma valla kokku pakkida. Aitäh! On ka küsimusi sinu 12 kilometri kaugusel olevast Madiselt? Madis Aja, ma rääksin täis, ta ei saa küsida. Aitäh. No viimased üle 10 aasta ma olen juba Tartus, nii et ei saa öelda, et ma olen kohalik. Aga seoses kohalikega lõppraport ütleb, et kui kohalik kogukond ei taha, siis seda jaama sinna ei tule. Nii, Letipea ja Mahu külad seltsid on väga selgelt täna öelnud, et temad seda jaama ei taha. Aga mis nad peavad veel tegema, et vallavalitsus aksepteeriks seda seisukohta? Kas see võib olema siis teaduslik uuring, küsitlus, petitsioon,
järgmised valimised, mis see peab olema? Tead, las Eesti riigi otsustab kõigepealt asjad ära, mida Eesti teeb, et ärme nagu hakka tagantas pihte, et... Ütleme, et riik otsustab jah, nii, mis kohalikud peavad siis tegema? See protsess, mida seal Reelika presenteeris, see lähebki täpselt nii edasi, et ärme nagu täna selles mõttes, et kaks MTÜ-d, kaks külaseltsi, kus on 3-4 inimest juhatuses ja otsustab, et me ei taha, siis see ei ole tegelikult kogu selle piirkonna nagu arvamus, et küll aga ma ütlen, et ma olen täiesti sinuga nõus, et ongi erinevad pooled ja ongi erinevad arvamused. Et sina oled roheline ja mina olen teist värvi. Küll aga ma ütlen, et see looduskeskkond, see on kõik väga oluline. Selles mõttes on kõik väga okei. Et kui Enno Tammer, kes käib vahepeal puhkamas seal on ja esindab kogu suure regiooni huve, siis tegelikult praktikas see nii ei ole. Et aga see on juba tuleviku muusika. Just, et meil on seda debatti on väga hea pidada ka kohvi ja söögi kõrval lõunapausil. Ja suur tänu! Kohalike kogukonna esindamist natuke teist sorti vaade, et tänud tulemast. Natukene meeled ka. Ja kohe saamegi siis selle aktiivse aruteluga jätkata, sest järgmisena tulebki meil Madis Vasser, keskkonnaühenduste koda ja saab sõna. Aitäh teile, tere päevast, head kuulajad. Mina olen Madis Vasser, esindan täna Eesti rohelist liikumist, keskkonnaühendus ja Eesti keskkonnaühenduste koda, mille liige Eesti roheline liikumine on. Ja kaudselt võib ka öelda, et ma esindan natuke neid vaateid, mida siis 27% viimase küsitluse kohaselt eestlastest esindab, et kes arvab, et väike moodutuume jääma Eestis ei ole mõistlik. Enne kui ma lähen oma teemasse, ma pean siis Ainar Seppniku sihilku vale siin ära korrigeerima, et see... Külaseltsid on teinud ikkagi petitsioone, kus on sadu allkirju, ei ole 3-4 inimest. Et noh, küsimus ongi. Ja minu ettekanne ju ka on sellest, et kas me räägime faktidest või me räägime tunnetest. Ja nendel tuleb teha vahet, sest et muidu see arutelu meile jõua väga kaugele. Aga meil ei antud enne memo ette, et peaksime kõik rääkima faktidest või tunnetest. Lihtsalt minu inspiratsioon tuli eelmisest nädalast. Kui Arp Müller tegi sellise huvitava päeva küsimuse, et kas siis peaks rääkima faktidest või peaks rääkima tunnetest. Ma võin siin samas teha kiire küsitluse, kes arvab, et see otsus peaks langetuma siis lähtuvalt faktidest, tõstke käsi. Kes arvab, et lähtuvalt tunnetest? Paar kättari. Aga või mõlemast? Jah, on ka neid. Väga hea. Mõnes mõttes see näide sellest, et see debatt täna on väga algelises staadiumis. See on väga baas küsimus, mille vastus on üsna ühene, muidugi peaks lähtuma faktidest. Ja me peame kuidagi seda debatti saama nagu paremal tasemele. Ja ma üritan seda natuke teha. Kui Ainar oli väga lai, mina lähen väga kitsaks. Ma lähen vaatan seda lõppraportit ja ma keskendun seal paarile konkreetsele teemale. Tahaks rääkida keskkonnast, aga keskkonna küsimus on alles väga mitmes. Peab enne rääkima põhimõtteliselt ära paar väga tähtsa küsimust, enne kui me jõuame spetsiifikasse. Ja ma viitan tagasi eelmistele ettekannetele ka kõvasti. Ühesõnaga lõppraportis on öeldud, et esimesed Eestile tinglikult sobivaks peetavad reaktorid alustavad tööd käesoleva kümnendi lõpus. See on väga kindlas kõneviisis, et nii on. On see nüüd fakt või on see tunne? See raport käsitleb väga palju erinevaid tehnoloogiaid väga põguselt. Ma olen siin need ära toonud ja mõnest ma räägin natuke pikemalt. See võib tunduda väga nagu mõteltud detailne, aga on oluline siin paari asja mõista. Ja hallina on välja toodud mõned disainid, mis alusanalüüsid on olemas, aga lõppraportis ei ole. Nii et see oli üks küsimus, mida ma Reelikale ei saanud esitada, võibolla saad pärast vastata, et kus see protsess praegu käib, et mingid reaktorid, mis ei olnud alus raportites, on lõppraportis ja mõned raportis nagu peaks olema raportid, süsteemid ei ole. Aga ma olen nad kategoriseerinud 3 tinglikku valdkonda. Ja need on siis kõik, mis on raportis mainitud. Esimene on siuke nii-öelda juba olemas olevad väike reaktorid. Saab siin vajelda, kas nad on modulaarsed või nad ei ole modulaarsed. Esimene, mis on raportis mainitud, on venelaste akadeemik Lomonosov, 2 väikest reaktorit ujuval pargasel. Mida raportis ei ole mainitud,
mis on tegelikult väga oluline, on see, et kui kaua neid, neid reaktorid siis ehitati ja kui hästi nad siis siiamaani töötanud on. Ja parimad saadolevad andmed ütlevad, et see Vene ujuv reaktor, mille algne hinnang oli, et 3 aastat läheb, saab valmis, läks 12 aastat. Ja koormustegur siiamaani on olnud umbes 30% ümber, kui me usume venelaste andmeid. Ja see viide seal lõpus on siis World Nuclear Industry Status Report, mis üritab olla see objektiivne fakte vaatav iga-aastane kokkuvõte sellest, et mida me tuumatööstuses siis teame päris maailma numbrite põhjal. Ja teine reaktor, mida on mainitud lõpparuandes, on siis hiinlaste HTR. Lubati, et saab 5 aastaga valmis, läks 10 aastat. Ja seda mõõdetakse siis alates sellest, et millal esimene betooni valamine toimus, kuni selle hetkeni, millal jaam üle anti kliendile. Ja selle kohta infot leida on keeruline, peab oskama hiina keelt, aga väidetavalt siis need reaktorid 2022. aastal töötasid kokku aasta peale 27 tundi ja 23. aasta alguses samuti koormustegur on pigem nagu kesine. Ja tuleb öelda, et see on niisugune 4. generatsiooni reaktor, see ongi palju eksperimentaalsem ja ka see akadeemik Lomonosov on ujuv tuumajaam ka üsna eksperimentaalne. Sellepärast ka raport ütleb, et noh, need ei ole need tinglikult Eesti jaoks sobivad, juba geopoliitilistel põhjustel, aga tehnoloogilistel põhjustel. Aga tuleb meeles pidada, et täna teadavad faktorid väikeste jaamade kohta näitavad, et nad ei tööta võib-olla nii hästi, kui on loodetud. Teine kategooria on nii-öelda kohe tulemas reaktorid. Et Eestis räägitakse väga palju Kanadas. Projekt on olemas PVRX300. Aga siin ma tahan rõhutada paari punkti. Mis me selles debattis, diskussioonis sageli kuuleme, on see, et ehitamine on alanud. Kui me mõõdame ehitamist betooni valamisest, siis ehitamine ei ole alanud. Ja tuumatööstus mõõdab ehitamist betooni valamisest, seega ma palun kõigil, kes kuulavad, ärge levitage seda vale infot, et Kanadas on ehitamine alanud. Ei ole. On mõned takistused, keegi küsis ka enne publikust, mis need takistused siis on. Kanada puhul on see, et litsenseeritud disain on meil puudu, keskkonnamõju hinnang on vaidlusal, sest see on umbes 10 aasta vanune ja teisele tehnoloogiale antud. Ja muidugi puudub see moodulite tootel teha, sest see kõik on ikkagi alguses käsitöö, mis tähendab, et on kallis ja asja võib minna valesti. Teine reaktor, mis mainiti töös, on NuScale. Jällegi, kuna järjelike mainis ka, et esimene pilootprojekt on siis asja tühistatud USA's, selle ehitamine ei olnud ka alanud, sellel samuti puudus litsenseeritud disain, see nüüd läheb detaili, et seal oli üks väiksem versioon, millel oli litsents, siis nad suurendasid seda võimsust, pidid tegema protsessi uuesti, see uus protsess ei ole lõppuni jõudnud, eks näis, kas jõuab. Ja huvitav on see, et noh, need lubaduse, mis anti arendajate poolt, on viinud selleni, et juba on siis ka letil esimesed kohtuvaidlused investorite poolt, et neil on valetatud, nad tahavad raha tagasi. No aga siis reelika tõi välja ja raportab ka välja, et pole hullu, projekt jätkub mujal, et üks neist ikkagi lõpuks peab ju õnnestuma. Võib olla mitte, kas see on fakt või see on tunne. Kui me vaatame meediat, siis jaanuari algus uudis, seda lõppraport ei saanud teada, lõppraport avaldati varem, aga jaanuari algus uudis on see, et NuScale 4. oma töötajatest laseb lahti, et kulusid säästa. Ja selles keskkonnas on kindlasti palju keerulisem neid teisi projektega ellu viia. Ja nüüd muidugi Maarja Kadastik on mulle öelnud, et neid disain on väga palju, mõni neist ju peab õnnestuma. Ja Reelik ütles ka, et neil ei lasta lihtsalt nagu kõigil ei lasta ju failida. Kas see on tunne või see on fakt, see on arutelu koht. Ja vaatame ka siis neid veel valmimas reaktori, mis on ehituses, aga pole veel valmis jõudnud. Lõppraport mainib Argentiina projekti. Tänaseks on see ehitatud juba 10 aastat. Algne hinnang oli, et 3 aastaga saab valmis. Tänane eeldus on see, et võib-olla 2027 siis saab valmis. Kas seda uskada või mitte? No, eelmine ajalooline kogemus ütleb, et kahtlane. Ja kuna see reaktor on nii väike, ja see ehitaks nii kaua ja see läinud nii kalliks, siis see kilovaiti hind lõpuks tuleb märkimisväärne, no, 2 korda suurem kui siis suurtel jaamadel. See on fakt. Ja ilmselt see veel nagu suureneb, sest nad ei ole veel lõppu jõudnud. Kes tahab väga sügaval andmetesse minna, siis Õhtulehes oli hiljuti väga hea andmepõhine ülevaade, mis siis ütles, et
ajaloos ei leia kinnitust, et nii kiiresti, nii pikka töö ja nii kõrge efektiivsusega tuumareaktorit oleks üldse võimalik ehitada. Ja et kas on võimalik või ei ole, et seda saab uskuda vaid arendaja juttu põhjal. Ja arendajate jutt täna on niisugune hinnang, ennustustunne. Meil ei ole nagu neid konkreetsed näitajaid väikeste reaktorite kohta. Et palun meie debattis, mis edasi läheb, peame seda meeles, et see on kõik väga hypoteetiline. Teine punkt, millele ma jõuan natuke keskenduda, on see rahastuse küsimus. Et lõppraport ütleb, et riigi kulud, et neid hakkab tulud, hakkab neid ületama juba ehitusetappis, eelduslikult. Ja jällegi natuke üks sisse vaadata, et mis need eeldused on, kas kõik eeldused on ikkagi ära tehtud ja kas midagi on jäetud eeldamata. Ja mina tahaks nagu esile tuua seda, et see raportis on nagu vihjatud võimalik lisakulusid, mis võivad olla märkimisväärsed, näiteks see, et kas riigi võimalik osalus tuumajaamas saab olema või ei saa olema. Fermi Energia täna väidab, et neil ei ole vaja mingisugust riigi toetust. See on juba täna faktiliselt vale, sest nad said EAS-ilt üsna märkimisväärse toetuse. Ja tulevikus see võib minna veel suuremaks ja suuremaks. Ja teine punkt, Kalev kindlasti varsti lükkab selle ümber. Ja teine punkt on siis pankrotti küsimus. Et tuumajaama pankrotti vältimine võib olla riigipoolne väga oluline asi, mida teha. Ja see on juba finantsilist ja tehnilist abi, mis muidugi on märkimisväärse hinnaga. Et kas me arvestame neid täna sisse või me loodame, tunnetame, et äkki ei ole vaja ja lähme edasi. Et tagada see majanduslik elujõulisus. Sest et muidu meil on see oht, et me lähme sinna rahandusdebatti selle lausega, et vahet pole, mis see kulu on, tulu hakkab varsti ületama nii kui nii. Aga me peame vaatama tõesti pigem need kõige negatiivsem stsenaariumid, see on see ajalooline kogemus. Veel eeldusi, mida raport teeb, on see, et ajalooliselt on tuumajaamu peamiselt suletud riigipoliitika muutuste tõttu. Et äriliselt kõik on võimalikult turvaline, aga riigipoliitika tuleb muutuda. Ma tahtsin järgi kontrollida, kas see on nii. Ma ei leidnud ühtegi väga head allikat selle kohta, aga ma küsisin oma vanemaselt ja targemaselt Euroopa kolleegidelt, kes üks ütles, et tema tabeli põhjal on Euroopas suletud 29 reaktorit, nendest poliitilistel põhjustel umbes 20, et noh, oleneb, kuidas sa klassifitseerid, et see, et Leedu ühines Euroopa Liiduga ja pidi sulgema oma reaktori, kas see on poliitiline otsus või see on tehniline turvalisuse kaalutlustel, et sellepärast see number ei ole täpne, aga noh, see proportsioon võiks olla selge, et mingi protsent on poliitilistel põhjustel, suurem osa on kas turvalisuse või majanduslikel kaalutlustel. Ja vaadates Ameerika andmeid, siin on üks tabel, mille ma leidsin, kus siis vasakul on juba suletud reaktorid, paremal on need, mis on sulgemisel. Ja teine tulpa alati, et mis põhjus oli. Ja väike tekst, aga loen välja, et peamiselt on siin põhjuseks operating losses, ehk majanduslik kahju, või et elektri hind mujal oli liiga madal. Ja siis kahel puhul tõesti see võiks olla poliitiline otsus, et kokkuleppe keskkonnagruppidega, et minna üle taastuvenergiale. Jällegi proportsioonid on sellised. Veel eeldusi. Kui me räägime Kanadast, Kanada projektist, mis on täna ajagraafikus, ja vaadata seda rahalist poolt, siis Kanada riik on seni annud ligi miljard Kanada dollarit erinevad toetusi, et seda arendusprojekti edasi aidata. See oli laen. Mida nad võib-olla saavad tagasi, võib-olla ei saa tagasi, eks? Ja huvitav on see, et muudetakse ka seda seadusandlust, et avalik sektor on kohustatud ostma selle väike reaktori energiat. Isegi kui see ei ole kõige odavam valik turul, mis natuke annab mõista või vihjab sellele, et miks sellist nagu muudatust oleks vaja, võib-olla sellepärast, et see võib olla kallis elektor. Ja üks kiire repliik veel, et kui küsimus on, et alates mitmendest reaktorist me saame odavamaid reaktoreid, see on ju mast toodetud, et Kanada parlamendis on seda asja arutatud, väga palju teksti, aga ma toon lihtsalt välja kahe eksperdi hinnangud, et mitu väike reaktorit peab ehitama enne, kui see kulu hakkab alla tulema. Üks neist ütleb, et
10–14, võib-olla siis on juba see efekt tuntav, teine ütleb, et, et on vaja sadu või tuhandeid reaktoreid, et see kulu päriselt hakkas alla tulema. Ja Eesti kindlasti oma tänase kiire tempoga, noh, ta saab olema nende esimeste heas, mitte sadade ja tuhandete reaktorite järjekorras. Asi, millele mõelda. Millest veel võiks rääkida ka jõua, on keskkonnaühenduste kriitika ruumi analüüsile. Kes saab slaidid, võib klikkida linkidele. Ja ka see avalikuse küsimus just koha peal kaasamises ja ka riigitasandil. Aga ma panen siia lõppu siukse filosoofilise mõtte, et kui riik hakkab nüüd otsustama, mis see otsus saab olla? See saab olla selgelt ei. Ütleme näiteks, et me vaatame andmeid, mida me täna teame, ja me ei usalda seda, mida arendajad meile lubavad. Selle põhjalt see otsus pigem võiks olla ei. Samas me võime öelda, et me usaldame arendajaid, me loodame, et nad ei valeta meile, ja otsus tuleb jah. Aga selle vahel on suur tühimik. Sinna mahub veel igasugused asju. Näiteks, me otsustame, et me ei otsustagi. Et valitsus ütleb, et me ei saada seda parlamenti edasi, mis iganes põhjusel, jääb niimoodi. Ja siis on veel natukene hala selle vahel. Näiteks, ei, aga. Et parlament otsustab, et praegu mitte, aga võib-olla 10 aasta pärast. Vaatame, kuidas see välja mängib teistes riikides, kas päriselt need reaktorid saavad valmis, kas nad töötavad nii nagu lubatud, ja siis võtame uuesti selle lauale. Või ka teistpidi, jah, aga. Et riik ütleb jah, aga ta ütleb, et me paneme siin väga selge kriteeriumid, et mitte mingil juhul Eesti riik ei lähe osaliseks ise, mitte mingil juhul Eesti riik ei aita pankroti vältida, et see on täielik arendaja risk. Et ka see oleks võib-olla tugev siukene otsus, mida lõpuks teha. Et ma loodan, et need arutelud parlamendis lähevad nüantsidesse ja jää niimoodi ainult äärmustesse, et ei jah, sest et siis me nagu kaotame hästi palju seda olulist infot seal vahel ära. Mingi valik tuleb teha, kõike valida ei saa, sest et Eestil nii palju ressursse ei ole. Üks valik pärsib teisi valikuid, see ongi arutelu koht. Aitäh! Kas on küsimusi? Toomas? Jaa, aitäh! Ettekande eest ma küsiks siis niimoodi, et ma saan aru, et rohelise liikumise nii-öelda peamised mured on siis tehnilist laadi, et kas see jõuab õigeks ajaks valmis, kas ta jõuab selle hinnaga valmis, ja teine oli siis see rahastamise pool. Et lihtsalt hypoteetiliselt, et kui need mured või kuidagi, või noh, iga otsus on ju sisaldab riski, on ju. Ja lõpuks tegelikult iga otsus võetakse vastu siis, kui seal on mõistlik risk sees, eks ole. Et ma tahan aru saada, et need kaks teemat, mida te siis tõite siin ette, et kui need jõuavad nii-öelda mõistliku riskini, kas siis see tähendab seda, et Eesti roheline liikumine toetab tuumajaama valmimist? Aitäh! Aitäh! Jah, võime mängida selle mõtlega, et ütleme, et tehnoloogia on olemas, ütleme, et see on majanduslikult mõistlik, mis siis edasi, mis keskkonnaühendused siis ütlevad. Ja siis me hakkaks arutama seda, et nii, kui väidetavalt lõppraporti hinnanguil see aitab saavutada meil kliimaeesmärke, mis on keskkonnateema, et kas see aitab või ei aita. Keskkonnaühendused täna on seisukohalt ei aita. Et ise, kui need asjad oleks olemas, see ei aita, aga meil ei ole täna mõtet sellest rääkida, sest meil need eelmised punktid on meil nii nagu lahtised või nii palju ebamäärasust on seal. Ja kui ta isegi aitaks keskkonna või kliimaeesmärke saavutada, siis on küsimus selles lokaalses mõjus, et kohalik veekeskkond, jäätmed, kõik see, mis nagu tekib hästi töötava tuumajaama korral. Ja muidugi see on veel eraldi kategooria, et mis juhtub siis, kui on suurem õnnestus, mis on väga väikse tõenäosusega, väga suure mõjuga, kui see juhtub. Et see on ka keskkonnaühendustele nagu pinnuks silmas, et kui me vaatame Fukushimat, sageli öeldakse, et kui palju seal inimesi suri või surnud, selgub, et otseselt õnnetuse tagajärjel väga palju surnud, aga see pikem keskkonnamõju on seal tänaseni, on 10 000 inimesi, kes ei ole saanud tagasi kolida, ja toidukasvatus on seal kandis ka keeruline. Et need on need keskkonnateemad, millele peaks keskenduma siis, kui need esimesed asjad on lahendatud, aga täna debatis mina soovitan keskkonnainimesele keskenduda nendele kahele, mis on tehnoloogia, kas meil on seda või ei ole, kui palju me usume sellest, sest tuleb, kui suur see risk täpselt on.
ja kas me oleme võimelised seda kinni maksma. Ja kui need on olemas, siis lähme edasi, kuni kõik teemad on lahutatud. No, üks küsimus veel, Reelika. Kommenteerin seda, et töörühmas käsitletud tehnoloogiate osa, et see halliga märgitud loetelu, sellest on põhjalikult juttu nendest reaktoritüüpidest tuumaenergia töörühma 2022 sügisel avaldatud vahearuandes. Et nii nagu see lõpparuandes on öeldud, et tegelikult et see lõpparuande moodustab terviku koos vahearuande ka, mis avaldati 2020 sügisel valitsuse palvel. Et need teemad, mis olid seal juba põhjalikult kaetud, et seda enam seal lõpparuandes kordama ei hakatud, et need halliga märgitud reaktorid on kõik seal kirjas, mis puudutab erinevaid eelduseid, fakte. Ja, et väikereaktorite nii-öelda osas nii-öelda prognoositav tõepoolest tugineb täna veel väga paljuski eeldustel, aga ka eeldused nii-öelda põhinevad millalgi, et mingitel andmetel, mingitel teadmistel. Ja et ka töörühm siis nii-öelda ka need eeldused on võtnud kas siis OECD või ÜRO aatomienergia agentuuri öelda eeldustest ja nende poolt tehtud hinnangutest, et see, mida keegi siis faktide vähe võtab, et noh, et kas noh, meie lähtusime OECD-st, IAEA-st, et kui on noh, et noh, alternatiivseid fakte tõepoolest, et saab ka Õhtulehe artiklitest või sõbra arvamusest, et jah, et see on nii-öelda valikute küsimus, millest tähtud. Aitäh! Ma mainin, et Õhtulehe artikkel tugines IAEA andmetele ja IAEA andmed väikereaktorite kohta tuginevad tootjate hinnangutel. Jah, aga nagu näha, debatt toimub. Aga hea. Aitäh, Madis. Tavaliselt pistist antakse vastupidi. Aga okei. Järgmisena siis Kalev Kallemets meile kui ühe võimaliku arendaja vaade. Palun, Kalev. See... Tere, et minu nimi on Kalev Kallemets, et see on igati kohane ja õige, et on, nagu meil lääne traditsioonis on võistlev õiguse mõistmine, ka doktorikraadi kaitsmine minul oli oponendiga, et ka poliitilised arutelud on opositsioon ja koalitsioon, kaalutakse plusse ja miinuseid ja seetõttu on igati kohane ka olla kriitiline ja skeptiline mitmete küsimuste suhtes. Ma esmalt ütleks, et miks mina selle teemaga üldse tegelen. Et Anto Raukas kutsus mind tõepoolest tuumaenergeetikaga tegelema. Ja miks me ka Ferminergi moodustasime, oli vastutus selle Anto ja oli veel selline mees nagu Endel Lippmaa. Ja ka nende noorte eest, kes seda tuumaenergeetikat tegelikult on õppinud. Et kas me kasutame seda võimalust või me jätame, lööme käega. See on liiga raske meile, me ei saa hakkama, me oleme rumalad, me lähme ju tülli, meil raha ei ole, midagi ei saa teha, no siuke hoiak. Siis mina valisin hoopis teise hoiaku. Ei, me peame üritama. Me ei tea kõikidele küsimustele täna vastuseid, ka peale lõppraportit, me ei tea kõikidele küsimustele vastuseid, aga need vastused tekivad samm-sammult siis, kui me tööd edasi teeme. Ainult töökäigus me saame täpsemalt teadmisi. Kõikes loodavad, et me teame, kuidas Eesti riigikaitse on tagatud 10 aasta pärast, noh, ei tea täpselt. Et meil on mitu olulist elementi, mida me peame samal ajal silmas pidama. Kliimaneutraalsus, sellest üldse palju pole räägitud. Varustuskindlus, hinnastabiilsus, konkurentsieelis. Kahjuks tuuma energeetika üldiselt on väga keeruline. Ja eriti elektrienergeetika on väga keeruline ja kliima kahtlemata ka on väga kompleksne süsteem. Et seetõttu paraku see võtab aega ja me peame pingutama. Me peame suutma CO2 heitmeid väga kiiresti vähendada. On tegelikult kahjuks ebatõenäoline, et me ka 2 kraadi globaalse soojenemise eesmärki suudame täita. Me peame kõiki meetmeid võtma kasutusele tõesti, et ka transpordis
ja kõikides muudes sektorites maagaasi ja vedelkütuste kasutamist kiirelt vähendada ja võimalikult taskukohaselt, nii et avalikus selle vastu ei hakka. Et mis on eelmise aasta meie keskmine? Ikkagi põlekivi oli peamine elektritootmise liik, 2 teravatt-tundi ja siis tulid taastuvenergiad ja biomassi puhul, noh, me teame, et kasvumäär on suhteliselt väike ja maagaas, mis meil siin nagu näidatud on, tegelikult enamuses on põlekivist saadav uttegaas, mida siis kas siis Kohtla-Järvel või Narvas põletatakse ja läheb sellisena meie statistikasse. Pilt on natukene heide, tootmise heide on mõnevõrra parem. Miks? Tänu Olkiluoto tuumajaamale, mis oluliselt vähendas võrreldes 22. aastaga Eestis põlevkivist elektritootmist. Nii et täna tuleb meie tuumaenergia Soomest. Statistikametist on võimalik järgi vaadata. Esimese 3 kvartali netoimport oli 206 miljonit eurot. Ja meil toimub täna arutelu, ma tulin siia, siis oli härra Reinsalu seal pidas koosolekut, et õpetajate palk on 10 miljonit puudu, eks ole, et saaks streik ära hoida väidetavalt. Veel öeldakse, et tuumaenergia Soomest, see on ju lihtne, aga reaalselt detsembris toimus ülekandetasu oksjon, mida võrguettevõ korraldab ja selleks, et 1 megavatt saaks Soomest kinda hinnaga, saaks Soome ülekanded, Soomest pikaajalist ostulepinguga elektrit osta ja saada seda kindlat üle, siis oli 300 megavatti oli oksjonil ja selle tasuks kujunes 30 eurot megavatt-tund. Eelmisel aastal, või täpsemalt 22. aastal, oli siin 23 eurot megavatt-tund. Mis see saab olema 25. aastal, 6. aastal, me ei tea. Aga kindlalt see tasu on olemas, see on reaalne kulu Eesti tarbijale. Ja tulemus ongi see, et fikseeritud hinnaga pakette Eesti tarbijatele müüdakse ikkagi päris kõrge hinnaga 110, 120, 130 eurot megavatt-tund. Minge vaadake elektrihind.ee, millise hinnaga pakette te täna saate sõlmida. Ja tõepoolest, elektrihinnad on volatiilsed ja kahjuks nad saavad olemuslikult tulevikus ka olema volatiilsed. 65 eurot megavatt-tund suurklientidele, see arvutus oli Euribor oli 2% peal, aga iga Euribori protsent väga reaalselt mõjutab meie kulusid. Et vaadates, kui Euribor on täna nagu 4, siis paraku see hind, keskmine hind, mida me peame teenima, on 75. Tuulepargid on kindlasti väga vajalikud, kuid nende tegelik faktiline koormustegur ikkagi on 28-30% maismaal. Suuremad tuulikud võib olla 35%. Aga ja kahjuks ei ole ennustatav, et ühe aasta konkreetne juuli või juuni või detsember, et kui palju tuul puhub ja kahjuks need vahemikud, kui tegelikult kõrgrõhkkonnad on kohal, on mitte üksikud päevad, vaid on tihti lugu nädalaid. Tihti lugu on kipuvad olema isegi päris pikad perioodid. Siin on 22. aastast, et kui 6-kordistaks tuuleenergia, 2-kordistaks päikseenergiat, meil on täna kuskil seal 700 megavatti päikseenergiat, et oleks 1400 ja biomass, mis meil on 200 megavatti, oleks ka olemas, siis ikkagi meil on energiadefitsiit. Ja nagu me vaatame 2022 siis faktilise Eleringi tootmise ja tarbimise andmeid, see oleks mitme nädalane. See ei ole mõned tunnid ja see on probleem. Kui me teeme endale elektrisüsteemi, mis objektiivselt siis peab väga suures mahus importima, aga teised teevad sama süsteemi, ütlevad, et me importime ka kõik Soomest. Ja Soome avastab ühel hetkel, et neil ka on vaja importida. Ja mida nad tegelikult tegidki? Meie põlevkivijaamad ja Läti-Leedu gaasijaamad pidid töötama, kui oli jaanuaris siin alguses normaalne talv. Nojah, soomlastele -30 on normaalne. Et siis kõigil on puudu. Aga kui me paneme juurde 200-300 megavattist reaktorit, ongi tagatud, heitme vabalt, ilma importita, suur, palju kõrgem varustuskindlus ja tõenäoliselt ka palju stabiilsemad elektrihinnad. Väga peaminister on tähelepanu juhtinud, et Eesti peaks olema rohepöördes võitjate poole peal. Vaatame, kus me täna oleme. Et selgelt võitjad täna on heas positsioonis on Soome ja Rootsi.
Neil on tuumaenergia osakaal ühel 30%, teisel 44%. CO2-heide on alla 100 grammi või grammi kilovatt-tunni või siis tonni megavatt-tunni kohta. Aga Saksamaa, kes on väidetavalt energiivende nagu juhtriik, kahjuks kasutab ikkagi väga palju kivisütti maagaasi. Ja neil on väga raske seda mahtu vähendada. Et mida nad on teinud, on tegelikult eelmisel aastal väga kõvasti importinud. Et siin üks kastike, mida ma ei jõudnud ära täita, oli see, et kui palju nad impordivad. Ja Rootsi on üks Euroopa suurimaid eksportijaid. Tänu sellele neil on stabiilne energia. Et, ja tõepoolest, et kui me jääme nagu kivisöele või põlevkivist palju sõltuma või ka maagaasist, siis me neid hindasid, CO2-hindasid ja maagaasihindasid tulevikus ette ei tea. Et siin on 27 teravatundi oli see, mis Balti riigid kokku tarbisid eelmisel aastal ja siis kuidas see tootmine oli jaotunud erinevate energialiikide vahel. Meie peamine tootmisliik oli import Baltikumis. Kõige suurem on Leedu auk. Aga 20, nagu me teame, 25. aasta veebruaris me oleme üks sünkroonala ühendatud Poola kaudu, siis ukte süsteemiga. Ja me oleme sisuliselt väga head ülekande võimsused on meil ja sisuliselt me oleme üks hinnapiirkond, hästi harmoniseeritud. Ja meie konkurents tegelikult ei ole tuuleenergia või päikseenergiaga. Tegelikult meil on turgu kõigil energialiikidel väga kiiresti asendada importi ja fossiilenergiat selleks, et me vähendaksime, suurendaksime heitmevaba elektritootmist, suurendaksime fossiilkütuste asendamist ja suurendaksime hinnastabiilsust ja varustuskindlust. Et see, et me oleme nagu teineidest välistavad, see ei ole tegelik pilt. Kui me saame aru, et ei ole Harjumaa elektriturgu või Vormsi elektriturgu, sama hästi kui ei ole Eesti elektriturgu, meil on üks Eesti, või pamanus, üks Baltikumi elektriturg. Ja ka sellisena, meil Baltikumis on jämedalt 6 miljonit elanikku, Soomes on 6 miljonit elanikku. Sellel aastal Soome elektri tarbimine on 80 teravat tundi. 80. Ja nende Fingridi prognoos 2033 on 145 teravat tundi. 145, mitte 45. Ja seda, selle samale 6 miljonile elanikule. 6 miljonit Baltikumis, 6 miljonit Soomes. Et see on meie... Ja kahjuks Soomes ei ole täna veel aktiivset väikereaktori arendusprojekti. Asukohapõhist, et valitud tehnoloogiaga. Et mingis mõttes me oleme natukene isegi nõksa ees, aga kahtlemata Soomel on suured plussid. Ja, aga Soomest me ütlesime, isegi kui neil on palju tootmist, me ei saa seda hinda üle. Miks me valisime eelmise aasta, üle-eelmise aasta lõpus ja tegime avalikuks eelmise aasta alguses selle reaktoritüübi valiku? Sest see on GVV reaktor, mis Soomes Rootsis ongi tööhobune. See on ennast tõestanud tehnoloogia, tarneahel on olemas ja see on see põhjus, miks OPG peale põhjaliku tehnoloogiavalikut Kanada suurim tuumaenergia ettevõtte selle tehnoloogia valis. Just eile oli Albertas osariik, kus on naftaliivad, võibolla on keegi kuulnud, kus oli parajasti sel päeval 30 graadi külma. Tehti avalikuks, et OPG teeb koostööd Alberta piirkonnas tegutseva energiaettevõttega Capital Power, et ka selles osariigis neid samu reaktoreid rajada. Ja Saskatchewan, mis on see riikus või osariikus tuleb uraan, kõige suurem uraani kaevandamine on lääne riikides, et samamoodi kivisüt tahendakse seal tuumaenergia arendada. Kas tuumaenergia ja need väikereaktorid on kõige odavam lahendus 2035. aastaks? Ei ole. Kindlasti ei ole. Kindlasti on kõige lihtsam odavam lahendus on põletada maagaasi, sest LNG on ju nii odav. Aga mis hinnaga on 2035. aasta LNG? Keegi ei tea. Mis on 2035. aasta CO2 hind? Keegi ei tea. Mis hind peab, aga mida me kindlalt teame, et see, et 2040. aastaks sisuliselt kogu energeetikas peab CO2 heide lõppema, siis me saame natukene transportis põllumajanduses saame heidet alles hoida ja tööstustes.
Et, sest me, need, me, meil on nõukogu otsus, Euroopa nõukogu otsus, et 2050. Aastaks me oleme, peame olema kliimaneutraalsed. CO2 heide peab sisuliselt olema null. LULUCF-is saab mingi kompensatsioon tulla, noh, kliimaseadus tehakse, sealt tulevad meile ka nagu teatud sisendid. Põlekivi peab kinni minema. Ja sama tehnoloogia samadel põhjustel on valinud siis Poola ühisettevõte Syntos Orlen, kes Orlen on väga suur Kesk-Euroopa energiaettevõte ja Syntos on üks suuremaid keemiaettevõtteid Poolas ja Euroopas ka. Rootsis Kärnful Energy ja USA's Tennessee Valley Authority, mis on üks suuremaid tuumaenergiaettevõtteid. Kas me oleme täiesti kindlad, et see hind saab olema 75? Ei saa. Aga me saame ainult teada, kui me teeme tööd edasi. See sõltub asukohas, sõltub meie regulatsioonidest, sõltub intressimääradest, sõltub, kuidas meil tööjõuhind areneb. Kas teised energialiigid teavad, mis saavad olema nende 2030-35. Aasta hinnad? Ei tea. Ei tea. Ja seetõttu Aineri nagu selline väga, kuidas öelda, nagu ta ütles, maamehe tunne, et me peame olema avatud, on täiesti mõistlik. See on mõistlik. Aga milles ma olen suhteliselt kindel on see, et Kanada, ja miks veel see Kanada valik oli nagu oluline, on see, et see OPG on kahe väga keerulise tuumaenergia projektiga tähtajas eelarves, isegi eelarvest väiksemate kuludega hakkama saanud. See on siis kandureaktorite elu- ja pikenduse programm, mille peal töötab 1500 inimest, selle reaktori ehituse peal töötaks 500 inimest, ja kogu selle programmi maksumus neil on 9 miljardit eurot ja nad on teinud esimese reaktori, tegi tähtajas eelarves eluaja pikenduse, teine tuli 6 kuud väiksema ajakuluga ja kolmas on veelgi väiksema ajakuluga ja tähtajas eelarves, mis tuumaenergeetikas on tõepoolest maailma tase. Jah, et see on meie kindel, mitte, ütleme, täiesti lõplik valik. Me töötame selle kallal, et see rajamisplaan konkreetsemaks saada, milline on lepingu, ehituslepingu struktuur, kuidas seda täpselt rahastada. Meil on väga hea meel, et Vattenfall AB on meie aktsionär ja kindlasti saab ka olema tulevikus oluline aktsionär. Kindlasti saab neid aktsionäre saab rohkem olema. Me oleme väga tänulikud cirka 30 Eesti ettevõtjale Kalev Järvelil, perekond Kaldo ja vabandust, Kalju nimelt Sonja Svani Neina Seni, et kes on uskunud, et seda tuumaenergi võimalust tegelikult tuleb arendada ja pluss siis Vanderbeami kaudu 1200 Eesti inimest, kes on uskunud seda tehnoloogiat tuleb arendada. Kas nad uskunud, et see on meeletu kasumlik investeering? Vaevalt küll. Aga nad uskusid seda, et sellesse tehnoloogiasse tuleb, seda tuleb tõsiselt võtta. Ja me oleme täna kulutanud umbes 6-7 miljonit eurot. Me oleme maksnud riigimakse kontrollige. Selle aastal me maksame riigimakse cirka 300 000 eurot. Ja me plaanime täiendavalt erakapitali tõsta selleks, et enda tegevust ja riigi planeeringut rahastada. Et me plaanime tuua Eestisse raha. Eestisse tuumaenergia investeerimiseks investeeringu raha. Kui kogu aeg hädaldatakse, et voh, me oleme rinde riiki puha, ei, see ei ole fundamentaalne probleem. Mis meie eelis tõesti on see, mida ma selgitasin, on see, et me oleme väga defitsiidis piirkond ja Läti ja Leedu on veel viletsamas seisus nagu enda võimekuse ja suutlikusena ühiskonnas ratsionaalselt keerulisi küsimusi lahendada. Et Sandoril, kes on ruumis, on väike koostöökogemus meie Balti naabritega. See töötab ainult juhul, kui eestlased teevad hea ettepaneku. Ja siis ütlevad, kuidas seda asju tuleb teha. Et ma usun küll, et Eestis on, vaatamata sellele, et me oleme väiksed, me oleme üldiselt... ütleme nii, et me püüame vältida rumalaid asju. Ja seetõttu me teeme mõnikord päris häid asju. Aitäh. See on selline hea noot, mille peal lõpetada. Et see on nagu see aatomiku see, et väike, aga tubli või tugev. Aga kõigepealt, kas on saalist küsimust?
Näen. Tere, Einar Igisel. Küsimus, mis tegelikult mind on tükk aega painanud juba. Kui ma vaatan analoogseid LCOE arvutusi teistes riikides, siis millegi pärast näiteks ameeriklased jõuavad tulemuseni, et nii-öelda täis oma hind on 2-3 korda kõrgem võrreldes sellega, mida täna Fermi välja pakkunud. Ehk eeldus, et Eestis saab olema odav tuumaelekter, on minu jaoks nagu selles suhtes väga küsitav. Kogu diskussioon tegelikult tugineb sellele eeldusele, et mille just nagu saab olema odav tuumaelekter. Ja sellega on, see on üks küsimus. Teine küsimus on see, et mis on läks Eesti tuumajaama konkurentsi eelis võrreldes juba praegu turul olevate Soome ja Rootsi tuumajaamadega. Ehk kuidas me saame tegelikult olla nendest odavamad ning pakkuda turule konkurentsivõimelist elektrit läbi aasta, nagu on tegelikult sõlituskirjas. Aitäh! Ja. Number üks, sina räägid sellest Ameerika hinnast, sa räägid Vogli reaktorist, mis tõesti ehitati ära, mis läks palju kallimaks. See tõepoolest, kui sul on väga pikk ehitusperiood ja selle ehitusajal kogunevad suured intressid, siis see on nagu suur probleem. Ja seal oli tõepoolest, mis oli ka Soomes probleem, et disainid enne ehitust ei olnud lõplikult valmis. Mis reaalsus on see, et see Olkiluoto jaam, mis valmis ehitati, mis on meie põlevkivi turult välja lükanud, ja teoliisude võima on ise teinud enda raportites kvartile aruannetes avalikuks ka. Selle nagu hind on 51 euro megavattund. Tänu heale lepingule. Et miks me arvame, et me suudame konkurentsis olla? Soome ja Rootsi tuumajaamad ei ole Eestis. Nagu ma selgitasin, meil on piiri ülene tasu. Eks ole, see tuleb nagu juurde. Ehk et, ja nad ei saa müüa Soome-Rootsi forwardi sama hinnaga meie turul. Kui meie toodame meie turul, Eesti-Läti-Leedu turul, siis me müümegi oma tarbijatele ilma ülekande tasuta. Ja see on see konkurentsieelis, mis on objektiivne ümber lükkamatu. Mis on kahtlemata, ütleme, väljakutse, on see mitte regulatiivne kulu. See on üldiselt tootmiskulust on võibolla 1% nagu rahvusvaheliselt ja isegi Sloveenias, mis on suhteliselt väike riik. Aga on tõepoolest tõestada, et jäätmete lõppladestamine, mis muidu maailmas nagu arvestatakse 2-3 eurot megavattund, et aga ka fundamentaalselt pilti ei mõjuta, et seda on võimalik efektiivselt ja tähtaegselt teha, sest meil on Euroopa Liidu jätkusuutliku rahastuse taksonoomia tehniline nõue, et 2050. aastaks oleks kasutatud kütuse lõppladestus oleks operatiivne. Ja see jätkusuutliku rahastuse taksonoomia võimaldab meil saada alla intressi kulu, sest siis ta on selles taksonoomias sees ja need laenud on soodsama hinnaga. Et see nagu saada intressi kulu alla, see on nagu ülioluline. Et jah, et mis puudutab seda konkurentsivõimet on ju, siis sellepärast küll väga ei muretse, et küll me tegime Latvenergoga analüüsi, et kui me toodaks suuremas mahus üle 600 megavatti, siis ja meil eeldame, et meil on väga palju tuulikuid, mida on tarbijad siis subsideerinud, on turul, siis tekiks jah, et me koormustegur oleks väiksem ja see mõjutaks negatiivselt ekonoomikat. Aga 600 megavatti on häda vajalik baaskoormus isegi Eesti jaoks, kus Elering on ütelnud, et meil peab 1000 megavatti kindlat olema täna ja tulevikus 1200, aga Baltikumi peale Läti-Leedu ju ka, neil on samamoodi kindlat nagu baaskoormust vaja. Nii et see 600 megavatti Baltikumi baaskoormust, see läheb nagu vesikerisele. Nii, ajalises kontekstis me peame hakkama. Võiks lõpetada, kui ma võtan ühe küsimuse ka Slidost. Mõnes mõttes üks neist on juba osaliselt selle sama küsimuse raamas vastatus, mõtlen teise, et milline tuumaettevõte on Fermi suurim konkurent? Aha, no, tuumaenergia ettevõte. Tõenäoliselt on mõeldud seda, et kes, kuna sa esindasid
ühe võimalik arendaja vaadet, et kes võiks olla alternatiiv võimalik? Ja tõepoolest, et meie aktsionär näiteks täna ei ole Eestis OÜ Fortum Heat and Power. Et kas Fortum Heat and Power, kellega me oleme koostööd teinud ja mitmeid uuringuid teinud ja nad on Eesti oludega nagu hästi kursis, kas neil oleks võimekust ja tahet Eestisse tulla tuumajama väikereaktori rajamist arendama? Võib-olla. Ja just samadel aspektidel, mida ma nagu Einar sulle rääkisin. Neil Soomes on juba pikaaegsed odavad forwardid turul. Neil on juba vanad tootmisjaamad olemas, meil ei ole. Ja neil, seda elektrit, mida... see defitsiit on siin suurem ja meil on see fossiili tootmise poolt kujundatud tipphinnad on objektiivselt kõrgemad kui Soomes Rootsis, kus ma näitasin, et juba on see madal CO2 heide. Aga samal ajal Fortum on jätkuvalt on pooleldi riigile kuuluv ettevõte, nende enda valitsus nõuab nende käest kiirelt uute tuumaenergiaprojektide realiseerimist Soomes endas Soome tööstuste jaoks. Ja arvestada seda tarbimise kasvu. Nii et me teame nimede ja nägude kaudu, kes seal Olli ja Nikki ja kes seal nagu projektidega töötavad on. Et ma kahjuks ei ole küll veendunud, et neil jaguks aega ja mandaati, et tulla Eestisse projekti arendama. Sest Soome ja Eesti keel nagu, on sarnased, aga päris mitte samad. Aitäh! Aitäh! Ja... Kohe jätkan kõigepealt. Tänud Kalev tulemast. Eki meene ka. Ja tulenevalt mõningast, mis alati juhtub kõik võimalike konverentside, seminaride asjadega, aktiivne debatt, tähendab väikest ajakava muudatust. Teeme siis kohvipausi ja alustame erakondade debatiga umbes 25-30. Ehk siis umbes 10 minutit kuni 15 minutit lõunapaus. Tere pärast lõunat. Mina olen Tea Danilov, Arenguseire Keskuse juhataja. Mul on erakordne võimalus tänast saadikute vestlust tuumaenergia teemal juhtida. Ja mul on... Saan alustada samade sõnadega, millega tavaliselt riigikogu spiikrid juhatavad sisse olulise tähtsusega riikliku küsimuse arutelu. Nimelt sissejuhatuse viimane lause on see, et täna otsust ei tehta. Ja debatt on alles alguses, sest tuumaenergia töörühma raport, mida te siin hommikupoole kuulsite, on alles avaldatud. Küll aga ma järgitan kõiki saadikuid, kes täna on leidnud mahti siia tulla sel teemal kaasa rääkima, mitte hoidma oma arvamust vaka all. Et kõik tugevad seisukohad on väga oodatud, et me suudaksime seda selles teemas need poolused ära tuvastada ja selle põhjalt siis vaadata, kas mingisugune kesk teie kusagil on või on see või ei õnnestu meil täna sellist asja visandada ja jääb edasiste arengute hooleks, edasiste arutelude hooleks. Ja tänases debatis osalevad, ma arvan, tutvustamist vist ei vaja, et kõik on tuntud näod, aga no siiski ma loen nimed ja erakonnad korra ette. Priit Lomp sotsiaaldemokraatidest, Lauri Laats Keskerakonnast, Toomas Uibo Eesti 200-st, Rain Epler Ekrest, Riina Solman Isamaast ja Mario Kadastik Reformierakonnast. Nii et sellise väga mitmekesise seltskonnaga me seda vestlust alustame. Ja ma võtan ka istet, sest vestlemiseks on meil aega 1,5 tundi. Ja hea publik, kui teil tekib vahepeal küsimusi, siis võite te neid kirjutada Slidosse, millel ma hoian jooksvalt silma peal, aga ka anda käega märku, et kindlasti laseme eelmisel kõnelejal või parasegu kõnelejal mõttelõnga ära lõpetada, aga siis on võimalik võtta see küsimus loodetavasti vahele. Nii et antke käega märku ja saan anda teile sõna ja mikrofon loodetavasti jõuab ka teieni selle küsimuse küsimiseks. Aga lähme asja juurde. Ja ettekandeid oli üks jagu hommikul ja... Usun, et olete tutvunud ka raportiga, mis siin vahetult enne jõulu avalikuks sai.
Ja ma alustaks sellise küsimusega, annaks kõigile järgemööda sõna, et kas oluline info on olemas selleks, et otsust langetada või on midagi olulist teie arust puudu ja mis see on? Ja hea meelega alustaksin Priidust, et olge hea, Priit Lomp. Nuppu vajutada. Nüüd äkki töötab. Jaa, tere siis lõunat minu poolt ka. Et, no see pisut, me kõik teame selle mõttes, et olete kindlasti lugenud, et sotsiaaldemokraadid esindavad siin debattis kindlasti seda pisut kõhklevat poolt. Ja mitte selles valguses, et me oleme kuidagi pidi tehnoloogia arendus vastu, vaid lihtsalt meie nägemust mööda see algab selles mõttes pisut valest otsast. Et kui valitakse mingit teekonda, et siis kõigepealt peaks kokku leppima, kuhu poole me tahame minna. Ja kui me oleme kokku leppinud, kuhu kohta me tahame koos minna, siis peale seda tuleb valida see teekond, kuidas sellesse sihtpunkti jõuda. Et mis puhutab selles mõttes meie siis praktikat siin energeetika arendamisel, siis me käitume tegelikult mitte sellise siis sellisel viisil, et me hakkame minema igaüks siis vahepeal koos ja vahepeal eraldi ja siis mõtleme, et küll me teekonna lõpus saame teada, kuhu me siis lõpuks kohale jõudsime. Et kindlasti ta püüab vastata nendele teemadele, ma siin oma küsimuses ka, eks ju mõnes kohas püüdsin siis rõhutada seda, mis on need kitsaskohad, kus me peaksime võib-olla asjadest rääkima siis ausamalt, kui me oleme seni võib-olla presenteerinud. Aga selle kogu taust ikkagi peaks algama sellest, et mis on siis selle portfelli kogu osa, kuidas need osakaalud jagunevad, et valida välja see tulemus, kuhu me tahame jõuda ja siis pärast seda valida teekond, et minu arust olulise küsimusele lihtsalt on jäänud vastamata. Ja see ei ole sellepärast nagu siis selle tuuma töörühma süü, et selle mõttes või nende tegemata jätmine, et seda ka kenasti Reelika eks juhatas sisse, et sellele on tegelikult ju ei pidanudki vastust leidma, et aga see eeldus meile, kes me, või see eeldus meie pool, kes me täna siis oleme, jagame valitsusvastutust, et kindlasti on see, et järjekord peab olema tegevustel lihtsalt korrektsem. Mm-hmm. Aga te usute, et seda tulevast portfelli on täna võimalik visandada osakaalude kaupa? No kui me kuuleme majanduskomissionis ka siis osapooli, kes käivad meile tutustamas oma nägemust, et siis võib-olla kui sealt igalt ühelt võtta siis oluline kaasa, et siis noh, kas või käesoleval nädalal Elering on astunud sammu lähemale, ehk siis ta andis ehk kõige rohkem selle mõttes siis neid vastuseid, milles siis portfell koosnema peaks, et tavaliselt neid vastuseid on liiga vähe. Lauri Laats, palun. Jaa, aitäh. No eks loomulikult me peame seda vaatama kompleksselt ja nägema seda suurt pilti, et ja kas ka ikkagi tuuma energeetikal on selles pildis ka ruumi või mitte, näitavadki selle aastal peetavad ja ka praegu need debatte. Et tõenäoliselt need debatte ikkagi tuleb päris palju. Aga kui me räägime sellest suures pildis, siis noh, tegelikult me peaksime ka olukorda kaardistama ja seda on ka olulistes osades ka kaardistatud. Selge on see, et uute võimsuste juurde tulekuga meie võrgud ei ole lihtsalt praegu valmis seda kõike vastu võtma. Me vajame täiendavad investeeringuid nii jaotusvõrkudesse kui ülekandeliinidesse. Ja noh, siin ma võib-olla toon kohe ka gaasimängu, ega ka gaasiülekandeliinid täpselt samamoodi vajavad lähiajal päris suuri investeeringuid. Ja kui kokku võtta kogu selle numbri, siis on kuskil 1 miljard. Noh, 1 miljard on see, mis tagaks tegelikult igapäevaselt meie inimestele, et tuli põleks. Peame tunnistama, et siin on ju olnud päris pikki perioodi, kus eriti lõunapiirkond, kus on elektri ära olnud 2-3, isegi rohkem nädalaid. Ja see on see nii-öelda investeering, mis tagaks ka selle, et me saaksime rohkem siia ehitada tuult ja päikest. Ja peab ka tunnistama seda, et need on need võimsused, mida saab arendada ju maismaal. Ehk kui me räägime näiteks kogu võimsusest 5000 mega, millest on ka noh, siin erinevad osapooled ka rääkinud, et see on see võimsus, mis tegelikult meil on vaja tagada
noh, lähiaja jooksul on ju, 10 pluss või isegi 10 miinus aasta jooksul. Nüüd, kui me vaatame neid osakaalu, siis noh, tõenäoliselt kuskil 4000 mega peaks olema siis meil toodetud tuule ja päikse poolt ja see 1000 mega on see, mis peaks olema juhitav või reservis. Ja see on see debatti koht, et kas sinna tuhande sisse siis 300 või 400 megavatine reaktor ikkagi mahub ära või on selle jaoks mingisugused alternatiive. Nii et, kuhu no, poole tee kaldute? Noh, eks tuuma elektri puhul on kindlasti väga palju miinused ja noh, on ka plusse. Ma pigem praegu, noh, kuna ka see meie erakonna sees ei ole nii-öelda lõplikult debatti peetud, siis ka erakonnane meil ei ole kindlat seisukohta, aga mis puhutab minu seisukohta, siis ma pigem praeguses kontekstis ei näe reaalset majanduslikku sellist mõtekust. Tuleb ka tegelikult tõdeda ka seda ja see on fakt, see on reaalsus. Ükskõik, kui palju me siia tootmisüksusi ei tee ja ükskõik, millest me seda elektrit ei tooda, siis Põhjamaades jääb elekter alati odavamaks, alati odavamaks. Ja rääkida sellest, et nüüd tänu sellele, et me suudame elektri viia noh, väga odavamaks ja siis tekivad meil täiendavad investeeringud noh, ettevõtete näol, noh, jah, see on üks kindlasti võimalus, aga tuleb ka arvestada sellega, et Põhjamaades jääb elekter alati odavamaks. Ja see on see koht, kus me peame ka nagu mõtlema, et mis meie see kõige õigem strateegia ikkagi on. Nii et see koht, kus infot on puudu, on just majanduslik mõõde, et kui, no põhimõtteliselt, kui soodsalt see elekter meile lõpuks ikka kätte tuleb. Aitäh! Toomas Uibo, et kordan igaks juhuks ka küsimust, et kas ja mis info on puudu selleks, et saaks Riigikogu langetada põhimõttelise otsuse tuumaenergia kasuks? Jaa, et jah, et kui nüüd sellest raportist rääkida, et mis sealt puudu on, siis noh, tegelikult me peame vaatama, et mis oli siis ettepandud ülesanne. Et kui me loeme läbi selle, milline ülesanne oli, siis ma ütleksin, et ülesanne on selles mõttes nagu täidetud. Et loomulikult ei vastada kõikidele küsimustele ja nagu ma aru saan, siis see ei olnudki selle raporti eesmärk. Et kindlasti neid kohti, mille üle edasi arutleda ja küsimusi, millele on vaja vastuseid, neid on kindlasti veel. Nüüd ma natukene Priidule vaidleksin vastu, et kui me tahame kuhugi minna liikuda, siis minu arust noh, me peaksime teadma, et kas on üldse mõtet minna. Et see on nagu esimene küsimus. Ja minu mõelest see raport täidabki nagu seda ülesannet, et me küsime endalt, kas sinna poole on üldse mõtet astuda, et noh, iga selline samm on ju mingisugune kulu, mingi energiakulu, et selles mõttes minule see raport andis lihtsalt selle teadmise, et jah, on olemas eeldused sinna poole liikumiseks. See on nagu see esimene samm. Nüüd me alles nii-öelda siis alustame seda debatti, et mis meil siis selleks vaja on, et sinna kohale jõuda. Mis puudutab jah Eesti 200 vaadet, siis meil ei ole ka sellist ühist seisukohta veel. On kindlasti inimesi, kes on pigem selle poolt, on inimesi, kes on pigem selle vastu ja on võib-olla veel äärmuslikemaid selliseid hoiakuid. Et noh, mis minu ennast puudutab, siis mina olen pigem selles pigem jah faasis. Loomulikult on ka mul hulk küsimusi, millele minu teada vastuseid ei ole. Aga see ongi selle debatti ja selle mõte, et me selles liikumises nii-öelda need vastused nagu leiame. Nüüd jah, Riigikogu peaks siis tegema selle otsuse, et tahaks nagu seda öelda, et Riigikogu ei tee selle otsusega seda otsust, kas jaama ehitada või mitte, et me sellest nagu ühtemoodi kõik aru saaksime.
ja ka avalikus saaks sellest aru, et täna ei ole see koht, et küsimus on selles, kas me liigume edasi, kas me uurime edasi neid võimalusi või siis mitte. Aitäh. Suur tänu. Rain Epler teile järg. Jaa, aitäh. No kõigepealt ma ütlen, et minul küll ei ole ühtegi põhjust kahelda selle raporti objektiivsus ja aususes ja minu arvates see raport on väga hea alguspunkt diskussiooniks ja mitte ainult alguspunkt, vaid seal on osa teemasid juba ka kaetud. Ja noh, vastateski küsimusele, et kas oluline info, et edasi liikuda on olemas, lisaks raportile minu arust oluline info on olemas ka, ütleme, noh, sellises fundamentaalses energeetilises mõttes, et kui me räägime nii-öelda energeetilisest tasuvusest, siis tuumaenergeetika puhul, see on siis ühiku, sisse pandud ühiku kohta, kui palju sa energiat tagasi saad, tuumaenergeetika kordades, noh, ületab konkureerivaid energiatootmisviise. Ütleme, jämedalt võttes paar korda fossiilseid ja kui me räägime siin tuulest ja päiksest, siis see vahe on isegi kuni 10-kordne. Ma saan aru, et praegu nii Euroopas kui ütleme teisel pool ookeanit regulatiivne raamistik on selline, kus ütleme äriline tasuvus seoses regulatsioonide erinevate maksustamiste ja muudega on viidud selliseks, kus nii öelda taastuvenergeetika, tuul ja päike võivad tunduda tasuvad, aga ma julgen öelda, et ühiskond liiga pikalt ei jõua seda vastuolu kanda, see läheb lihtsalt ühel hetkel nii kalliks, et noh, raha saab otsa, et mingi ajani on võimalik mängida seda mängu, et noh, tuul ja päike on tasuta ja kõik need muud loosungid, mis kõlavad. Et selles osas küll üks väike nagu, mitte ette ei tea, aga märkus võibolla selle raporti esitluse osas ja seda ma olen ka tuuma energeetikat pooldavates ringkondades siin alati öelnud otse välja, et see viimane ja alla joonitud lause, et aga ikkagi tuule ja päikese energiat tuleb ka arendada. Et noh, ma saan aru, et see tuleb sinna sisse panna sellepärast, et selline ideoloogiline raamistik on selline, et muidu ei saa laua taha nagu vestlemagi, aga kui nagu päriselt kulude peale mõelda, siis noh, olgu see võrgu arendus, kui me läheme suurelt meretuult arendama, nende tuuleparkide enda arendus, elu iga, utiliseerimisest üldse keegi ei räägi, siin enne kuulsime, eks ole, et ütleme, tuumaenergeetika hinnas juba on see sees elektrihinnas, eks ole, et kui me, see esiteks hägustab debatti, aga teiseks, kui me päriselt siis sinna hakkame raha matma, siis meil võib noh, jällegi raha otsa saada. Selles mõttes on mul hea meel, et rahale on tekkinud hind, see on kapeksi või siis ütleme investeeringu tasuvuse tuuleenergeetikas näiteks meretuules muutnud nii küsitavaks, et väga suured tuuleprojektid on seisma pandud, USAs näiteks on makstud ära ka suured trahvid, mis lepingutest väljumisega on kaasnenud. Selle üle on mul hea meel. Muidugi, jälle objektiivsus huvides tuleb tunnistada, et ega see kapeksi ajab üles ka tuumajaamal, ega tuumajaama ei ole odav teha, et ta selles mõttes potentsiaalselt tekitab probleemi. Noh, kas probleemi, aga kindlasti muudab mõnevõrra võibolla nagu raskemaks seda tuumajaama arendamist. Ja siis paar asja markeeriks veel ära, et kuulda on ka selliseid, ütleme, pehmelt pooldavaid argumente, et jaa, tuumaenergeetika on hea, aga võiks naabrit teha. Et noh, mitte ainult see praegune viimase mõne aasta kriisiaeg ei ole näidanud, et rahvaste sõprus raskes olukorras noh, ei ole nii tugev, kui ta on sellistel helgetel aegadel, kus saab käia üksteisel külas klaasi kõlistada ja siis neid naeratavalt sõpruse pilti teha. Et ka kergematel aegadel noh, võtame sellised väga head naabrid nagu Soome ja Rootsi oma vahel, et kui ikkagi ühel on puudu ja teisel ka üle ei ole, siis vaatamata Euroopa regulatsioonidele, noh, ei liigu elekter, on alajaamas mingi rikke ja nii edasi, et selles mõttes see rahvaste sõpruse peale mängimine, noh, minu arvates ei ole hea idee ja noh, nagu aususe mõttes veel, et olgu see siis lõpuks, noh, demokraatlik riik, rahvas otsustagu, rahva esindajad otsustagu, et läheme me nüüd siis meretuule ja salvestuse või läheme tuuma peale, aga perspektiivid on kõigil sellised 12-15 aastat, et nagu hästi aus oleks nüüd selleks perioodiks selline aktiivne põlevkivi energeetika vaenamine ära lõpetada ja ikkagi vaadata, et meil sellel perioodil, kui üks või teine uus lahendus tuleb, ka ikkagi saaks pliidi peal muna praadida ja seda teha valges tuas. Aitäh!
Aitäh, väga selge seisukoht ja ma võib-olla siis korra resümeerin, et ma saan aru, et see täiendava info vajadus, mis siit sõnavõtust läbi kumas, oli see, et meil tuumaenergiaga seotud kulusid on erinevates lõigetes hinnatud, et tahaks panna nüüd sinna kõrvale siis teised energiatootmisliigid ja teha samasuguse kulustruktuuri sinna kõrvale eluea ulatuses ja vaadata siis, kuidas see võrdlus paistab. Riina Solman, kuidas teie vaated sellele teemal on? Jah, ma vastan siis ka küsimusele, et see oli ju, kas fakte on piisavalt. Tõesti, neid raporteid on poolt ja vastu, on teadlaste seisukohti poolt ja vastu. Osas mõnes maailma jaos on see kuulutatud roheenergiaks ja antud roheline tuli. Ja täna ma lugesin fakte öösel siis lehest, et poliitilised erakonnad parlamendis on siis EKRE ja Reformierakond pooldavad tuumaenergia arendamist teised pool seisukohta võtnud. No mina esindan Isamaad. Ja Isamaa seisukoht on selline, et meie ühtegi energialiiki ei välista. Ja üldse selliste punaste rajajoonte tõmbamine sellises teemas nagu meie energiatootmise võimekus, majanduse areng, see kõik väärib arutelu ja lauale panekut ja üleüldse meie selline poliitiline debatt peaks nii strateegilistes küsimustes olema ja käima ilma punaste joonteta. Aga nüüd ma räägin teile ka veidi minevikust ühe loo, mis puudutab siis fakte. Aastal 2003-2004 ma täpselt ei mäleta, aga ma olin siis auhinnatud Eesti Energia pressiesindaja, kui me tegime seal uuringu, mida inimesed soovivad, millist energialiiki inimesed soovivad, et Eestis arendatakse. Ja oli natukene aega ju mööda läinud sellest Tšernobõli katastroofist, Fukushimat ei olnud veel toimunud ja me olime just püsti pannud kolm esimest tuulikut, Virtsu ja taastuvenergia osakaal, eesmärk oli 10%. Nii. Ja inimesed valisid konkurentsitult energialiikidest põlevkivi, kõik, mis meil on välja panna sinna, päikese energia. Päike on positiivne, see on hea energia, teeme seda mõtlemata selle peale, et täna on meil eks ole viljapõllud ja kartulipõllud täis paneele ja me vaatame ja süda tilgub verd, et kas me sellist päikese energiat tahtsimegi. See on nüüd see lugu, mida ma siis tooksin esile, et meil ka üks inimene roheliste hulgast just rääkis, et on emotsioonid ja on faktid, et inimeste faktiteadmised võrdusid siis siiski emotsiooniga, et päikese energia on hea. Aga nüüd kui rääkida sellest Isama nägemusest, et mida me tegelikult tahame, on kindlasti energiavarustuskindlust, konkurentsivõimelise hinnaga nii tarbijatele kui tootjatele ja kui tuumaenergia seda võimaldab, siis ei saa kuidagi ka sellele vastu olla. Täna me muidugi näeme, et see on veidi kriitiline koht nüüd, et tuumaenergia võimekuse välja arendamine võib olla kulukam, kui me näeme maailmas neid arendusi, siis nad tihti ei saa õigeks ajaks valmis, nad venivad ja hinnad tõusevad, need kalkulatsioonid tuleb ümber vaadata, et kas ta tegelikult on ikkagi nii konkurentsivõimeline, kui me tegelikult tahaksime, et ta oleks. Ja võib-olla siis, kui me mõtleme ajast tagasi, et mobiiltelefon, kui ta välja tuli, see ei olnud võimalik kõikidele. Kui LED telekas välja tuli, kõik ei jaksanud seda osta, aga mõne aja pärast see tehnoloogia, kui ta oli välja arendatud, hind kukkus kiiresti. Et anname teed siis uutele tehnoloogia arendajatele, see on minu enda isiklik vaade asjale, et ehk siis mina olen ka pigem positiivse poole peal ja erakonnale ei ole seisukoht kujundatud, aga nagu ma ütlesin, me ei välista ühtegi energialiiki, et debatt on väga tere tulnud selle üle, aga ma isiklikult arvan, et regulatsioonidega tegelemine õigel ajal, et kui nüüd see tehnoloogia siiski saab kusagil maailma jaos välja arendatud ja selle kindlus on tagatud, et ka meie suudame seda rajada, et meil oleks siis võimekus seda arendada kiiresti, mitte meil lükkaks veel 10-15 aastat seda võimekust edasi, sest et kui me nüüd ei tegelegi ju otsast juba selle sisse vaatamisega ja valmisolekuga, siis me magame midagi olulist maha. Ja ma muidugi igatsen, et tegelikult valitsus, et kui Priit Lomp ennem ütles, et ta ootab, eks ole, on ettevaatik asja suhtes, siis mina ootan tegelikult valitsuselt konkreetset nägemust, milline on see energia, miks, mis siis Eestile osakaalud peaks tooma nii tootmises, kui siis ka ütleme varustuskindluse tagamises. Et seda plaani valitsusel ju täna ei ole, ma ei ole seda vähemalt lugenud, et milline on valitsuse nägemus, et see aitab ju ka Riigikogul tegelikult samme seada, debatti pidada, aga ma rõhutan siis veelkord seda
seda momenti, et olles ise ka riigihalduse minister ja regionaalpoliitika eest vastutav inimene, et emotsioon tuleb mängu seal, et kus tekib siis see asukoha valik. Nüüd, eks ole, me rääksime Enno Tammerist, et tal on suvila või maakodu, kus teie lugupeetud omavalitsuse juht olete tööl, eks ole. Ja meil on Enno Tammeriga see ühine saatus, et me elame ühes korter kivimajas, ja igatseme suvel päikese kätte loodusesse ja täpselt samas kandis, noh, mina olen natuke eespool, olen seal Kuusalu kandis. Ja kui ma siis riigihalduse ministrina nägin selle töörühma vaheraportit, isegi tahtsime juba meie valitsuse ajal seda esitada, siis ma ohkasin ka kergendunud, et pigem Loksa, pigem see Lüganuse, et sobib, eks ole. Ja ma ju tahan hingata, aga kui ma seda suvile kohta endale hankisin, siis vaatamas käisin, siis ma isegi ei hankinud teda endise kalatehase kõrvale, kus oli väga soodne odav krunt, sest noh, minu taga aed, eks ole. No see on inimesele nii oluline, et see debatti pidamine ja konsensuse leidmine kohalikega on oluline ja regionaalpoliitilisest mõõtmest ma ka pigem ütlen, et need asjad on vajalikud, meie äärealad kiduvad, me nägime Lüganuse esindaja rääkis pikalt ja laialt, mis on probleemid kohalikel. Et kui me majandust arendame tõepoolest ainult linnalises keskkonnas ja ainult linnalise eluviisi rakendamiseks, siis see on ka julgeoleku probleem. Et igal juhul on varustuskindlus, konkurentsivõimeline hind ja see hinnastamine ning uute tehnoloogiatega arvestamine on oluline. Aitäh, ma usun, et siin on juba soov tekinud mitmeks teise ringi repliigiks, aga kuulame enne Mario Kadastiku ära ja küsimus on siis see sama, et kas mingi oluline info on puudu selleks, et teha Riigikogul põhimõttelist otsust ja ma täpsustan, mitte siis tõesti veel otsust jaama rajada, aga alustada eelduste loomisega ja ühel hetkel siis on küsimus, milliseks kujunevad järgmised otsused. No ütlen niimoodi, et ma arvan, et ma ei näe otsaselt, et ühtegi kriitilist komponenti oleks täna puudu selleks otsuseks, mis meil otsustamiseks tuleb. Otsustamiseks tuleb suuresti küsimus, et kas me oleme nõus kaaluma tuumaenergiat ka tuleviku energia miksis, mis tähendab, et me loome selle regulatiivse raamistiku, et see oleks põhimõtteliselt võimalik. See tähendab, et ka riigi investeeringud sõltuvad väga palju sellest, kas see ka reaalselt realiseeruma hakkab. Ehk siis meil on nii kui nii paljusid neid komponente vaja täita juba olemas olevate kohustuste pärast, mis meil on Paldiski ja kõige muu osas, et see nagu lisakomponent, mis sest tuleks, tegelikult ei oleks väga suur. Ja, aga samast annaks meile väga suure võimaluse tuleviku suunas. Ja kui nüüd natukene nagu viimase rääkin, hea natukene kõigile natuke vastatega, et tegelikult minu mõelest meil on see suund väga pikalt ju ette ära öeldud, meil on aastas 2050 kliimaneutraalsus. Mida tähendab kliimaneutraalsus? See tähendab seda, et CO2 üheski torust enam ei tule. Aga mis meil sellisel juhul tagab varustuskindluse? Selles mõttes, et nagu Kalev näitas, et seda mitte ükski inimene pole vastu väitnud, tuul tahes tahtmata on volatiilne, päike paistab ainult teatud osa ajast, salvestus üldjuhul suudab katta ikkagi pigem lühiajaliselt. Mis meil on see varustuskindluse komponent, kui me gaasi enam ei saa põletada? Noh, loogiline vastuseks vesinik, aga sellisel juhul me läheme hoopis hinnas teise skaalasse. Et tegelikult noh, mina olen vägagi seda meelt, et või noh, nõus sellega, mida on otsustanud ka Euroopa Liit, et tuumaenergia on kliimaneutraalne tehnoloogia. Väga paljud riigid on otsustanud, et kokku leppinud, et selleks, et saavutada 2050 kliimaneutraalsus eesmärke, on vaja tuumaenergia mahtu kolme kordistada neil riikides. Prantsusmaa just hiljuti teatas, et nad ei plaani enam ehitada ainult 6 reaktorit, vaid ehitavad 25. Et tegelikult me oleme selles faasis, kus kliimaneutraalsuse nagu pohmakas hakkab nagu kohale jõudma, et tegelikult nagu kõike ei saa teha ainult ühe elemendiga. Meil on vaja seda täis portfeli, meil on vaja seda täis miksi ja meil on vaja võrku elus hoida. Et tegelikult kui me seda teha tahame, siis see portfel peab olema väga paljude komponentidega. Meil on kõiki neid vaja. No, nagu on välja toodud, Soome plaani päris oluliselt kasvatada oma elektritarbimist. Kui nad oma tarbimist tohutult kasvatavad ja nemad tahavad ka liikuda kliimaneutraalsuunas, see tähendab, peavad oma sütt ja kõik muud kinni panema ja neil ei ole tohutult suures koguses ka nagu alternatiive sinne koha asemel plaanitud. Kellelt me importime? Ja kus me võtame selle importi? Miks me arvame, et see import seal olemas on, et me saame rahulikult tuivalt importida või kogu oma riigi varustuskindluse üles ehitada impordile?
ma arvan, et see on väga nagu vale suund, sellepärast, et lisaks sellele see on ka meie impordi-ekspordi bilansis. Noh, kui see number vastab tõele, et me ostsime kolmes kvartalis eelmine aasta Soomes kokku üle 200 miljoni eest siis see 200 miljonit raha, mis läks riigist välja. 200 miljonit, mis ei tiirle siin enam ringi, mis ei too meile makse tagasi ja ei anna meile võimaluse teha sotsiaalseid tagatisi või mida iganes muud. Et see on tegelikult päris oluline argument, et meil ei ole ka kuidagi kaugusest tulenevat nagu võitu sellest, et, noh, et kui keegi väga kardab nagu tuumaga seotud mingid teemasid, mis on ajalooline hirm, millest on vaja nagu debatiga selgelt rahulikult rääkida ja arutada. SMR-ide puhul ei ole need ohuraadiused sellised, nagu on suurtel jaamadel, aga Eesti asub mitme suure jaama ohuraadiuses. Et kas me paneme nad mujale või mitte, see ohuraadius pääste küsimus, et need kõik on meil igal juhul. Ja siis tekib küsimus, et miks me tahame selle investeeringu panna kuhugile teise riiki, et kogu see SKP kasv, raha, sotsiaalsed hüved lähevad sinna meie arvelt. Samal ajal, kui selle investeeringu tegemine kuhugile Ida-Virumaal, ma ei hakkasigi piirkonna siia spekuleerima, sest see ei ole täna see faas, kus me peaks hakkama piirkonnast rääkimagi, on mitme miljardiline investeering, millest arvestatav komponent, see suurisjärgus kolmandik, läheb otse Eesti majandusse, rääkimata sellega kaasuvast. Ehk me räägime siin miljardist või rohkemast otse investeeringust. See raportis toodud tasuvusanalüüs oli otsesed tulud. Otsesed maksutulud, otsesed aktsiisi ja kõikide muude tasude tulud. Aga need maksutulud, mis tulevad sellest investeeringu sisse toodud kõigist muust tööstuse kasvust, need on kordades suuremad. Ehk siis see on nüüd see koht, kus vastusena on nagu majanduslik aspekt ja kõik muu. Kas see tuumajaama arendajale lõpuks kasulik on? See on tema probleem, ütleme ausalt. Et meil riigina on see varustuskindlus, see on investeering siia reaalselt rahaliselt, see on regionaalne investeering. Ja lihtsalt kas või pisikse faktina, hästi palju räägitakse tihti seda, et meil ei ole neid insenere võtta, meil ei ole neid tuumateadlasi võtta. Võin just eile kaitsmiskomissionis, kus kaks magistritööd kaitsti tuumajaama simulaatorite asjade peale, mida on välja arendatud TTÜ-s füüsika instituudis. Kolmas oli ka radiatsiooniga seotud, aga see puudutas rohkem nagu inimkehas radiatsiooni liikumist, mis on ka põhimõtteliselt temaatiliselt seotud. Et täna juba tuleb meil magistritöid sel teemal peale, et me ei ole tegelikult olukorras, kus me saaksime minu meelest seda kõike debatti kogu aeg edasi lükata. Et minu meelest on väga oluline just aru saada, et see arutelu koht, mis meil täna on, on see, et kas selle teemaga edasi minna või mitte. Eri planeeringud, kõik erinevad faasid on kohad, kus saab sellele alati käsipidurit tõmmata, kui selgub, et on mingid aspektid, kui selgub, et need jaamad ei saa valmis kuskil või midagi annas muud. Aga see kulu, mida me sealt nagu potentsiaalselt sisse võtame, võrreldes selle nagu tuluga, mis jookseb samal ajal ka peale, see ei ole väga suur. Me räägime siin, noh, 200 SKP-ga võrdamiseks 0,00, noh, väga palju nulle, et me räägime mõnest miljonist eurost alguses aastas. Et ma arvan, et see on... Raportis oli vist küll 7-8 miljonit aastas. See, jah, aga see, siin nüüd läheb arvestada ka see, mis see tulu juba seal paraleelselt kõrval jookseb, et see reaalne kulu eelarvel algusfaasis ei ole nii tohutult suur. Ja, et noh, eks üks küsimus ongi, et kui me praegu otsuse, pooldava otsuse teeme ettevalmistustega edasi minna ja teatud kulusid juba investeerime, raportis oli siis jah öeldud 7-8 miljonit aastas ja võib-olla rohkemgi, sest ohutuse loomise kuludele veel hinnangut antud ei olnud, seal täpset hinnangut, et kas me ühel hetkel ei ole olukorras, kus meil on lihtsalt kahju nendele kuludele käega lüüa ja pressime iga hinna eest edasi, et see on, ma arvan, see risk, mida tuleb teadvustada. Ma vahepeal küsin, kas siin 11 kuulates on tekkinud tunne, et tahaks vastata. Jaa, päris kõik tahavad. Paar küsimust on kas Liidost juba tulnud. Suureid täh ja võtame siis jälle järjest, et on ausam, kes on vahepeal pikemalt vaikinud. Jaa, aitäh. No eks meil semmast jah, see sissevõetud kulude teema on täna ju ühel näitel juba olemas, et siis on ikka väga raske öelda millegi ei, kui sa oled sinna juba kulutuse teinud, et see on selge. Jaa, no et oleks debatti moodi, et selles mõttes siis Riina viskas küsimus õhku, et ootame valitsusest, no võtle, eks see nii ongi, et eks igal ministril on oma vastusala ja haldusala ja selles valitsusest tõepoolest siis noh, mit
see kõlab nüüd muidugi väga isiklikult, küll mitte sinu pihta, aga erakonna pihta, aga noh, justiitsminister ei tegele perepoliitikaga. Et selles valitsuses iga minister teeb sellest oma tööd, mis talle on selles mõttes siis perepoliitika kujundamisega pidanud silmas. Et iga minister teeb seda, mis on talle siis tema portfellis ja selles ootame tõesti väga, väga siiralt ja avasüli ära Mihhalit siis oma mõtetega. No peegeldan korra seda teemat ka, mis puhutas regionaalpoliitikat, et olles olnud 14 aastat vallajuht Lõuna-Eestis, et no see loogika, mida me ennem kuulsime siin puldist, siis sellest ühe valla näitest, eks, kes kelle läheb kehvasti ja kelle jaoks tuumajaam, siis no kuna ta on siia tänase päeva kaasatud, et siis nagu lahendaks ära päris palju muresid, et no siis no ma arvan, me ju ei mõtle lahenduskäigule, meil on 60 omavalitsust, kellel täna on raske, et meil oleks võtta 60 tuumajaama. Et noh, see pisut selles mõttes, see on olukord keeruline ja see on, et aastakümnete jooksul tehtud vale regionaalpoliitikat, aastakümnete jooksul tehtud vale energeetikapoliitikat või tegema, vabandust, mitte tehtud vale, vaid tegemata jäetud energeetikapoliitikat. Et seda lihtsalt nagu panna ainult ühe siis selle valge linnu peale selles mõttes on pisut keeruline. Paari sõnaga seda ka, mis siis on need alternatiivid, et mida siis teha, et jah, millele meie saame täna ja kus me arvame, et me jõuame kiiremini asjadega valmis, noh, on kindlasti vesinik, mida Maarja juba nimetas, on biogaasi küsimus, on rohkem salvestusvõimsus, et selles mõttes need asjad, mida siis võiks alternatiivne välja pakkuda, et ei jääks küsimus õhku, et kus kohas see tühi auk siis täidetakse. Ja veel kord, et eks siis kui sinu küsimus oleks olnud alguses teha see, millele jäetakse vastamata, et no siis vastamata selles mõttes, mis tekitab täna ka siinsamas ruumis ju palju segadust, on see, et meie hinnangul ja mulle tundub, et päris paljude teist hinnangul ka, eks ju aja raam on väga optimistlik. Liiga optimistlik. Me oleme näinud täna neid suuri projekte, mis selles mõttes siis põrkuvad minu mõelest Rail Baltic selle algusaegadel, kui seda välja reklaamiti, lubas, et 26. aastal hakkab esimene rong siit välja sõitma, et me pole täna ühegi liiper maha panemisenegi põhimõtteliselt jõudnud. Et need asjad ei saa võtta nii vähe aega, nagu seda püütakse presenteerida. Mis puhutab seda rahalist efektiivsust, et siis samamoodi küsimus, et ka Kalev oma viimases esituses tõi välja selle, et ühe või teise jaama siis on need kulud on märkisärselt tõstnud, sellepärast, et ehitate natukene kauem või palju kauem ja see sisse võetud raha selles mõttes, selle rahal on hind. Ja samal ajal ütleb, et arvutus näitab, et kahekordistunud või kahepoolekordistunud euribor on suurendanud siis fermi sisendinda 65 eurolt 75 euroni. Et see lihtsalt tundub mulle selles mõttes nagu kummaline, et ühel puhul 63 kordistub ja siis kui meil on vaja selles mõttes siis või kahekordistub, mis see näide seal oli, et ja kui meil on vaja siis nagu müüa mingit mõtet, et siis me nagu näitame, et see suureneb ainult kuskil 7-8%. Et see tundub kummaline ja lõpuks noh, see teema, mis ma juba põgusab puudutasin, mis puudutas jäätmeid, et lihtsalt et me peame nagu nendes debattides siis sellele ausalt rääkima, et siin vahepeal kohvipausil ka siis see kolleeg siis rohelisest liikumisest tuli ka ütlema seda sama, et ega see need võtavad sellest, et käia rääkimas seda kolme merekondeineri juttu ei ole lihtsalt ovetine, sellepärast, et neid jäätmed ei saa ka seda võrd kõrvut üldse paigutada, et nad saaksid mahtuda sellisesse alasse, mida meile meeldi presenteerida, et minust on palju neid vastamata küsimusi ka jäänud. Hästi, päris mitu konkreetset asja, kus praegune info ei tundu olevat piisav. Eelkõige siis jah see, et kuivõrd me võime usaldada seda ajakava, millest lõpuks sõltub ka hind, et selles ja jäätmete küsimus. Siis saan aru, et vajab siiski ka veel täiendavat, kuidas ma ütlen, täiendavat veenmist või täiendavaid andmeid selle kohta, et mil moel siis, kui palju neid kokku tuleb ja kui usaldusväärselt neid on võimalik Eestis ladestada. Hästi, aga lähme edasi. Lauri Laats, teil oli ka repliigi soov. Noh, Maarja oma nii-öelda sõnavõtus mainis ära, et see on ju suured investeeringud. Noh, siin ei tohi ka unustada, et need võimsused, potentsiaalsed võimsused, mida soovitakse maismal nii tuule kui päikese näol rääkimata merest välja ehitada, noh, need ei ole väiksemas suurusjärgus, vaid pigem ikkagi tunduvad suuremadki.
2 miljardit ja enamgi. Ehk siis noh, nii-öelda iga täiendav investeering on loomulikult vajalik Eestile ja teretulnud. Nüüd noh, tegelikult aga mida me siis kokkuvõttes lahendada tahame? Me tahame lahendada seda olukorda, et inimesel pirn kodus põleks ja see pirn põleks võimalikult odavamalt. Me tahame lahendada olukorda, et meil oleks tootmisüksused, erinevad siis tehased, kes toodaks, annaks inimestele tööd ja nii-öelda see energia, mida nad kasutaks, oleks ka võimalikult odav. Nüüd on, kuidas seda kõike saavutada? Et kas nüüd tuumajaam on selleks abiks ja kas tuumajaam tagab selle odava elektri hinna? Ei taga, on minu arvamus. Kas me peaksime seda nii-öelda palju nagu laiemalt pilti vaatama, et lisaks nii-öelda tuulele, päiksele ja Estlink 1 ja Estlink 2 lisa siia veel nii-öelda põhjamaadest tekitada? Jah, loomulikult. Ja see plaanid on Eesti riigil ka olemas, Estlink 3 näol. Kas me saaksime Eesti riigis toota elektrit, mida eksportida? Jah, saame küll. Ja selle jaoks on olemas tuulepargid, seal on see potentsiaal olemas. Noh, selge on see, et nad see tuuleenergia jõuaks või siis mere tuuleenergia jõuaks ka mandrile, noh, see on üpriski väike võimalus, aga see võimalus, et suunatakse seda siis ekspordina Saksamaale või kuskile mujale Euroopasse, noh, see võimalus on täitsa olemas. Ja minust ongi need kohad, kus noh, neid tükke ei saagi eraldi minust arutada, et need tulebki kompleksselt arutada. Ja minust eesmärk on ju see, mida ma ka välja ütlesin. Elektri peab olema meil kättesaadav ja võimalikult odav. Ja mis siis need tuleb ette võtada, et seda saavutada? Okei, nii et siis ikkagi me oleme alguses tagasi, et meil oleks seda tervet varustuskindluse, tervet Eesti elektritootmise misugust spektrit või portfelli vaja, et kuidas me seda tulevikus näeme, mis osakaal millel ja orienteeruvad hinnad külge ja kaalutud keskmine tarbija hinnana ühendusi ka veel arvestades, eks see on muidugi väga keeruline ülesanne. Määramatust on väga-väga palju, mis ilmselt on ka põhjus, miks meil niisugust kaarti täna ees ei ole. Aga ma, jah, et hea meelega lähme siit praegu edasi. Ma tahtsin ühe küsimusest liidost välja tõsta, mis ongi tegelikult see sama, millest Lauri Laats rääkisite, et kas meil on tuumajaama vaja või on võimalik Eesti riigi energiapoliitika eesmärkega muul viisil täita. Mulle tundub, et me olemegi suuresti seda teemat siin isekeskis katnud, aga kui te oskate ka siin täpsustada, et mis siis see alternatiiv täpsemalt on ja et selline, kus, no, kus tuumaenergia jääb kõrvale, aga eesmärgid on sama hästi või paremini täidetud, siis olete teretulnud seda kindlasti ka publikule no, lahti rääkima. Aga ma võtaks ikkagi järjest, ma saan aru, et Marju Kadastik sooviks kohe vastata, aga Toomas Uibo, te soovisite ka reageerida sellele eelnevale arutelule. Jaa, et nii nagu mitmed siin juba öelnud on, siis igatsen mina samamoodi selle nii-öelda suure plaani või visiooni järele. Et Marju, äkki sa siin sul mingid suhted, et äkki saad rääkida sel teemal. Et mu nagu hirm ongi selles, et me teeme täna nagu energeetikas selliseid otsuseid, et sinna ja siis me jooksame sinna ja siis me teeme seda. Aga me ei vaata nagu, et mis see optimaalne selline tulevikuvisioon või see energia, miks siis selles riigis peaks olema. Ja võt, see on see plaan, mida tegelikult me vajame ja mis ka kindlasti täidaks Priidu mõtet, esialgset mõtet, et meil oleks plaan, mille järgi liikuda. Et täna me siis tõmbame ühte trassi Kesk-Eestist läbi Saaremaa kuhugi sinna, ma ei tea, kõpu tipp, sinna Saaremaa tippu, teadmata, et kuna sinna siis need tuulepargid hakkavad tekkima, samas meil Liivi lahes on, eks ole, võimekus hakata ehitama tuuleparke juba 2 aasta pärast, et noh, jällegi selline minule arusaamatu selline tõmblemine natukene. Et kindlasti need on need küsimused, või noh, see oleks suureks abiks. Nüüd, mis
me täna räägime siin tuumajaamast ja tuumaenergiast, siis ma nii kindlasti ei julge öelda, et nüüd tuumaenergia on kõige kallim. Ma ei tea, kas siin saalis on teadmine, palju täna keskmine tuumajaam, siis mis hinnaga ta nii-öelda oma hinnaga ta müüb või suudab toota nii-öelda? No, vaata enne Kalev ütles, et Olkiluoto raportis on, et isegi pärast kõiki need kallinemisi on ta, mis oli 51 euri megavatt. Jah, 51. Okei, okay. Et ma jällegi mõtlen, et prooviks nagu siis rääkida, kuidagi arutada nendel teemadel niimoodi, et me selliseid kuidagi või no, seda debatti ei killiks selles mõttes, et tuumaenergia on kindlasti kõige kallim. Noh, tegelikult ju ei ole. No just, et aga noh, kuidas tuumaenergia Eestisse sobitub? Mina isiklikult arvan, et väga hästi sobitub. Meil on vaja sellist baastootmist ja kindlust, energiakindlust ja just ennustatava pikemalt ette ennustatava hinnaga energiat. Tuul, päike, kõik väga tore, toetan igati ja see areng peab samamoodi jätkuma. Aga teadagi siis tuul vahest ei puhu ja päike vahest ei paista. Nii et selles osas kindlasti me vajame mingit lahendust. Nüüd siin mainiti ka vesinikku, siis noh, vesiniku tootmiseks on ju vaja ka rohkelt energiat, et vesinik üksinda kuskilt maasest välja ei tule. Et selles mõttes tuumajaam kindlasti on abiks ka vesiniku tootmisel. Ja noh, tuumajaam ei olegi ainult elekter, eks ole. Tuumajaam on soojusenergia, tuumajaam on ka vesiniku tootmine ja teadusarendus ja kõik muu. Et seda tuleks ka alati nagu silmas pidada, et me ei räägiks ainult siis sellest põlevast lambisse laes, vaid vaataks, mida see nagu suuremalt ühele riigile tähendab. Ja mul on tunne, et see tõstab ühe targa riigi järgmisele levelile. Rain Epler, teie käest ma ei küsi enam seda, et kas Eestil on tuumajaama vaja, aga ma küsin ühe teise küsimuse, mis siin on ka tulnud, et mis tingimustel võiks Eesti riik osaleda investorina tuumajaamas? No ma enda arvates juba vastasin sellele küsimusele osaliselt vähemalt alguses, et investorina tuumajaamas, mille ehitavad meie naabrid, minu arvates noh, see kõige mõistlikum ei oleks. Kui me nüüd räägime Eestisse ehitatavas tuumajaamas, siis see, et seal ka riik osaline on, see idee väärib kindlasti arutamist, et ütleme ka progressiivses ja vabaturumajandusele orienteeritud läänes tegelikult aina kõvemini arutatakse üldse sellel teemal, et kas selline noh, riigi energiasüsteem toimib hästi niimoodi, kui see turg ülivaba on või võibolla peakski natukene tsentraliseeritum see juhtimine olema ja noh, minu arust ei peaks häbenema seda arutada, aga lisaks sellele küsimusele, et nagu Priit ütles, et oleks debatti moodi, siis ma mõtlesin, ma natuke randin sellel teemal, mis siin on varasemalt kõlanud, et ma hakkan natuke kaugemalt tulema, et see, et sotsid esindaja hakkas ainukest debatis osalevat naisterahvast ründama tänase arutelu teemasse mitte puutuva, aga pani algul kulmu kergitama, aga eks sotsidel ongi nii, et loosungid räägivad ilusast ja heast, teod tihti millestki muust. Nüüd Riina oli pisut ambivalentne, kui ta ütles, et on maailmajagusid, kus tuumaenergia on kuulutatud keskkonnasõbralikuks. Et noh, muuhulgas üks nendest maailmajagudest on Euroopa, Riina, et selle võib ju täitsa välja öelda. Siis mis puudutab kogu seda net zero juttu, ma eile just tutvusin arvutustega USA kohta, et kui USA tõesti lähekski net zero peale, siis selle maksumus oleks 290 miljardit. See on USA 13 aastast sisemajanduse kogu toodangut. Triljonit, jah, vabandust. Ja, aga seal juures, kui tõmbaks poole peale ambitsiooni, et teeks pool fossiilsest ja pool siis nendest nii-öelda heitevabadest, siis see kukuks 20 miljardi peale. Et noh, lihtsalt selline mõte siia erinevatesse aruteludesse. Nüüd Mario. Mario on ise füüsik, räägib meile, et ta käis isegi siin mingisuguseid, eks ole, üliõpilaste tööde kaitsmisi kuulemas ja siis hakkab siin rääkima mingisugust vesinikust.
Maarjo, vesiniku saab täna nii, et gaasi põletatakse ja energeetiliselt see vesinik on, see on ju negatiivne selles mõttes, et kui sa nagu mõtled, et sa pärast hakkad teda kasutama, siis sa nagu paned rohkem sisse, kui sa energiat saad, et noh, milleks hägustada seda debatti siin, noh, ma saan aru, et sa poliitiliselt tahad öelda, et vesinik ka, sest noh, kusagil toetajate valijate hulgas on terve hulk inimesi, kes mingit vesiniku juttu räägivad, et sa ei saa neid ka päris nagu kõrvale jätta, aga nagu füüsikuna minu arust, noh, täna ei ole küll see koht, kus vesinikust rääkida kui päriselt mingist lahendusest. Ja siis mis siin käis läbi ka, et äkki meil on võetud kuludest kahju, et hakkame nüüd siin, eks ole, teeme otsus, et hakkame liikuma, siis hakkamegi liikuma, 10 milli juba kulund ja äkki siis meil on kahju ja siis ei saagi pidama. Minul oleks küll hea meel. Siis ei saagi pidama, teemegi tuumajaama. Sest vaadake, kui me hakkame praegu raha uhama sinna meretuuleparkidesse ja võrku ja siis 20 aasta pärast on roostes postid meres, mis elektrit ei tooda, ise oleme vaesed, võt, siis on meil võetud kuludest kahju nagu selles nagu käega katsutavas mõttes, et kui tuumajaam tuleb, noh, eks ikka mõni inimene ütleb, näed, seal see sai tööle, sai nii palju head palka, aga samas on ka elektrit, et selles mõttes minul siis nii kahju ei oleks. Aitäh. Vabandan korra Riina ja Maarjo ees, et Priit Lombile kiire. Ja tõepoolest, et ärme jää sellesse soo asjase kinni. Ma lihtsalt ütlesin seda, et me ootame ministrilt, kelle haldusalas on energiaportfelli kokkupanemine. Ootame seda valitsuse laua peale ja Riina püüdis seda peegeldada, et terve valitsus vastutab selle mõttes, et see portfell tekiks. Ma lihtsalt püüdsin peegeldada seda, et illustreerida seda, et tõesti igal ministril on oma haldusala. Et ärme minu mõttes see soo teema ei ole kuidagi asjakohane. Aitäh. Tordi koht, Priit. Aga Riina Solman, et teile ma hea meelega ka olen varunud ühe küsimuse, mis siin Slidosse on laekunud, et kas debatti saab pidada, kui kriitilisi hääli, mis on debattis vajalik osapool avalikult mõnitatakse, võibolla ei ole meie arutelukultuur veel piisavalt küps. Ja aitäh selle küsimuse eest, mis on tulnud kuulajalt. Eks minu ambivalentsus ju oligi sellest põhjustatud, et ma püüdsin debatis osalejatele, kes on siin saalis kriitilised, nende suhtes jääda lugupidavaks ja viisakaks. Ja no, see oli öeldud võibolla ka kerge sellise huumori võtmega, eks ole, et inimesed, kes sellest tundsid puudutatuna, said aru, mida ma mõtlesin. Aga et jääda nüüd viisakaks, see on nüüd see koht, kus ma ennem ka mainisin, et meil ei tohi olla punaseid jooni, me ei tohi rünnata, meil peavad olema need asjad laua peal, me peame olema võimelised sellest rahulikult ja sõbralikult rääkima. Ja ma tegelikult tänan Rain siin selle gentlemanliku eest, et sa naisterahva au kaitsesid, see on väga kena, aga ma, ja ikkagi inimene, aga ma ütleks ka Priidule tunnustuseks seda, et ma usun, et sotsiaaldemokraat ei ole tegelikult šovinist, ta ei mõelnud naisterahva au haavata, kuigi esmalt see võis paista. See on üks meie kelm mineviku seike, kui siseminister tegeles pere poliitikaga. Aga las see jääb sinna minevikku, et iseenesest just selline arutelukultuur ehitas lastaedu. Priit oli siis Kastre vallavanem ja meil oli temaga Ekspressis ütlemist sellel teemal. Selline väike lõbus seik oli. Ma tooks meid sisulisel vajale tagasi, sest kui Ain lubas debattis, ma lootsin sisulist. No, see puudutas tegelikult ju seda sama küsimust, mis sealt poolt tuli, mille te mulle esitasite, et kas me jääme viisakaks? Me jääme viisakaks. Aga kas poliitikud võivad ka selliseid lõbusaid seiku minutada sellise kriitilise teema käsitluse juures, siis ma arvan, see on tegelikult häda vajalik. Et see huumori võti peab meil jääma, need kelmid hetked võiksid meile jääda, aga debateerima ja rääkima nendest asjadest peab ausalt argumenteeritult ja ma ütleks siin kohal ka, et poliitikud ei ole võibolla ka selle teema eksperdid. Et me oleme ka kindlasti kuulanud ühte lobigruppi, teist lobigruppi, eks ole riigikogus, me teame majanduskomisjonis on olnud erinevad tootmisvõimsuste esindajad käinud rääkimas, et meil ei ole tegelikult poliitikutena võibolla nii palju andmeid ja mille pärast siis ka täna on esile tõusnud see, et meil on vaja tegelikult saada teekaarti, et mida siis eksperdid näevad, et kuhu poole liikuda. Ja mina kordan veel kord, et tuuleenergiat on vaja. Tuletan meelde, et kui me seda rajame maismaale, siis tekib täpselt see sama mitte minu tagahoovi. Need päikesepaneelid või tuulepargid inimestele samamoodi ei meeldi. Kui me ehitame selle merre, siis on tegelikult ju varustuskindlus ja julgeoleku aspekt. Me oleme näinud, kuidas meil just enne Hamasi rünnakut, enne seda, eks ole, sõideti kaks kaablit läbi Soome Eesti vahel. Need ei olnud küll, eks ole, energiakaablit siis, eks ole, Eesti Rootsi vahel. Ja need aspektid tuleb arvesse võtta.
et nende tootmisvõimsuste rajamisel on ju tegelikult tähtis meie julgeolekuline aspekt ja meie varustuskindlus. Ja kolmas element puudutab julgeolekut samamoodi, et me ei vaesustaks oma inimesi, et see energia ei saa olla nii kallis meie tavatarbijale ja ka meie eraettevõtjatele, kes peavad tegelikult majandust sellest arendama, kasvatama. Ja kui me räägime, et me oleme ise oma kätega kunagi põlevkivi tööstuse Euroopa komissioni suunal ära keelanud, annud signaali, et me paneme selle tööstusharu kinni, siis tegelikult kas seal on meil arutelu koht? Kas CO2 majandus vääriks veel avaliku arutelu ja lahtivõtmist? Ka taastuvenergia tasude küsimus tegelikult vääriks lahtivõtmist? Kõik asjad peaksid olema avatud ja mina leian samamoodi nagu ka EKRE leidis, et põlevkivienergia majandus ei tohiks olla demoniseeritud, täpselt samamoodi nagu ei tohiks olla demoniseeritud tuumaenergia. Et need on kaks tahku ja kui me räägime sellest, et põlevkivienergiaga me tahamegi ära lõpetada ja olemegi otsustanud juba riigina seda teha, ma ei tea küll täpselt, mis ajastul see hetk oli ja kelle juhtimisel, aga põlevkivikeemia tööstus vajab samamoodi energiatootmisvõimsusi ja annab meile sisemajandus kogu toodangut ja tegelikult on see päeva lõpuks perepoliitika, et meie lastel ja peredel oleks võimalik elada Eestis ja ka äärealadel. Aitäh, väga hea, et ma siit resümeerin selle, et üks raport meil on tuumaenergia töörühma esitatud, aga infovajadusi on rohkem ja poliitikutel tuleb ennast nii selle juba esitatud raportiga kui ka tegelikult veel nendele küsimustele vastuste otsimisega, mis neil seda raportit lugedes tekivad, tuleb poliitikutel jõudsasti tegeleda, et saab olema selline päris niisugune tudeerimisega seotud aasta algus. Maarjo, olge hea. Ja, esiteks Rain, sa teadsid. Ma tahtsin täpsustada seda, et ma ütlesin vesinik sellepärast, et juba aimata ette, mida Priit hakkab ütlema selleks lahenduseks. Hinna poolest loomulikult see on täiesti omaette kategooria, sest täna vesinik on just nimelt, kui nad on see negatiivse energiakandja efektiivselt, oleks ta räme kallis, me rääkis pigem nagu sadadest eurodest megavatt tund, ehk isegi kallim, kõvasti kallim kui kaas. Teoorias tulevikus võib ta saada odavamaks, aga seal on ka nagu päris palju fundamentaalseid probleeme, mida on vaja lahendada, mis on seal TRL01 tasemel, et see ei ole asi, mis juhtuks 2-3 aastaga. Et see on teoorias võib-olla võimalik. Ja et selles mõttes jah, ma ikkagi nagu mõtlesin seda füüsikuna, sest ma tegelikult olin seal kaitsmiskomisjonis hindamas, mitte kuulamas ainult. Aga okei, tuleb jagada ka. Aga mis ma tahtsin öelda on see, et lihtsalt ka selle kommentaalse Rail Baltic osas, et suured pikad projektid, see on riikide vaheline projekt, omavahelise ilge poliitilise kemplemisega, see ei ole erasektori projekt, erasektoris keegi nii kaua ei mõkutaks sellega. Et see on nagu teissorti aspekt, et me ei saa selliseid suuri projekte, mis on üle paljude riikide tasandil poliitikute kaudu seda kokku lepitud versus eraalgatus nagu päris ühte patta panna, et ma arvan, et see on nagu pigem siis võrreldagi sellega, et kuidas see asi on praegu toimunud Kanada, kus on väga tark regulaator versus, noh, meil tõenäoliselt on tark teatud asju üle võtta ja sealt kaudu nagu aru saada. Et ma ei paneks kõiki suuri projekte ikkagi nagu sedasi ühe puuga, et suur projekt järelikult seda ei saa kunagi teha normaalselt, vaid see võtab ilgelt kaua aega, et kui me mitte midagi suurt ei tee, siis me sama hästi võime ka omal pillid kotti ära pakkida, et meil on ikkagi pikaajaliselt vaja endal seda sisemaandi kogu toodangut nagu üles tuua ja selleks on meil vaja siia investeeringuid, meil on vaja siia tootmist, see eeldab stabiilset voolu ja soodsat voolu ja meil tegelikult, ma tahtsin ära tuua on see, et meil on tegelikult tehtud üks selline võrdlev uuring erinevate kõikide energialiikidega põhjal, sellise SEI uuring. Ja see uuringus leiti, et kõige soodsam võimalik variant on tuumaenergia oma. Ainuke põhjus, miks ta too hetkesest lõppraportist välja jäeti, oli riskide tõttu, aga riskid on haldamiseks. Ja need täna ei ole samas relevants nagu tolle hetkesest raportis. Aga hinnaanalüüsi nad tegid ära nagu kogu sellele ja see tuli kõige soodsam. Et see ongi koht, kus paljude teiste energialiikide puhul meil ei ole toodud veel seda nagu kogu kulu. Me saame isegi rääkida näiteks meretuule puhul sellest, et palju tahavad nad saada CFD-dega enam vähem seda megavattunni hinda, mis annab orientiiri nende ehituskulule ja sellega, et nad oleks kergelt kasumlikud. Aga see ei räägi sellest kulust, mis meil läheb võrku, et seda kõike ka ära stabiliseerida, kui me sellega tahame teha. Palju maksavad need gaasijaamad ja kõik muud asjad, nende opereerimine, palju see tõstab elektri hinda, mis on võrgu välja ehitamise kulu, mille peab maksma kinni nii operaatoriga, siis läbi elektri hinna pärast. Ühesõnaga, lõpptarbija maksab alati lõpuks kõik kinni.
Ja seetõttu on nagu oluline aru saada, et kui me teeme tegelikult CFD-d, siis see läheb ja tegelikult lõpuks selle taastuvenergia tasusse. Keegi peab selle kinni maksma, on ju. Et kas on kindel, et seda tuumaenergiale ei ole vaja teha? No see on nüüd koht, küsimus on ju Kalevile, aga laias laastus, ma olen siiamaani aru saanud, et seni, kuni me turgu väga oluliselt CFD-dega ära ei kalluta, on seda teoreetselt võimalik teha ilma nagu sarnaste lepingutat. Aga see on asi, mis on üldine arutelu. Vahele ütlema, et ma olen selle sama SEI-raporti kohta kuulnud ka, ma ei ole seda ise lugenud lõpuni, aga olen ka kuulnud, et tegelikult ikkagi seal esikolmik olid teised kombinatsioonid, kus ei olnud tuumaenergiat sees. Kuigi ma saan aru, et see majanduslik, jah, et võibolla jah, see risk ja ütleme seal see majanduslik kriteerium ei olnud alguses nii tugevalt ülesande püstitus sees, nagu seda hiljem siis tellija oma korrigeeritud tellimuses või ütleme sellises tagasisides esile tõi. Aga ühesõnaga, et selle konkreetse raporti kohta on erinevaid tõlgendusi. Tahtsin seda lisada. Et, nii, aga ma olen väga pehme südamega moderaator, et siin nii Rain Epler kui Lauri Laats praegu soovivad repliike, aga lühikesed palun. Ja siis ma tegelikult tahaks publikut praegu ärgitada, et küsimusteks, kommentaarideks, milleks teile vahendan mikrofoni. Jaa, aitäh. Riina rääkis teemast, mis puudutab seda mitte minu taga aias või not in my backyard ja ma selle kaudu tahtsin tegelikult sisse tuua selle tuumakütuse teema, mis ja noh, mulle tundub, et täna see ongi suur probleem läänes, noh üldse on tööstust ütleme raske arendada, aga muu hulgas, eks ole, miks on sõltuvus kütusosas Venemaast nii suur näiteks ongi just see rikastamise küsimus. Mitte ei ole tooraine küsimus, vaid rikastamise küsimus ja noh, kas või USA's, eks ole, noh, on seal rikastamise, noh, ütleme, tehased olemas, üks neist muuses kuulub brittidele seal, eks ole, ja uute võimsuste loomine on noh, tugevalt raskendatud läbi just selle takistuse, et mitte minu tagajas ja noh, loomulikult ka regulatiivne keskkond kogu loastamine ja nii edasi on arenenud riikides keeruline. Et ja noh, selle teemaga tuleb tõsiselt tegeleda, sest noh, me ei saa kõrvale vaadata sellest sõltuvusest, eks ole, mis täna Venemast on. Lauri Laats. Jaa, aitäh. No, Maarja, viimane sõnavõtt lõpp. Ju noh, tegelikult ta tõstatas jälle kõik need küsimused üles, mida ma ka proovisin ju tõstatada, et meil noh, puudubki tegelikult suurem pilt ja need otsused tuleb ka ainult siis teha, kui meil on nii-öelda teekaart, nagu Riinagi ütles. Noh, mida tuleb nagu kindlalt nagu möönata on see, et see tuumajaama rajamise otsus, see on hästi oluline otsus. Siin tagasi teed tegelikult ei ole ju. Sellega me arvestame. Kui me selle värava avame, siis seda väravad kinni panna on väga keeruline. Ja see on see otsus, mida tegelikult me kanname edasi oma tulevastele põlvkondadele. Ja see otsus peab olema, kui see otsus võetakse ka vastu hästi kaalutletud ja kõiki argumente ka arvestades. Ja siin oli lihtsalt küsimus, et mis siis alternatiivid võiks olla? Et noh, sellest me ei ole veel rääkinud. Aga ma arvan, et alternatiiv ongi kombi. Ehk siis sul on ühendus, et meie naabritega, nii lõunas kui põhjast, see on üks pool. Meil on olemas oma roheenergia tuule ja päikese näol ja meil on olemas nii-öelda juhitavad võimsud, noh, mis on tegelikult, me teame, et kõige odavam tehnoloogia on gaas ja reservid võiksid kindlasti olla põlevkivi näol, mille osas Karina ka ütles, et ka see küsimus tuleb ka arutelu alla võtta. Need vist lõppu väga kaua ei kesta, need põlevkivi jaamad isegi reservis ei saa neid lõpmatuseni pidada. Kui me räägime sellest, et kas nad on amortiseerunud, jah, nad on amortiseerunud, aga know-how on olemas, kuidas seda tehnoloogiat ja nii-öelda rakendada. Aitäh. Ühe asja klaarime ära, et ka on tulnud küsimus, et mida siis Riigikogus õigupoolest otsustatakse, kord öeldakse, et on oluline otsus edasiminekuks teisel hetkel, et midagi sisuliselt ei otsustata, sest siis otsused tulevad hiljem. Kuidas sellega õigupoolest on? Jah, see on, mis ma tahtsin ka nagu tuuagi repliigina Laurile, et see otsus, mida me see aasta peaksime Riigikogus arutama, on see, et kas me liigume nüüd sellest esimese faasi lõpus, kuhu me jõudsime sellise raport, edasi teise faasi, ehk siis võimaliku tulevase jaama võimaldamise faasi, ehk siis regulatiivse raamistiku loomine, regulaator, nii edasi. Jaama me sellega ei otsusta.
et see lihtsalt ei, kuna sa ütlesid seda nii konkreetselt, et igaks just tahtsin, et kuna see on ka avalikus ülekandes, et ei jääks nagu kõlama seda, et selle otsusega me jaama ei otsusta. Et jaama otsus on tuleviku otsus. Siis, kui on ära tehtud konkreetsed eriplaneeringud, asukoha, valikud, kõik asjad ja siis vaadatud ka konkreetne tehnoloogia konkreetses kohas ja nii edasi. Et selle ma lihtsalt tahtsin nagu ära klaarida, et see oleks nagu oluline. Nii, kuna aeg jookseb ja saalile ei olegi veel siin kohal olijatele sõna antud, et olge head, et seal juba on küsimus. Loodan, et mikrofon jõuab ka ja siin on ühesõnaga vähemalt kolm küsimust. Jõuame ilusti. Leo Kunnas, jaa, aitäh. Riigikogus on tavast minut küsimuse esitamiseks. Ma teen lühikese repliigi, et meil oli kevadel debatt enne valimisi reaalkoolis ja üks lugupeetud konkurent erakonna esindaja siis ütles, et eesmärk peaks olema 100% taastuv energia. Ja siis üks õpilane tõusis püsti ja küsis väga lihtsa küsimuse. Kuidas siis elektrivõrk töötama hakkab? Ega sellele küsimusele vastust teilt ei olnud. Aga mu küsimus teile on see, ma püüan selle formuleerida hästi täpselt, et mis oleks tuumaenergiale alternatiiv, kui A, me soovime põlevkivienergiast järgjärgult loobuda, B, Vene kaasi me ei taha ja palju kaasijaamuse pärast ka rajada ei saa. Ja see teistest riikidest, ehk siis Põhjamaadest, me suures koguses energiat ka importida ei taha. Et mis oleks sel juhul alternatiiv? Tänan. No, see küsimus ilmselt on põhjendatud suunata kas Lauri Laatsile ja Priit Lombile. Ja aitäh. No selles mõttes, et nagu ma ennist ütlesin, et me ei ole selles mõttes nagu kuidagi tehnoloogia vastu. Meile lihtsalt tundub, et meie täna olukorras, kus meil on märkimisväärselt vähem selles mõttes tarbimist, märkimisväärselt vähem teadmisi ja kogemusi, või need võib isegi öelda sisuliselt, et neid praktiliselt puuduvad, et siis ei ole see kindlasti see eelistatud variant, et ma jään selle mõttes selle oma juba antud vastuse juurde, et Toomasele vahepeal ütlesin, et ega siis vesinik ei tähenda ainult, et tuum ei tähenda vesinikku, et ka taastuv tähendab vesinikku selle mõttes, et sa selle poole jätsid ära. Et ma selle mõttes jään kindlasti selle juurde, et kindlasti meie nägemust mööda on selles ajaraamis, mis võtab tänases päevas kuni tuumajaamas energiatootmisine välja, võimalik teha nii ja edukalt teha nii vesiniku teemat, nii biogaasi teemat, nii salvestuse teemat, nii ühenduste teemat. Ja kindlasti need ühendused selles mõttes ka, kui meil on need igasse suunda, mida me täna ju teame, et soovitakse teha ja soovime teha, et siis need tagavad ka selle, et see tuum, mida tehakse siis näiteks ka Soomes, et ta mingitel hetkedel siis pakub seda, aga meie enda semest nagu portfellis arvestas need lisakulusid ja neid teadmisi kogemusi, mida meil ei ole täna olemas. Et meie hinnangul seda tegema täna ei peaks. Kas keegi soovib täiendada? Mina soovin tegelikult täiendada. No, Leo küsimus oli see, et Eesti ise on, eks ole, loobunud põlevkivenergeetikast. Ma saan aru, et ta on ise annud komisjonile teada oma sellisest otsusest, et võtame siis selle uuesti lauda. Aga loomulikult, et taastuv energia ja tuuleenergeetika arendamine peab jätkuma, see on selge. Mina olen täna siit kuulnud niimoodi, et tuumaenergeetika arendajad ei välista teisi energialiike ja pakuvad ka samamoodi miksi tegemises oma õlga lihtsalt alla. Ja mida nagu öelda veel Laurile, vaata, sa ütlesid ennem, et kui me selle õigusliku raamistiku ja sellega edasi liigume, teeme teatud investeeringud, mis meid just kui pärast sunniksid midagi rajama, siis tegelikult see päris õige ei ole. Reelika tõi ka maailmast näiteid, kus on need tootmised seisma pandud ja muidugi meil on kahju siis sellest rahakulutusest. Aga eile, kui Isamaa erakond kohtus majandusvolkondade eriala liitude katusorganisatsioonidega, siis just transiidi ja logistika ettevõtete liit tõi näite, et kuidas majanduskasvu elavdada, näiteks rakendada juba 2 miljardi maksumuses seisvaid betoonrajatisi ja juba tehtud investeeringuid uuesti majanduse hüvanguks, et Eestis on väga palju kohti, tuli välja majandusvaltkonna inimestelt, mis nagu nii on juba kunagi investeeritud, aga nüüd on nagu rakenduseta. Et siin on kaks asja, et esiteks, me ei pea lõpuni minema sellega. Ja teine asi, et me ei saa ka ette nutta, et me kuugi investeerime ja see siis ära jääb. Me saame selle teadmise. See oli nagu selle tselluloosi tehasega tookord, et me isegi ei uurinud.
ja saime teadmise, et tegelikult võib-olla Kunda kant oleks soovinud seda tselluloositehast ja ettevõtjad lihtsalt enam ei rajanud seda, jäime ilma investeeringust, majanduse elavdamisest, regionaalpoliitilistest meetmetest ja nii edasi. Aitäh, või võimalustest. Mm-hmm. Paar repliigi soovi veel, Toomas Uibo ja siis Mario Kadastik. Ja, et küsimus oli, et kas on alternatiivi, et eks energia tootmise viise ju tegelikult on suht lõputu hulk, eks ole, et selles mõttes esimene vastus on, et muidugi on alternatiivi, aga kui me hakkame vaatama, siis milles me oleme nii-öelda tuleviku sihtides kokku leppinud, on see siis kliimaeesmärgid, on see, et me vajame selgelt sellist stabiilset baastootmist, siis see valik jääb järjest kitsamaks. Ja ega seal, no, kui me räägime siin gaasi, biogaasi jaamadest, et kui Eesti kontekstis rääkides me ei tea, kas seda gaasi jagub meile üldsegi, et ma ei tea, põllumajandust tuleks siis kolmekordistada ja nii edasi, et seda toorme tarnekindlust tagada. Et kui neid kõiki komponente, no, ise olen nagu läbi mõelnud, siis see tuumaenergia on kindlasti üks selline peamine energia tootmisviis, mis seda asja nagu lahendab. Kõiki neid eesmärke, mida me oleme endale võtnud, on see siis 2050 kliimaneutraalsus ja edasi. Siin on vist paslik anda sõna. Evelin Sepp on juba ammu oodanud küsimuse korda. Ütlen hästi ruttusi vahel, et see tuum ja tuul ei ole konkurentid tõesti. Turg on palju suurem, et selles mõttes me ei pea selleks, et seda otsust üldse arutama seda, et kas see kuidagi mõjutab tuuleparkid rajamist. Ei mõjuta, neid on samat moodi vaja. 2030 Eestis taastuv 100, kõik need on vaja endiselt ära teha. Me räägime sellest, et pärast kõik need gaas ja muu mudru, millega kõik see välja tõrjuda. Ehk siis need ei ole need kohad, kus me peaksime üldse olema opositsioonis. Need on tegelikult üksteist toetavad elementid, neid on mõlemaid vaja. Just ma korra mõtlesin sellise lause peale, et kas võib nii öelda, et ega siis tuuma aja mingi tuumateadus ei ole? Hästi, olgu. Et seal... Ja, aga Evelin, olge hea. Ja aitäh, et kuna hetkel vist on lubatud nii tunded kui faktid, siis ma ka püüan natukene kommenteerida siit kõrvalt vaatajana. Et esiteks jääb mulje, et enamus ilmselt paneelis osalenud ei ole neid raporteid läbi lugenud, mul on tõesti kahju. Teiseks, et kui me oleme nii debatti alguses ja siis see sentiment, mis jääb nagu kõlama, on selline, et kuskil on, noh, vabandust öelda, kuskil mingi see niilne vanamees, kellele midagi ei meeldi ja siis selliste argumentidega ei peaks arvestama, kui see debatt algab, siis see on ka üpris halb toon. Kolmandaks, siin erakonnad, kes on väga põlevkivilembesed ja kritiseerivad siin natukene taastuvate energia nii-öelda tootmisvahendite utiliseerimisväljakutseid, siis ma hea meelega mõnel järgmisel debatil ootaks teie käest välja arvutus selle kohta, palju on vaja põlevkivi kaevanduste ja kõige muu keskkonnakahju hüvitamiseks raha kulutada, kõik see sadades kilometrides sisse kukkuvad nii-öelda maastiku pinnast, põhjavett ja kõike muud taastada. Noh, me saame aru, see vist ei ole võimalik, aga te arvutada kindlasti oskate. Ja nüüd üks küsimus lihtsalt, et nüüd on küsimuse osa ka ikkagi tuleb, et kui siin räägiti sellest niisugusest nagu isiklikust julgusest ja riskivalmidusest ja võtta suuri riske, siis muidugi tahaks, et need riskid võetaks kõigepealt nii-öelda isikliku nii-öelda turvaruumi ja ressursi arvelt, aga ma paluks teil kõigil, kui võimalik siis kommenteerida riskide maandamise võimekust sõjalise ründe olukorras ja tuumasantaaži kontekstis. Ja seda siis nii-öelda veel nagu järgmise kihina mõnikümmend kilometrit idapiirist ja teine suur ihalus kaaluda piirkonda, mis asub keset rahvusparki ehk looduskaitseala. Aitäh. Nii, kes soovib?
see julgeoleku küsimus kerkib ikka ja jälle ja ikka ja jälle ja tegelikult see on oluline selles mõttes ära rääkida ja et tegelikult see on nüüd koht, kus esiteks SMR-id võrreldes nende suurte klassikaliste jaamadega on öö ja päev. Seal on väga erinevad kogused kütust, väga erinevad ohuraadiused. Me ei räägi siin sadades kilometritest, me räägime enamus intsidentide puhul tuumajaama territooriumile jäävast ohuraadiusest. See tähendab ka seda, ja SMR-id enamasti on disainitud olema maa all. Ehk siis see reaktori komponentid, kõik see osa hoidlad on maa all. Ma mäletan ka, ma käisin ka selle roheliste korraldatud seminaril, kus oli ka see üks Saksa ekspert, kes siis oli analüüsinud kõik võimalike neid ohusenaariumeid tuumarjaamadele. Kõigi kuhul ta ütles, et see kehtib klassikaliste jaamade puhul mitte SMR-id. Klassikaliste jaamad mitte SMR-id. Ehk siis see rünnaku tulemusena meil ei teki mingisugust kuskile mingit tuumapilve, mis hävitab pool Eestit. See on vaja koheselt rajalt maha võtta, see ei ole nagu korrektne. Nüüd see, mis puudutab tuumastantaaži, ehk siis midagi sarnast nagu oli Ukrainas Saporožitsas, et võetakse üle ja siis hakatakse ähvardama. Venelastel on piisavalt tuumarelvi, millega nad saaksid meid ähvardada, kui nad tahavad. Venelane ähvardab nii kui nii kogu aeg, eile, täna, homme, see ei ole küsimus. Küsimus on, mida me sellega teeme. Samad moodi on tükk aega räägitud nendest Eesti Energia põlevkiviblokkidest, mille jahutusvesi on ventiil on venelaste käes. Noh, nüüd enam ei ole. Kas paar nädalat tagasi midagi sellest oli see, kus see sai likvideeritud, enam ei ole, aga aastaid ja aastakümneid oli see ventiil venelaste käes, kus saaks annud jaamad lasta vastu taevast meil põhimõtteliselt, noh, katki selles mõttes, et tootmine maha. See ei ole tegelikult, ma arvan, päris sellisel tasemel objekt, et nad ei saa seal tekitada seda mingi tohutud reostust. Nad saavad loomulikult tootmise maha võtta, selleks saab alajaama õhkulaskmisega juba tootmise maha võtta. Ja klassikaline, kuidas nad Ukrainas on rünnanud, nad on rünnanud mitte laus infrastruktuuri, mitte laus jaamasid, vaid pigem alajaamade spetsiifilisi komponente, et tootmised asjad maha võtta, infrastruktuuris võtta elekter maha, aga mitte, et infrastruktuuri ennast hävitada. Ehk siis selles osas ma võtaksin natukene seda nagu ohutaset alla, et ükskõik mis sorti elektrijaamad, ükskõik mis sorti tootmine meil on, kaugmaa relvade mõttes kogu Eesti on üks pisike territoorium. Kui venelane tahab oma piiri tagant lasta, siis ta tabab igat punkti Eestis sellele vahet, mida kuhu ehitada. Samad moodi saab ta maha võtta oma allveelaevadega ka ühenduskaablid meretuulepargiks. Ühesõnaga, see, ma arvan, et on oluline teema, mida arutada, aga see ei ole kindlasti koht, kus meil peaks see olema tohutu murekoht. Ma parem suunan korraks lihtsalt seda küsimust täpsemalt, et küsimus ei olegi niivõrd võib-olla keskkondlikus ohus, noh, mis on eraldi teema, aga pigem tootmismahu konsentratsiooni ohus. Ehk et siis kõik ühes piirkonnas, kõik munad ühes korvis praktilises mõttes ja mitte teoreetilises mõttes. Ma palju lühemalt kui Mario kommenteeriks seda, et esiteks Ukrainas täiemahuline sõda käib teist aastat ja noh, riskid ei ole realiseerunud selles mõttes. Ja võib-olla iroonilisel kombel, aga kui Mario ütles, et väikese, või noh, ütleme SMR-i väikese jaama mõju on lokaalsem, siis noh, irooniliselt võib öelda, et võib-olla suurem oleks parem, sest et venelaste enda jaoks väga oluline linn ei asu sugugi kaugel võimalikest asukohtadest, noh, sellisel juhul, noh, see võiks töötada tegelikult turvalisuse huvides. Ja see, et kõik munad ühes korvis, noh, ja mis puudutas ka Evelin sinu kommentaari selle põlevkivi kohta, et ma ei rääkinud sellest, et ehitame asja üles põlevkivile, ma lihtsalt tõin välja selle, et kõik uued lahendused, üks kõik milline pool sellest räägib, tuuma, tuul, päike, räägivad perspektiivist ütleme 15 aastat, kuni selleni lihtsalt ei ole alternatiivi. See on see, mis ma tahtsin öelda. Meil ei ole täna alternatiivi, et puhtalt loosungite jõule tõhk puhtaks ja maalt kaevandamine lõpeks paneme kinni. Noh, nii ei saa teha. See oli lihtsalt see sõnum, mida võiks nagu ausamalt välja öelda. Aitäh. Kuna meil on debatti lõpuni vähe aega, siis meil on täna ikkagi puudu veel tuuleenergia vaatenurk, et Mihkel Annus, et kuidas siis tuuleenergia assotsiatsiooni poolt vaadates tundub, kas tervitate Riigikogu otsust, võimaliku otsust tuumaenergiaks eelduste loomisega alustamise kohta? Ja aitäh, Mihkel Annus, taastuvenergia koda. Mul on väga hea meel, et meil tuli selline, kutsuti kokku selline debatt ja jõudsime küsimusteni, et tegelikult meil on ju erinevaid perspektiive, erinevaid teekaarte ja tegelikult selles samas analüüsis, mida siin juba mainiti, seal oli üheks erinevat, siis minu mälu järgi üheks erinevat senaariumi, ühes neist tõesti oli ka tuumajaam sees.
Aga see näitab seda, et ka teisi stsenaariume on olemas erinevate siis selliste siis raskuskeskmetega. Ja isegi selles stsenaariumis nüüd jälle mälu järgi panen, et enamik elektrist energiast toodeti ikkagi taastuvenergial, mitte tuumenergial seal selles stsenaariumis. Aga ja tahtsin ära mainida, et tegelikult ega ENMAKit paneme ju ka ju varsti siin kokku, et riigikogus, et tegelikult sellise kaardi ja stsenaariumite kokku panek ka teil seisab siin sama sees, et see ei ole ainult selle nii-öelda riigikogu otsusega seotud. Aga loomulikult ütleme, mina manan jah, tõesti sinna 2030-2035, kus need olulisemad kuidagi verstapostid on selles energiadebatis kuidagi püstitatud, et tol hetkel ju enamik elektrienergiat tuleb taastavatest allikatest. Juba täna pannakse salvestusüksuseid nii võrku enda koju, neid pannakse ka veel, ehk siis neid tunnid, kus me suudame ainult taastuvenergial ära katta kogu oma vajamineva tarbimise, need pikenevad. Ehk siis, kuhu ma tahan jõuda, et see ots tõesti, kus ütleme seda, kus me ei suuda nii-öelda ainult oma vahenditest ära katta, ainult siis päikese ja tuulega ütleme, siis me lihtsustame, et see läheb aina lühemaks. Nüüd ongi küsimus, et tegelikult meie kõige suurem probleem ongi see, et kuidas me selle lõpu otsa ära lahendame. Nüüd kas see on tuumajaam või on see mingi muu, eks ole, ka seal on erinevaid lahendusi, et loomulikult siin on nägitud gaasijaamast, aga gaas saab olla ka, ütleme, mitte ainult vesinikas, see saab olla sünteetiline metaan, jumal hoidku sellest, et see on täiesti fossiilne gaas, eks ole. Et seda... Siin on ka biogaasi kohta kommentaar publikust. Absoluutselt, täpselt, et seal on juba mingisuguseid eks ole, lahendusi, et, aga loomulikult mida lühemaks me selle otsa saame seda parem. Nüüd, ütleme, tõesti, siin ei ole mõtet vastandada erinevaid tehnoloogiaid, aga on mõistlik ikkagi väita, et ükski tuumajaama arendaja ei hakka arendama enda jaama tipujaamaks, eks ole. Et tuumajaam on see nii-öelda tellis, ta on juhitamatu, olge mausad. Praktikas on. Teatud määral juhitav, väikesel määral, niimoodi me lugesime raportist. Aga ka Elering on öelnud, et meil on vaja kiiresti juhitavaid jaamu mingitel ajahetkedel, eks ole. Seda meil on täna on vaja, on homme vaja, on tulevikus vaja. Ja sama küsimus, et isegi kui meil on, ütleme, tõesti kaasus, see kaasus, mis meil täna laual on siis üks reaktor, kaks reaktorit, on siis kokku 300 või 600. Meie tipukoormus on täna on 1600. Elering on hinnanud, et aastal 2030 on 1800, aastal 2035 on see veel suurem. Ja nüüd on küsimus see, et kuidas me siis varustuskindluse tegelikult päriselt ära katame. Et võibolla seda ka tasub nii-öelda vaielda sellest diskussioonis, et tegas ainult tuumajaam ei ole, et seal, ütleme, isegi selles kaasuses ainult tuumajaam ei ole. Seal peab olema kindlasti ka midagi muud, lisaks taastuvenergiale, kuidas see otsa ära katta. Ma arvan, et tuum on sellele hea... Mario, te saate kohe teha kokkuvõtte. Et ühesõnaga, mina ütleks siia siis niimoodi, et mulle tundub, et kust poolt vaadata, kas meil on vaja midagi, mis kataks ära selle osa, mis jääb tuule ja päikese energiast katmata, või on meil vaja fundamenti, millele ehitada ja ülejäänud vajaminev hulk tuule ja päikese energiat. Et eks jälle, noh, see on selles mõttes tore, et neid vaatenurki on siin mitmeid ja tegelikult oli ka väga huvitav see, et kas me räägime sellest, et meil põlevkivijaamad on reservis nagu nii ja siis meil on ülejäänud süsteemi vaja või me räägime ülejäänud süsteemist ilma põlevkivita, täiesti ilma ja ka näiteks täiesti ilma maagaasita, milles on teadupoolest ju erinevad geopoliitilised riskid. Et mulle tundub, et see teekaart on väga selle inimese nägu, kes seda kokku paneb. See on paraku paratamatu, aga see ei tähenda, et me saaks selle kokku panemata jätta. Seda on vaja selleks, et riigikogu saaks teha adekvaatse ja piisavalt info olemasolu tingimustes siis selle otsuse, kas siis tuumaenergia eelduste loomisega edasi minna või mitte minna. Omalt poolt ma selle vestlusringi juhtimise lõpetan. Suur aitäh kõikidele aktiivsetele osalejatele ka publikule ja lõpsõna läheb siis päevajuhile Mario Kadastikule. Olge hea. Mitte ainult räägitud koguse järgi, vaid ja nagu Toomas ütles, kuidas asjad tegelikult on. Ei, tegelikult ma tahtsin tänada, et väga sisukas arutelus minnere debatt on olnud ilmselgelt vaadates selle kui palju kõik kibelesid mikrofoni järgi tuleks see, et uuesti ja korrata on. Et tegelikult meil on nüüd arutelu debatti kohti vaja. Meil on vaja pidadagi siis avatud debatti, avatud arutelu
Ja tegelikult see oligi mõeldud ainult nagu avapauguna, et ma arvan, et 2024 saab olema kindlasti üheks suureks küsimuseks see sama tuumaenergeetik ja tegelikult üldine energiateekaart. Et see kindlasti saab olema üks läbivaks teemaks, meil neid teemasid tuleb kindlasti palju, paljudes kohtades, me ei tea, äkki teeme energeetika OTRK või midagi sellist, et saab arutada ja ma arvan, et arutada kohta tuleb veel. Ja sellega seoses tahtsin öelda, et Riigikogu liikmed me tõenäoliselt peame minema kella 2 kohaloleku kontrolli tegema, aga ülejäänud siis teid ei visata siit kohe välja, vaid saab rahulikult arutelu debatti edasi pidada, et sööki jooki natukene on veel ja vist kella 4 oli ruum broneeritud, nii et kui me oleme nupud sisse pannud, võibolla saame ka korraks tagasi tulla, et eks näis, et arutelu saab pidada. No, soovitus lihtsalt poliitikutele, et lepime selles kokku, et igaüks mõtleb välja, mis on nii-öelda tema dogma seoses tuumajaamaga. Minul on ka neid ja siis me hakkame nagu tegelikult õppima ja lugema selle kohta. Sinul oli see, et see on maailma kõige kallim energia, on ju. Aga uurima... Nagu näha, debatt jätkub. Et iga üks oma dogmadega tegeleb. Aitäh! Aga aitäh tulemast ja kohtume järgmistel sellistel seminaridel.